ыҥырыылаах ыалдьыттар! Былыр-былыргыттан дьон-сэргэ утуйан олохсуйбут, ынах сүөһү тоҕоруйан үөскээбит, ылбаҕай ырыаларга ылламмыт, хомоҕой хоһооннорго хоһуйуллубут кэрэ айылҕалаах Ырыаһыт, тойуксут, улуу олоҥхоһут Бурнашов Иннокентий Иванович Тоҥ Суорун саха хомуһун аан дойдуга албан аатырдыбыт күкүр ууспут Сэмэн Иннокентьевич Гоголев Амыньыкы уус, биллиилээх бэйиэт, тылбаасчыт Иван Егорович Слепцов Арбыта Төрөөн-үөскээн, айан-тутан ааспыт уол Табаҕа сиригэр-уотугар күндү мааны ыалдьыт буолан кэлбиккитинэн бука барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бүгүҥҥү күн дьоһун күн. Ол курдук биһиги Тараҕайбыт нэһилиэгэр улуу олоҥхоһуппут, ытык кырдьаҕаспыт, тоҥ суоруммут төрөөбүтэ 105 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир дьоро күммүт. Ол үөрүүбүтүн үллэстэ кэлбиккитигэр махтанан туран, бүгүҥҥү тэрээһин бастакы түһүмэҕин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр, туох ханнык ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Илларионов Василий Васильевич, филологическай наука доктора, профессор, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун folklор культура кафедратын салайааччыта, биллилээх эпосовед, тоҥ сурун олоҥхолорунан үгүс научнай статьялар ааптардара, Баһаалыста, Василий Васильевич манна ыҥырарбын көҥүллээ. Ытыс Иккис күндү ыалдьыппытын ааттарбын көҥүллээн Попова Галина Семеновна Саная, педагогическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, биллиилээх этнопедагог, культуролог, удьуордаан феноменын чинчийээччи, олоҥхо идеолога. Баһаалыста. Бүгүн биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыт Апросимов Аполлон Михайлович, Моор орто оскуолатын литературнай түмэлин салайааччыта, фольклорист, биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Аполлон Михайлович. Уонна бүгүн биһиэхэ күндү ыалдьытынан буолар Дьячковскай Александр Игоревич Савин, Олоҥхо театрын артыыһа, ырыаһыт, тоҥ суорун сиэн быраата. Ытыс өссө Өссө кэлиэхтэрэ ыалдьыттар уонна бастакы мин бочуоттаах эҕэрдэ микрофону биэриэхпин баҕарабын Птицын Владимир Владимировичка, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун муниципальнай тэриллии баһылыгын бастакы солбуйааччы. Ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар, оннуттан Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторо биир дойдулаахтар. Оттон бу Иннокентий Иванович төрөөбүтэ 100 сыллаах юбилейнай тэрээһиҥҥэ бу кэлбиккитигэр бастатан туран махтанан туран эрэ бу Мэҥэ Хаҥалас сири кэлбиккитинэн Уруй айхал буолуохтун. Оттон бу Иннокентий Ивановичтан олоҥхотун произведениетын нуччалыы эттэххэ киһи бу ааҕан эдэр киһи ону үөрэтэн ити кини этиитин ньыматын билэн оччоҕуна холобура киһи уруккутун билэр историятын билэр буоллаҕына, оччоҕуна дьэ эдэр киһи инникигэ кэскиллээх, сайдыылаах буолар диэн санаалаахпын. Оннуттан бу бу тэрээһиҥҥэ эдэр ыччаттар баалларыттан мин көрөммүн олус үөрэбин. Оннуттан бу манна Калина Семеновна курдук, Василий Васильевич курдук бу биһиэхэ кырдьык бу тэрээһиҥҥэ эксперт диэххэ сөп. Нуччалыы кэлэн маннык туохтарын ханааларын үллэстэллэригэр бу эдэр оҕолорго туохтарын опыттарын тархатарга кэлбиттэригэр эмиэ махтанан туран эрэ бу Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ улуус баһылыгын аатыттан Николай Прокопьевич Старостин аатыттан нэһилиэк депутаттара Сэбиэтин председателин Сазонов Павел Данилович аатынан тус бэйэм ааппыттан бу юбилейдаах ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Махтал. Владимир Владимирович, пожалуйста, төгүрүк остуолга олорунан кэбиһэҕин. Уонна бүгүн бу улахан тэрээһини тэрийээччи Иванова Евдокия Николаевна буолар. Олоҥхо дьиэтэ оройуоннааҕы норуот айымньытын киинин салайааччыта баһаалыста эмиэ төгүрүк остуолга кэлэн олорорбутугар. Итиитик этэн туран үлэбитин хамнаспытын саҕалыыбыт. Мин бу бүгүҥҥү кэпсэтиини иилиир-саҕалыыр аныгылыы эттэххэ модератор диэн буолабын. Макарова Прасковья Титовна. Олохтоох оскуола саха тылын, литературатын учуутала уонна олохтоох оскуола мусуойун алайааччыта диэн үлэли-хамсыы сылдьабын. Уонна бу төгүрүк остуолбут сыала-соруга биллэн турар олоҥхоҕо туһаайыллар. Уонна чопчу биһиги бэйэбит биир дойдулаахпыт Тоҥ Суорун Иннокентий Иванович Бурнашов олоҕор айар үлэтигэр чопчу этиилэри, кэскиллээх санаалары, салгыы хайдах-туох үлэ барыахтааҕын туһунан сүбэни-соргуну истэр инниттэн тэриллэр. Итирдик этэн туран, билигин тылы биэрэбин олохтоох Тараҕай нэһилиэгин баһылыгар убаастабыллаах Гаврил Анатольевич Бурнашовка баһылык. Үтүө күннэр ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, олоҥхонон үөрэнээччилэр. Бүгүн биһи нэһилиэкпит туһунан мин кыратык Билиһиннэрдэхпинэ, быйылгы дьылга биһиги нэһилиэкпит төрүттэммитэ, биир хаһыат төрүттэммитэ, сурукка киирбитэ 205 сыл быйыл бэлиэтээтибит, бэлиэтиибит. Ону таһынан нэһилиэккэ үөрэх тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сылын бу ааспыт ыйга бэлиэтээн турабыт. Уонна оттон бу бүтэһик түһүмэхпит улуу убайбыт Тоҥ Иннокентий Иванович Бурнаһыап Тоҥ Суорун төрөөбүтэ 105 сылын ыар бу төгүрүк остуол олоҥхо күрэҕин былаан быһыытынан бу ыытыахтаахпыт. Онно кэлбиккитигэр өссө төгүл махтал тыыныларгытыгар. Мин былаана бу нэһилиэк туһунан билиһиннэрэбин. Биһин электрика итин курдук Бөрүөн Черкашининов 1768 сыллаахха били туох киллэрбитинэн Тараҕай ууһа диэн турукка онно 68 киһи баар этэ диэн турукка киллэрэн турар. Ол туругартан биһи бу нэһилиэкпит 205 сыла Төрүттэммитэ 205 сыла диэн туох да атаҕаттан туох быһыытынан биллэр. Тоҥ суорун төрдүн ыһын кыратык ырыттаххаттан Иннокентий Сосин суруйуутунан уонна атын да урууларынан сирдэтэн бу Мардайар Өлөксөй диэн киһиттэн биэс уол төрүүр Уйбаан Миитэрэй Ньукулааскы Дьармагыан Баһылай диэн. Онтон Уйбаантан дии Лэгэнтэй, Молоһук Баһылай, Тутас Ньукулаас, Миитэрэйтэн Тойтоон Баһылай диэн дьоннор төрүүллэр. Ити Уйбаантан Иннокентий Иванович Киристартан ити истибикки курдук билигин сыдьаана элбэх диэххэ наада. Иккиһинэн бэлиэтиэхпин баҕарабын, былыргаттан бу олоҥхоһуттардаах, ырыаһыттардаах дойду билигин даҕаны онтон утумнаан эбитэ дуу дии саныыбын. Биһи нэһилиэкпититтэн билиҥҥи кэмҥэ Уонна сэбиэскэй бириэмэҕэ биллибит ырыаһыттар, учуонайдар баалларын бэлиэтиэххэ наада дии саныыбын. Бу кэлбит ыалдьыттарга билиһиннэрэ таарыйа. Холобура, бу сэбиэскэй бириэмэҕэ бу кулуупка кэлэн үлэлээбит Уйбаан Куһумуус Бурнаһыап диэн бу тоҥсуорун эмиэ аймаҕа буолар. Вот кини Капиталина Ивановна уонна Иван Кузьмич бу кулуупка үлэлээбиттэрэ. Онтон сиэттэрэн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Павел Павлович Егоров эмиэ кэлэн манна кэлэн буолду. Маннаҕа киһи манна олохсуйан ырыаны үрдүттэн тутаннар художественнай самодеятельноһы сайыннараннар мантан силис тардыбыт дьоннорунан билигин буолаллар Егоров Павлович кыыһа Владилена Сахая күтүөтэ маннааҕы мантан эмиэ төрүттээх ким Александр Валерьевич Бурнашов пародист вот Шишигиннэр айар династияларын киһи бэлиэтэн ааһыан баҕараллар Егор Спиридонович, Николай Спиридонович, Спиридон Спиридонович, Агния Спиридоновна кинилэр оҕолоро ким Ася вот инник уоллара эмиэ оҥхолууллар инник ээ оҥхолууллар буолла эмиэ айар үлэһиттэр буоллар дии вот инник тааҕан бардахха элбэх онон Би нэһилиэкпит оттон унан сиэттэрэн диэххэ наада дуу, онтон утумнатан төлөн эр дьон вокальнай народнай вокальнай ансамбля билигин үлэлии сылдьар. Ону таһынан биир былырыын Табаҕатааҕы народнай хор аатын ровно сыл анараа төрүт ситиһиилээхтик көмүскээбиппит. Онон икки народнай коллективтаахпыт диэххэ наада. Оттон олоҥхоҕо сыһыаннаан этэр буоллаххыттан киһи олоҥхону ааһан иһэн үөрэппэт, ааһан иһэн аахпат, уһуннук олорон ааҕан үөрэтэн үөрэттэххэ эрэ киһи ис хоһоонун, тылын-өһүн, былыргы тыллары ол суолтатын ырыттахха эрэ киһи олоҥхону тэһин хаһан эрэ ыйдаҥартан бэйэбэр санаатахпына ыйдаҥартан көрөр курдук буолар. Иһанныбын. Онтон Төгүрүк остуолга барыта 11 суруйтарда, иһитиннэриилээхтэр. Оннуттан ханна да буоларын курдук бириэмэ диэн Онон даҕаны биһиги бу холобура мен учуутал буоларбынан ханан эрэ син биир олоҥхоҕо үлэлиэхтээхпит диэн санааттан тугу гыммыппытын бэрт кыратык, тугу үлэлиирбитин иһитиннэриэхпин баҕарабын. Оҕолору кытта үлэ итиннэ баһаалыста презентацияны холбоон эрэ. Биһиги учууталлар үөрэнээччилэри кытта үлэлиибит. Онно ол да быһыытынан 93 сылтан үлэбитин бу олоҥхоҕо түмэр ирдиир, чинчийэр, туора чахчыны хомуйар үлэ саҕаламмыта диэхпитин сөп. Ол курдук, кэккэ сылларга оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара, библиотекардара араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга докладтарынан кыттан кэллилэр. То бу презентация көрөргө курдук дьон фольклорга, олоҥхоҕо сыһыаннаах иккис презентацияны көрдөрөҕүн. Презентация испииһэк тахсан турар. Бу ааттаммыт үлэлэр тиэмэ өттүнэн ырытан көрдөххө, маннык түмүк тахсар. Олору биһи оскуолаҕа олоҥхо тылыгар бу ааттаммыт дакылааттартан үлэ үбэ бырыһыанын ылар. Нэһилиэкпит олоҥхоһуттарын хаппыт тиэмэ эмиэ үбэ бырыһыан ылар. Тоҥ суорун төрдүгэр-уһугар үлэлээбит үлэ төрдүөн бырыһыанын ылар. Уонна атын темалар үбэ бырыһыан ылаллар. Дьэ, бу сыыппаралар көрдөрөллөрүнэн Тоҥ Суорун айар үлэтин интириэһиргээн улахан бырыһыаны интириэһиргээн улахан бырыһыанылар диибит. Бу биир дойдулаах олоҥхоһуппут туһунан учуонайдар, фольклористар, библиографтар чинчийбит үлэлэригэр тирэҕирии түмүгэ буолар. Так, онон атын олоҥхоһуттарбыт этиннээтэххэ, тоҥ суорун балайда үөрэтиллибит, сурукка киирбит киһибит. Тус бэйэм 99 сылтан үөрэнээччилэрбинэн дакылаакка уонна 2013 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара диэн кинигэҕэ нэһилиэкпит олоҥхоһуттарын тустарынан матырыйаал бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэспитим түмүгэр маннык чахчылар, сыыппаралар чуолкайдаммыттарын билиһиннэрэбин. Ити салгыы баран Бастакытынан ахтыы суруллубут. Олоҥхоһуттара биһи нэһилиэккэ алтыылар эбит. Бу үгүс өртө биирдилээн аймахтартан ылыы ахтыы үс, үс презентацияҕа. Холобур, ахтыылаах олоҥхоһуттарбыт, ахтыы уруккут олоҥхоһуттара диэн Иннокентий Иванович Бурнашов Тоҥсуорун, Павел Петрович Бурнашов Кылыс Байбал, Петр Павлович Бурнашов Кылыс Бүөтүр, Егор Павлович Бурнашов Кылыс Дьөгүөр, Семен Петрович Бурнашов Кылыс Бүөтүр уола, Николай Никитич Яковлев Курутуба диэн. Онтон иккиһинэн сырдатылла илик олоҥхоһуттарбыт эмиэ алтыа буолан таҕыстылар. Манна көстөллөр мангаттар Федосия Игнатьевна Аргунова диэн 1837 сыллаах төрүөх, Прокопий Бурнашов Төлөбүччэх диэн, Егор Иванович Герасимов Чупчустар диэн, Иван Егорович Герасимов Чупчустар уола диэн, бу киһи туһунан Сэһэн Боло, Список певцов, Олоҥхосуутар и знатоков старины диэн архивка баар үлэтигэр ахтыллар. Николай Иванович Бурнашов Тотот диэн уонна өссө биир дьахтар олоҥхоһут баар Кильмяшева Мария Николаевна Ырыа Маайа. Биһиги бу балар тустарынан материал була иликпит. Үсүһүнэн үһүс түмүкпүт. Олоҥхону толорооччуларбыт тохсуолар эбит. Ити олоҥхону бары билэҕит, мээнэ киһи толорбот, син биир айылҕалаах, син биир ис-иһиттэн дьоҕурдаах киһи толорор. Олору киһи олоҥхо толорооччуларга киллэрэн туран маннык дьону Табаҕаттан маннык дьоннору тоҕус киһини ааттыыбыт. Иннокентий Васильевич Бурнашов Алаадьы Лэгэнтэй диэн 1875 сыллаах төрүөх, Роман Васильевич Бурнашов Боробуой 1879 сыллаах төрүөх, Николай Николаевич Романов, Никифор Петрович Климентов, Степан Николаевич Кириллин Элэргэс, Дмитрий Иннокентьевич Чычахов Массан, Дмитрий Бурнашов-Тутас, Марфа Николаевна Бурнашова-Марфачый, Пелагея Николаевна Романова-Балабия диэн. Бу балары үстэрин биһиги олоҥхону толорооччуларга кэлээрэбит. Тоҕо диэтэххэ, олох хойукка олохторун устатын тухары бу Төгүрүөн Ньургун Боотур Тараҕай нэһилиэгэр сэрии кэнниттэн туруорулла сылдьыбытын туһунан ахтыылар бааллар, онно онно кэпсиир кырдьаҕастар билигин да бааллар. Онно ким ханнык оруолу толорбутунан Вот бу испииһэккэ киирдилэр. Төрдүһүнэн тоҥсуурун туһунан анкетаны толорбут нэһилиэк кырдьаҕастарын бу сурукка түһэрбиппит. Бу анкетаны доклад оҥоро сылдьан 99 сыллаахха толорбуппут. Манна буолла информатордар Бурнашов Артем Иванович, Климентов Петр Петрович, Маркова Матрена Гаврильевна, Петров Константин Семенович, Романов Николай Николаевич, Трифонова Мария Ивановна диэн. Анкета ыйытыылара маннык этилэр, тоҥ суоруну көрбүтүн дуо, хаһан ханна диэн, иккиһинэн ырыатын-тойугун остуоруйатын истибитин дуо диэн, үсүһүнэн көрбөтөх да буоллаххына кини туһунан тугу билэҕин диэн. Дьэ курдук кыра материаллаахпыт. Уонна бэһис түмүк оҥорбуппут олоҥхоһуттарбыт тустарынан кэпсээбит информатордарбыт 12 киһи баар. 12 киһи испиэһин ити көрөҕүт. Бу биллэн турар информатордар этэргэ тарбахха баттаналлар. Вот туох теманы кэпсээбиттэрэ, кэпсээбит күннэрэ, дьыллара барыта булуллан маннык тиһилиннэ. Ити курдук үлэ кыралаан ыытара уонна салгыы биир дойдулаахпыт тоҥсуорун аатын үйэтитиигэ нэһилиэккэ ыытыллар үлэ арааһын туһунан эмиэ кылгастык сырдатабын. 1993 2009 сылларга кинигэ тахсыытыгар олохтоох бу нэһилиэк библиотекара Борисова Екатерина Николаевна тэрийиитинэн араас ахтыылар, араас матырыйааллар ыытыллан барбыттар. Уонна ити сылларга улууска ыытыллар культура спорт эстафетатыгар түмүктээх үчүгэйдик гуляй тэриллибитэ диибит. Онон үгүс ахтыылары биһигиттэн туһанныбыт. Бу кинигэ кэлэрэргэ вот ити Екатерина Николаевналаах үлэлэрин түмүгэ. Уонна үбүлүөйдээх тэрээһиннэр 1998 сыллаахха төрөөбүтэ 120 сылтан саҕалаан 93, 98, 2003, 2008, 13 сылларга ыытыллыбыттара. Балартан сэтинньи үрбэ күнүгэр 1993 сыллаахха тэриллибит научнай-практическай конференция ордук киэҥ далааһыннаахтык барбытын астынан бэлиэтиибит билиҥҥэ диэри. Ол курдук конференция учуонайдар Сардана Платоновна Юнская, Василий Васильевич Илларионов, Гаврил Васильевич Попов, Петр Никифорович Дмитриев, артыыс Алексей Леонтьевич Попов, суруйааччы биир дойдулаахпыт Иннокентий Михайлович Лосин кыттыыны ылбыттара. Олоҥхо көрүү конкурс литературнай биэчэр үрдүк таһымнаахтык тэриллибитэ. Онтон бу 2013 сыллаахха биэс сыл аннараа өттүгэр олохтоох бу Спиридон Васильевич Шишигин аатынан нэһилиэк мусуойун иннигэр, мусуойун иннигэр Мэҥэ бэлиэ стелла турбута үс киһибитигэр олортон биирдэстэрэ тоҥ суруммут уонна улустааҕы Майа тылы тон иилээн-саҕалаан уонна тон материалынан биһиттэн көмөлөһөн электроннай диискэ тахсыбыта. Онон түмүктээн эттэххэ, нэһилиэкпитигэр олоҥхоҕо сыһыаннаах үлэ биирдэ барыта тоҥ форумтугар дьүөрэлээн ыытыллар диэн бэлиэтиибит. Маныаха тэрийээччилэринэн саха тылын, литературатын учууталлара Киримэс Анастасия Федоровна, Киримэс Евгения Федосеевна, алын кылаас учууталларыттан Савина Татьяна Кентьевна, библиотекардар Екатерина Николаевна Борисова, Евгения Васильевна Федорова, Ольга Михайловна Арчакова, музыкальная школа театральный кылаас салайааччыта Маргарита Семеновна Белолюбская, Бүрүдэ Сүтэ туруорууга үлэлэһэн, үлэлэһэр кэллиэгэлэргэ уонна оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ Лидия Петровна Баянакова бэлиэтэнэллэр. Уот итиитик иитиннэри оҥоробун. Хайа өттүнэн тон бүгүҥҥү олоҕор кэпсэтиигэ аанатытын быһыытынан ыйытыылаах иһин буоллаххына ыйытыаххыт баһаалыста. Уонна төгүрүк остуол буоларын быһыытынан салгыы тылы иитиннэриилэри биэрэбин. Бастатан туран биэрэбин Илларионов Василий Васильевичка. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги Саха сирин биир биллиилээх олоҥхоһута Бурнашов Тоҥсуорун 150 сылын төрөөбүтэ сылын бэлиэтээри мустан олоробут. Быйыл уопсайынан биһиэхэ олоҥхоторго биһиэхэ олоҥхоторбут юбилейдара сир-сир аайы тэриллэн ыытыллан эрэллэр. Ол курдук Боотуру кимиэхэ Бороҕоҥҥо Уус Алдаҥҥа Боҕурап Дмитрий Михайлович эмиэ төрөөбүтэ 160 сааһыгар аналлаах тэрээһин хонуунан буолуохтаах. Горнайга Николай Михайлович Тарасов төрөөбүтэ 90 сылын бэлиэтээһин эмиэ конференция тэриллэр. Итинник ити конференциялар тэриллэр сыллалара биллэн турар биһиги былааннаах дьоннорбутун, оҕолорбутун бириэмэттэн бириэмэтигэр саатар юбилейдарыгар санаан ахтан кинилэр олохторун туһунан олохторун туһунан дьоҥҥо ыччакка, эдэр ыччакка чуолаан тиэрдиэх көрүҥнээхтэр. Ол сиэринэн эһиги бу тоҥсорун 104 сылын бэлиэтээн силээһин сүрдээх үчүгэй уонна бүгүн Маҥнайгы дакылаатчыт остуоруйа Тиитовна туох көрүҥнээх үчүгэйдик бу оҕо табаҕа олоҥхону үөрэтиигэ тоҕус сурунаах кытта наһаа толору үчүгэй кэпсээни дакылаат оҥордо. Олорбут уруккуттан даҕаны эһиги том суоруну мэлдьи тутаргытын билэбин. Онтон бу Институкка үлэлиэхпиттэн ол суорун юбилейдарыгар барытыгар кэлэн кыттан тыл этэн барбытым. Уонна онно бу табаалар ол суоруна сүрдээҕин өрө тутан бэлиэтэммитин билэбин. Онно биллэн турар, онно биллэн турар ол суорун бэйэтин бэйэтэ личность быһыытынан Олоҥхоһут быһыытынан кини улахан улахан олоҥхоһут буолара улахан оруоллаах. Кинини учуонайдар бэлиэтии көрбүттэрэ, харахтарын далыгар киллэрбиттэрэ. Кини отутус сыллартан аан маҥнай биһиги билэрбитинэн 1934 сыллаахха суруйааччылар маҥнайгы конференциялара буолбута. Ол конференцияҕа Саха сирин главнай олоҥхоһуттара Говоров Дмитрий Михайлович киинэ кыттыбыттарын билэбин уонна онно тута биһиги учуонайдарбыт, суруйааччыларбыт бу икки олоҥхоһуту кытта үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн барбыттара. Онуоха кинини кытта Георгий Степанович Эргис биһиги саха фольклористикатын төрүттээбит, биһиги фольклористикабыт аҕата киһи кини олоҥхолорун, олоҥхотун туох-ханнык Сылгы Дыырай Дыырайы курукка бичиккэ түһэрбитэ уонна кинини кытта олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ кэлин даҕаны уонна Аҕа дойду Улуу Иһин Эргис кини айымньыларынан ырыа-тойук диэн дьоҕус буолан баран дириҥ ис хоһоонноох кини айымньыларын кинигэтин бэчээттээн таһаарбыта. Онно Утал сурун бэйэтин ахтыыта баар, Эргис суруйуута баар. Иһинтэн ыла атын биһиги Эргиһи олоҥхоһут да быһыытынан, норуот ырыаһытын да быһыытынан, талааннааҕын быһыытынан биһиги Эргис сурукка көтөрүнэн билэбит. Усунан тоҥсурун бэйэтэ бэйэтин олоҥхолорун уонна репертуары суруттарарга кини сүрдээҕин талаһан туран, баҕаран туран үлэлээбитин бэлиэтээн ааҕыахпын сөп. Ити эмиэ кини хаамай биир үтүө хаачыстыбата буолар. Ол инниттэн кини Якутскай куоракка олорон онно үлэлии сылдьан фольклористары кытта, учуонайдары кытта кини элбэхтик алтыспыт эбит. Ол түмүгэр буоллаҕына кини олоҥхотун кэннэ өссө остуоруйаларын, алгыстарын, ырыаларын, тойуктарын, репертуардарын биһиги фольклористарбыт, учуонайдарбыт бириэмэттэн бириэмэтигэр сурукка-бичиккэ тиһэллэр эбит. Дьэ ол түмүгэр буоллаҕына бу тоҥ суорун репертуара архыыпка суруллубута көрдөхпүнэ сүрдээх элбэх. Ол иһигэр кини ити ыһыах алгыһын туһунан уруйбута, ыһыах алгыһын уруттарбыта, итини биһиги фольклористарбыт хомуньуктарга элбэхтик киллэрэн бэчээттэттилэр даҕаны. Обрядовая поэзия народа саха диэн кинигэҕэ кэлин биһиги эмиэ кини ыһыах алгыһын суруктарбытын эмиэ холобурдаан сахалыы, нууччалыы тылынан таһааран турабыт. Итиэннэ кини тойуктарын таһааран турабыт, саха норуотун ырыалара диэҥҥэ остуоруйалара тахсыбыта Георгий Степанович Эргис Сэмэн бэйэтин хомуньуктарыгар Бурнашов тоҥсуорун ырыаларын, тойуктарын төһө кыалларынан киллэрэ сатыыр этэ. Оннуттан биллэн турар, барытын хомуурунньукка биир киһи киирэрэ табыллыбат. Ол иһин биирдии иккилии үчүгэй айымньыларын итиннэ киллэрэр эбит. Онтон кэлин ити олоҥхо ыһыаҕа буоларынан сибээстээн биһиги тоҥсуорун репертуарын бэчээттээн таһаарыыга эмиэ үлэлэһэн турабыт. Ол курдук, туох ханныгыннаар Сылгыла Дыырай Бэргэн олоҥхотун биһиги Олоҥхо институтун нөҥүө кини гриватынан сахалыы уонна нууччалыы тылларынан бэчээккэ бэрнээппит. Итиниэхэ буоллаҕына тылбаастааһына Биллэн турар, олоҥхону тылбаастаан үрдээх уустук, киһи эрэ кыайбат дьыалата. Онуоха Егор Сидорович Сидоров диэн улахан биллэр учуонай, киэҥ билиилээх-көрүүлээх востоковед биһиги көрдөһүүбүт ылынан тоҥ суорун олоҥхотун кини бэйэтэ тылбаастаан турар. Дьэ онно буоллаҕына олоҥхо ыһыаҕа тэриллэринэн сибээстээн икки тылынан. тылынан сахалыы уонна нууччалыы бэчээттээн таһаарабыт. Подарочнай тылы ол онно баар эбит. Уонна өссө атын араас тастаах кинигэ эмиэ баар, ол манна суох. Баара буолуо, баара буолуо. Онон икки кинигэннэн ити биир олоҥхото биир сылга тахсан турар. Онно киирии статуятын, комментарийдарын, научнай таһаарыы ирдэбиллэринэн биһиги итини таһааран турабыт. Ити мин саныахпар биир эмиэ бастыҥ таһаарыы курдук көрүөххэ сөп. Уопсайынан бу сылгы буолан бу хатыыр бу хатыыр биһиэхэ учуонайдарга улаханнык биллэр олоҥхо. Тоҕо диэтэххэ, бу олоҥхо сюжета, ис хоһооно бу көннөрү этиһии-охсуһуу буолбатах, бу мифологияны кытта сибээстээх архаическай эпостар кэккэлэригэр киирэр былыргы олоҥхо диэн Николай Васильевич Емельянов бэйэтин научнай үлэлэригэр сюжеты якутского олоҥхо диэн ранние типы сюжета якутского олоҥхо диэн кинигэлэригэр анаан чинчийэн биир главаҕа суруйан ырытан турар. Ол сылгы уола бу хатыр туһунан үс олоҥхо суруллан архыыпка ууруллаатар биир Нохсоороп Устин Гаврильевич кини бэйэтэ Үттэн суруйан, Ойуунскай көрдөһүүтүнэн суруйан архыыпка туттара хаалларбыта баар. Ону биһиги сахалар турдара серия таһаарбыппыт. Уонна үһүс текст буоллаҕына Василек диэн бу Чурапчы олоҥхоһута олоҥхотуттан суруллубута баар. Онно бу үс олоҥхону Николай Васильевич Емельянов бэйэтин ити монографиятыгар үрдээх шейдин ырытан турар. Онно Анна Андреевна диэн бу олоҥхо сүрүн геройа сылгыттан төрүр. Ити сюжет, ити матыып биһиэхэ аҕаларга балачча мындыр тэнийбит сюжет эбит. Ону кирэһилиир холобура долганнарга Сылгы уола Аталарыы бухатыыр диэн ат уола Аталарыы бухатыыр диэн ити олоҥхолоохтор уонна ити хотугу устарга эмиэ итинник ис хоһоонноох олоҥхолор бааллар. Мисал биэ уола Билдьин бухатыыр диэн кус уола Ньургун Ньургун бухатыыр диэннэр итинник олоҥхолор бааллар. Ити олоҥхолору итинник былыргы архаическай сюжеттаах олоҥхону суруктара хаалларбыт эһиги иһигэр Бурнашов том сурун буолар диэн этиэххэ наада. Иккиһинэн буоллаҕына, бу олоҥхо эмиэ биир сюжет баар. Манна туох бухатыыр кэргэнниниитигэр ыт Маҥнай ыты бэлэхтэтэр, ол ыт кэлин дьахтар киһи халыыта буоларын туһунан сүрүн баар кубулуйуу. Ити эмиэ былыргы олоҥхолорго баар матыып. Ити биһиги хоту улуустар олоҥхолоро билигин бэчээккэ бэлэмнии сылдьабыт. Онно бухатыыр ыттан дьахтар үс төрөөн туохтаан кубулуйан таххара эмиэ баар. Онон ити Бурнашов тоҥ сурун олох былыргы ис хоһоонноох олоҥхону илдьэ сылдьыбытын ити урукку бичиккэ түһэртэрэн хаалларбыта олус бэлиэ диэн саныыбыт. Итиэннэ оттон тоҥ сурун тыла-өһө, кэпсээнэ туох да үрдээх улахан баай. Онно киһи барыта ааҕа сиппэт. Ону биһиги тыл олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бу Евдокия Николаевна өйөөн үбүлээн, үбүлээһиҥҥэ көмөлөһөн культура управлениета уопсайынан бу олоҥхо ыһыаҕа эһиэхэ тэриллэн ыытыллыбыта улахан олоҥхону үйэтитиигэ, тарҕатыыга уонна салгыы үлэлииргэ улахан кыаҕы биэрбитэ. Эһиги Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэн ыытыыга атын улуустарга улахан холобуру көрдөрөн тураҕыт. Ол биир холобура була ити олоҥхоһуттарга да антологиятын хайа да улуустардаах аанынай олоҥхо институтун эдэр фольклористарын кытта кыттыһан үрдээх үчүгэйдик антологияны таһааран тураҕыт. Онно эһиги ытык кырдьаҕаскыт Аполлон Михайлович үрдээҕин көмөлөһөн көмөлөһөн турар. Итиэннэ ити уонна дас Ити ыһыахха 21 кинигэни олоҥхоҕо аналлаах кинигэни нэһилиэктэринэн даҕаны, улууһунан даҕаны таһааран туран хайа даҕаны улуус олоҥхо ыһыаҕар итинник элбэх. элбэх кинигэни таһаарбатаҕа. Онно биллэн турар, эһиги олоҥхоһуттаргыт Бурнашов Суорун, Абрамов Кына, Ноорой кинилэр улуннаахтара, кинилэр олоҥхолорун ырыаларын тойуктарын уруктаран хаалларбыттара ол буолбута. Онно биһиги фольклористар эмиэ хайа өттүнэн көмөлөспүппүт. Уонна бу ким тоҥ сурун сиэнэ Дмитрий Филиппович миэхэ хаста да сылдьыбыта. Уонна ол күнүгэр буллаҕына тоҥ сурун талба талаана диэн хомуурунньугу оҥорон таһаарбыппыт. Онон буоллаҕына ити икки кинигэни түмэн таһаардахха, бу тоҥ суорун олоҥхоһут быһыытынан талаана, кыаҕа, кини репертуарын баайа барыта итиннэ көрдөрүллэр. Уонна биир даҕаны холобура ити элбэх олоҥхоһут баар, ол гынан баран кинилэр репертуардарын, кинилэр айымньыларын итинник түмэн икки кинигэннэн нууччалыы өссө хороон тылбаастаан таһаарбыппыт суох. Онон мин этиэхпин баҕарабын, тоҥ суорун айымньыларын биһиги бэбиһи суйаҕа кэлэр күн ыччакка биһиги бэлэх быһыытынан бу культура управлениета, улуус салалтата уонна бааймахтара уонна бу краеведтар баар буолан биһиги кинилэр ааттара үйэтиттибит диэн уонна салгыы биһиги атын ити улахан талааннаах олоҥхоторгутун мин Абрамов Кынаты улахан олоҥхоһут диэн мэлдьи эһиэхэ этэбин сыаналыыбын. Кини тойо ким Ньургун Бөҕө диэн олоҥхото бэчээттэммит олоҥхолортон саамай улахан кээмэйинэн даҕаны, ис хоһоонунан даҕаны, ойуулу дьүһүннүүр дэгэтинэн даҕаны саамай бастыҥнара диэн Елена Семеновна ону кытта өйдөһөр. Инньэ диэн кини хаста да суруйар, этэн турар. Онон эһиги киэн туттуохтааххыт. Уосуна бу биһиэхэ олоҥхоһуттар чулуулара урунаахпыттара диэн. Ону мен ити Эбилин холобура ким Абрамов Кынат дьиҥэ биэс олоххун уруттарбыта. Онтон ити биир олохтон таһаардыбыт. Ону өссө кэлэр өттүгэр атын олоҥхолорун бэчээккэ бэлэмнээн таһаарыахха баар этэ диэн кини олоҥхолорун улахан дьоннор хоруйбуттара эмиэ биллэр. Ол курдук Арбыта диэн эһиги баар-суох киэн туттар улахан поэккыт Кинини кытта үлэлэспит, олоҥхотун суруйбут эбит. Көҥүл Буурай диэн, ол гынан баран, ол олоҥхотун аҥаарын маҥнайгы үйэтинэ баар, иккис үйэтэ буруллубут буолан баран, пока кини билэ хаалларыгар хайдах тугу ханныра атын ууруллубут, ол көстө илик. Итиэннэ аамай мин бу кынакка кэрэхсибим диэн кини остуоруйалара эһиги киэҥник билэр ити мени мэлгийээн диэн биэс ынахтай бэйбэркээн мээхсин диэн алаан оҕус диэн онтон да атын остуоруйалар ити кэлин ким суорун омоллоон таһааттарбыта бэйэтэ суруйан литературнай өттүнэн көннөрөн ол барыта мин көрдөхпүнэ бу Авраамов кынат остуоруйалара сылдьаллар. Авраам кынат остуоруйалара архыыкка бааллар. Мин хаһан эрэ түмэһин буолан баран бүгүн кумааҕыттан кыайбаппын. Ол барытыгастара буоллар тыһын балачча үчүгэй остуоруйа хомуурунньуга тахсыа этэ дии саныыбын. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги Саха сирин биир биллиилээх олоҥхоһута Бурнашов Тоҥсуорун 150 сыл төрөөбүтэ сылын бэлиэтээри мустан олоробут. Быйыл уопсайынан биһиэхэ олоҥхоторго биһиэхэ олоҥхоторбут юбилейдара сир-сир аайы тэриллэн ыытыллан эрэллэр. Ол курдук Боотуру Кимиэхэ Бороҕоҥҥо Уус Алдаҥҥа Боҕурап Дмитрий Михайлович эмиэ төрөөбүтэ 160 сааһыгар аналлаах тэрээһин хонугунан буолуохтаах. Горнайга Николай Михайлович Тарасов төрөөбүтэ 90 сылын бэлиэтээһин эмиэ конференция тэриллэр. Итинник ити конференциялар тэриллэн ыытыллаллара биллэн турар биһиги. Талааннаах дьоннорбутун, оҕолорбутун бириэмэтэ бириэмэтигэр, саатырын үбүлүөйдэригэр санаан ахтан, кинилэр олохторун туһунан, олохторун туһунан дьоҥҥо, ыччакка, эдэр ыччакка чуолаан тиэрдиэх көрүҥнээхтэр. Ол сиэринэн эһиги бу тоҥ сурун 150 сылын бэлиэтээн сирээһин сүрдээх үчүгэй уонна бүгүн маҥнайгы дакылаатчыт остуоруйа тиитанна туох сүрдээх үчүгэйдик бу оҕо табаҕа олоҥхо үөрэтиигэ тоҕус сылынан кытта наһаа толору үчүгэй кэпсээни дакылаат оҥордо. Олордон уруккуттан даҕаны эһиги том суоруну мэлдьи тутаргытын билэбин. Онтон бу институкка үлэлиэхпиттэн том суорун юбилейдарыгар барытыгар кэлэн кыттан ылайтан барбытым. Уонна онно бу табаалар том суоруну сүрдээҕин өрө тутан үлэлиэхпитин билэбин. Онно биллэн турар, онно биллэн турар Ол суолун бэйэтин бэйэтэ личность быһыытынан, олоҥхоһут быһыытынан кини улахан улахан олоҥхоһут буолара улахан оруоллаах. Кинини учуонайдар бэлиэтин көрбүттэрэ, харахтарын далыгар киллэрбиттэрэ, кини Отутус сыллартан аан маҥнай биһиги билэрбитинэн 1934 сыллаахха суруйааччылар маҥнайгы конференциялара буолбута. Ол конференцияҕа Саха сирин талааннаах олоҥхоһуттара Говоров Дмитрий Михайлович киинэ кыттыбыттарын билэбин уонна онно тута биһиги учуонайдарбыт Суруйааччыларбыт бу икки олоҥхоһуту кытта үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн барбыттара. Онуоха кинини кытта Георгий Степанович Эргис биһиги саха фольклористикатын төрүттээбит, биһиги фольклористикабыт аҕата киһи кини олоҥхолорун, олоҥхотун туох-ханнык иннинэ Сылгы Дыырай Дыырайы курукка бичиккэ түһэрбитэ уонна кинини кытта олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ кэлин даҕаны. Уонна Аҕа дойду Улуу Иһин Эргис кини айымньыларынан ырыа-тойук диэн дьоҕус буолан баран дириҥ ис хоһоонноох кини айымньыларын кинигэтин бэчээттээн таһаарбыта. Онно Утал сурун бэйэтин ахтыыта баар, эргис суруйуута баар. Иһинтэн ыла атын биһиги эргиһи олоҥхоһут да быһыытынан, норуот ырыаһытын да быһыытынан, талааннааҕын быһыытынан биһиги ити эргис сурукка көтөрүнэн билэбит. Семен Тоҥсурун бэйэтэ бэйэтин олоҥхолорун уонна репертуары суруттарарга кини сүрдээҕин талаһан туран, баҕаран туран үлэлээбитин бэлиэтээн аһарыахпын сөп. Ити эмиэ кини хаамай биир үтүө хаачыстыбата буолар. Ол инниттэн кини Якутскай куоракка олорон онно үлэлии сылдьан фольклористары кытта, учуонайдары кытта кини элбэхтик алтыспыт эбит. Ол түмүгэр буоллаҕына кини олоҥхотун кэннэ өссө остуоруйаларын, алгыстарын, ырыаларын, тойуктарын, репертуардарын биһиги фольклористарбыт, учуонайдарбыт бириэмэттэн бириэмэтигэр сурукка-бичиккэ тиһэллэр эбит. Дьэ ол түмүгэр буоллаҕына бу тоҥ суорун репертуара архыыпка суруллубута көрдөхпүнэ сүрдээх элбэх. Ол иһигэр кини ити ыһыах алгыһын туһунан уруйбута, ыһыах алгыһын уруттарбыта, итини биһиги фольклористарбыт хомуньуктарга элбэхтик киллэрэн бэчээттэттилэр даҕаны. Обрядовая поэзия народа саха диэн кинигэҕэ кэлин биһиги эмиэ кини ыһыах алгыһын суруктарбытын эмиэ холобурдаан сахалыы, нууччалыы тылынан таһааран турабыт. Итиэннэ кини тойуктарын таһааран турабыт, саха народнай ырыалара диэҥҥэ. Остуоруйалара тахсыбыта Георгий Сидорович Эргис Сэмэн бэйэтин хомунньуктарыгар Бурнашов тоҥсуорун ырыаларын, тойуктарын төһө кыалларынан киллэрэ сатыыр этэ. Оннуттан биллэн турар, барытын хомуурунньукка биир киһи киирэрэ табыллыбат. Ол иһин биирдии иккилии үчүгэй айымньыларын итиннэ киллэрэр эбит. Онтон кэлин ити олоҥхо ыһыаҕа буоларынан сибээстээн биһиги тоҥсуорун репертуарын бэчээттээн таһаарыыга эмиэ үлэлэһэн турабыт. Ол курдук, туох ханныгыннаар Сылгыла Дыырай Бэргэн олоҥхотун биһиги Олоҥхо институтун нөҥүө кини гриватынан сахалыы уонна нууччалыы тылларынан бэчээккэ бэлэмнээбиппит. Итиниэхэ буоллаҕына тылбаастааһына Биллэн турар, олоҥхону тылбаастаан үрдээх уустук, киһи эрэ кыайбат дьыалата. Онуоха Егор Сидорович Сидоров диэн улахан биллэр учуонай, киэҥ билиилээх-көрүүлээх востоковед биһиги көрдөһүүбүт ылынан Тоҥ Суорун олоҥхотун кини бэйэтэ тылбаастаан турар. Дьэ онно буоллаҕына олоҥхо ыһыаҕа тэриллэринэн сибээстээн икки тылынан сахалыы уонна нууччалыы бэчээттээн таһаарабыт. Подарочнай тылы ол онно баар эбит. Уонна өссө атын араас тастаах кинигэ биир баар, ол манна суох. Баара буолуо, баара буолуо. Онон икки кинигэннэн ити биир олоҥхото биир сылга тахсан турар. Онно киирии статуятын, комментарийдарын, научнай таһаарыы ирдэбиллэринэн биһиги итини таһааран турабыт. Ити мин саныахпар биир эмиэ бастыҥ таһаарыы курдук көрүөххэ сөп. Уопсайынан бу сылгы буолан дыырай бу хатыыр бу хатыыр биһиэхэ учуонайдарга улаханнык биллэр олоҥхо. Тоҕо диэтэххэ бу олоҥхо сюжета ис хоһооно Бу көннөрү этиһии-охсуһуу буолбатах, бу мифологияны кытта сибээстээх архаическай эпостар кэккэлэригэр киирэр былыргы олоҥхо диэн Николай Васильевич Емельянов бэйэтин научнай үлэлэригэр «Сюжеты якутского олоҥхо» диэн ранние типы сюжета якутского олоҥхо диэн кинигэлэригэр анаан чинчийэн биир главаҕа суруйан ырытан турар. Ол сылгы Дыырай бухатыыр туһунан үс олоҥхо суруллан архыыпка ууруллаатар биир Нохсоороп Устин Гаврильевич кини бэйэтэ өйүттэн суруйан ити Ойуунскай көрдөһүүтүнэн суруйан архыыпка туттара хаалларбыта баар. Ону биһиги саха батырдара серия таһаарбыппыт. Уонна үһүс текст буоллаҕына Василек диэн бу Чурапчы олоҥхоһута суруттар олоҥхотуттан суруллубута баар. Онно бу үс олоҥхону Николай Васильевич Емельянов бэйэтин ити монографиятыгар үрдээх үчүгэйдик ырытан турар. Онно Анна Андреевна диэн бу олоҥхо сүрүн геройа сылгыттан төрүр. Ити сюжет, ити матыып биһиэхэ аҕаларга балачча былыр тэнийбит сюжет эбит. Ону кирэһилиир холобура долганнарга сылгы уола Аталарыы бухатыыр диэн ат уола Аталарыы бухатыыр диэн ити олоҥхолоохтор уонна ити хотугу устарга эмиэ итинник ис хоһоонноох олоҥхолор бааллар. Масалан, биэ уола Бэйбэлдьи бухатыыр диэн кус уола Ньургун Ньургун бухатыыр диэннэр итинник олоҥхолор бааллар. Ити олоҥхолору итинник былыргы архаическай сюжеттаах олоҥхону суруттара хаалларбыт эһиги иһигэр Бурнашов тоҥсур буолар диэн этиэхэ наада. Иккиһинэн буоллаҕына, бу олоҥхо эмиэ биир сюжет баар. Манна туох бухатыыр кэргэнниниитигэр ыт маҥнай ыты бэлэхтэтэр, ол ыт кэлин дьахтар киһи халыыта буоларын туһунан сүрүн баар кубулуйуу. Ити эмиэ былыргы олоҥхолорго баар матыып. Ити биһиги хоту улуустар олоҥхолоро билигин бэчээккэ бэлэмнии сылдьабыт. Онно бухатыыр ыттан дьахтар үс төрөөн туохтаан кубулуйан таххара эмиэ баар. Онон ити Бурнашов тоҥ суорун олох былыргы ис хоһоонноох олоҥхону илдьэ сылдьыбытын ити урукку бичиккэ түһэртэрэн хаалларбыта олус бэлиэ диэн саныыбыт. Итиэннэ оттон тоҥ сурун тыла-өһө кэпсээнэ туох да үрдээх улахан баай. Ону киһи барыта ааҕа сиппэт. Ону биһиги олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бу Евдокия Николаевна өйөөн үбүлээн, үбүлээһиҥҥэ көмөлөһөн культура управлениета уопсайынан бу олоҥхо ыһыаҕа ыһыаҕа тэриллэн ыытыллыбыта улахан олоҥхону үйэтитиигэ, тарҕатыыга уонна салгыы үлэлииргэ улахан кыаҕы биэрбитэ. Эһиги олоҥхо ыһыаҕын тэрийэн ыытыыга атын улуустарга улахан холобуру көрдөрөн тураҕыт. Ол биир холобура була эһиги олоҥхоһуттаргыт антологиятын хайа да улуустардаах ааманнай олоҥхо институтун эдэр фольклористарын кытта кыттыһан үрдээх үчүгэйдик антологияны таһааран тураҕыт. Онно эһиги ытык кырдьаҕаскыт Аполлон Михайлович үрдээҕин көмөлөһөн көмөлөһөн турар. Итиэннэ ити уонна дас ити ыһыахха 21 кинигэни олоҥхоҕо аналлаах кинигэни нэһилиэктэринэн даҕаны, улууһунан даҕаны таһааран турар. Хайа даҕаны улуус олоҥхо ыһыаҕар итинник элбэх кинигэни таһаарбатаҕа. Онно биллэн турар, эһиги олоҥхоһуттаргыт Бурнашов Суорун, Абрамов Кына, Ноорой ити кинилэр улуннаахтара, кинилэр олоҥхолорун ырыаларын тойуктарын уруктаран хаалларбыттара ол буолбута. Онно биһиги фольклористар эмиэ хайа өттүнэн көмөлөспүппүт. Уонна бу ким тоҥ сурун сиэнэ Тимофей Филиппович миэхэ хаста да сылдьыбыта. Уонна ол күнүгэр кулаана тоҥ сурун талба талаана диэн хомуурунньугу оҥорон таһаарбыппыт. Онон буоллаҕына ити икки кинигэни түмэн таһаардахха, бу тоҥ суорун олоҥхоһут быһыытынан талаана, кыаҕа кини репертуарын баай барыта итиннэ көрдөрүллэр уонна биир даҕаны холобура ити элбэх олоҥхоһут баар, ол гынан баран кинилэр репертуардарын, кинилэр айымньыларын итинник түмэн икки кинигэннэн нууччалыы өссө хороон тылбаастаан таһаарбыппыт суох. Онон мин этиэхпин баҕарабын, тоҥ суорун айымньыларын биһиги бөбүүрү суйаҕа кэлэр күн ыччакка биһиги бэлэх быһыытынан бу культура управлениета, улуус салалтата уонна бу аймахтара уонна бу краеведтар баар буолан биһиги кинилэр ааттара үйэтиттибит диэн уонна салгыы биһиги атын ити улахан талааннаах олоҥхоторгутун мин Абрамов Кынаты улахан олоҥхоһут диэн мэлдьи эһиэхэ этэбин сыаналыыбын. Кини ити тойо ким Ньургун Бөҕө диэн олоҥхото бэчээттэммит олоҥхолортон саамай улахан кээмэйинэн даҕаны, ис хоһоонунан даҕаны, ойуулуу дьүһүннүүр дэгэтинэн даҕаны саамай бастыҥнара диэн Елена Семеновна ону кытта өйдөһөр. Инньэ диэн кини хаста да суруйар, этэн турар. Онон эһиги киэн туттуохтааххыт. Уосуна бу биһиэхэ олоҥхоһуттар чулуулара уоннаахсыттара диэн. Ону мен ити Билигин холобура ким Абрамов Кынат дьиҥэ биэс олоххун уруттарбыта. Онтон ити биир олохтон таһаардыбыт. Онно өссө кэлэр өттүгэр атын олоҥхолорун бэчээккэ бэлэмнээн таһаарыахха баар этэ диэн кини олоҥхолорун улахан дьоннор хоруйбуттара эмиэ биллэр. Ол курдук Арбыта диэн эһиги баар-суох киэн туттар улахан поэккыт Кинини кытта үлэлэспит, олоҥхотун суруйбут эбит. Көҥүл Буурай диэн, ол гынан баран, ол олоҥхотун аҥаарын маҥнайгы үйэтинэ баар, иккис үйэтэ буруллубут буолан баран, пока кини билэ хаалларыгар хайдах тылын ханныра атын иһингэ ууруллубут, ол көстө илик. Итиэннэ хаамай мин бу кынакка кэрэхсибим диэн кини остуоруйалара эһиги киэҥник билэр ити мени мэлгийээн диэн биэс ынахтай бэйбэркээн мээхсин диэн алаан оҕус диэн онтон да атын остуоруйалар ити кэлин ким суорун омоллоон таһааттарбыта бэйэтэ суруйан литературнай өттүнэн көннөрөн ол барыта мин көрдөхпүнэ бу Абрамов көнө остуоруйалара сылдьаллар. Абыраҕа кытыт остуоруйалара архыыпка бааллар. Хаһан түмэһин буолан баран бүгүн кумааҕыттан кыайбаппын. Ол барытыгастары буоллар тыһын балачча үчүгэй остуоруйа хомуурунньуга тахсыа этэ дии саныыбын. Элбэх олоҥхону суруйбута. Ол суруйбут текстэрэ бэйэтигэр бааллар. Ону дьэ эһиги дойдутун дьоно бүтүн КФС-ка кутурҕаҥҥытын тиэрдэн тураҥҥыт Бу кини архыыбын чөл хаалларар туһугар уонна кини архыыба институтка да хаалларан түмүллэн, ол кини архыыбыттан олоҥхолору видеоттан уонна магнитофоннай записьтартан суруйан бэчээттээн таһаарарга, мультимедийнай таһаарыылары оҥорорго эмиэ эһиги толкуйдуохтааххыт диэн. Ити иккис мин этим итинник. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити атын омуктар эпостарыгар, эпическэй айымньыларыгар болҕомтолорун биһиктэн холобур ылан балачча үлэлиир буолан эрэллэр диэн этиэххэ наада. Холобура, алтайдар, хакастар, тувалар. Онон эһиги олоҥхоннон даҕаны эһиги таатталартан итэҕэ суох, сунтаартан итэҕэ суох, устартан итэҕэ суох инники күҥҥэ сылдьыаххытын наада. Эһиэхэ этиитэр баҕарабын. Дьэ, махтал Василий Васильевич үрдэ үчүгэй этиилэр киирдилэр диэн уоннаттан Василий Васильев бары билэбит, биһиги тоҥ сураммытын үйэтитиигэ үрдээх улахан үлэлэрдээх уонна Илларионова Туяра Васильевна Сидоров Егор Сидоровичтыын холобур таһааттарбыт 2010 сыллаах кинигэлэрин биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар туһанабыт. Түгэнинэн туһанан диэбит этэбит. Уонна тон биһи тоҥсороммутун үйэтитиигэ улууска эмиэ библиографтар үлэлииллэр. Попова Ксения Николаевнаны аатын махталлаахтык ааттыахпытын баҕарабыт. Тоҕон үс сыллаахха, 2009 сыллаахха икки кинигэни таһааран турар, бүгүн доруобуйатын туругунан кыайан кэлбэтэ. Уонна Михайлов Борис Николаевиһы 2008 сыллаах эмиэ кинигэ таһааран турар. Итиитик этэн туран салгыы барабыт. Билигин иккис докладчыт Попова Галина Семеновна Санаева тылы биэрэбит. Баһалыста. Миэнэ доклад буолбата. Төгүрүк остуолга этии диэн анааммын кэлбитим. Доклад диэн буолбата. Мин буоллаҕына туох олоҥхолуур дьоҥҥо анааммын бу тоҥһуоруҥҥа сыһыаннаах матырыйаалтан тугу көрүөххүтүн ону сүбэлээри гынабын. Онно буоллаҕына туох биһиги ити билигин олоҥхобутун дьэ ким олоҥхо сыһыаннаах түргэнник үөрэтэр, ылынар эҥин өттө сүрдээҕин уопутурдулар. Кырдьаҕас да өттө, эдэр ыччат, ыччат Ыччат оҕолор наһаа үчүгэйдик ылыналлар. Бу биһиэхэ Мэҥэҕэ Төхтүргэ мустаннар ити мин олох уонтан таххаһылы быһа биир да сылы көтүппэккэбин кинилэргэ таххалын куруук десант оҕолорун истэбинэ. Дьонно баар. Биирдэ да кэлэн истибэккит диэ олох эһиги. Оскуола да оҕолорун аҕалан иһитиннэриэххэ бэрт ити оҕолору уонна балланы бэйэҕит эмиэ бу култуура дьон үлэһиттэрэ кэнники үс игин тылга кэлэр буоллулар ити култууралар. Олох бэйэбит эрэ буолар этибит. Анна Андреевна мин Диана Гавриловна арда таххааччы битте. Икки долбон таххааччы. Оны ким да кэлбэт. Истатта бараханда кошоктан тутан бараннар папа оны үпэһэтте истатта Итини ити этебин ити Галина Николаевна олорор кэлэн. Бэйэтэ олоҥхолоон эрэр бүгүн истиэхпит. Аны буолланна туох ити дьэ тоҥ буорунга маннык икки материалы үчүгэйдик өйдөөн диэмин. Мин итини төхтүрүйэн кэлэ-кэлэбин хос-хос көрөбүн, биирэ буола олоҕум кэпсээнэ диэн. Дьэ бу наһаа үчүгэй дьикти кэпсээн буолар. Кылгас. Кылгас ону буола эһиги ааҕан мин маны буоллана ити культуралар хараҕынан көрөн ааҕар бэйэм ньымалаахпын ээ. Хас биирдии тыла бүтүннүүтэ знак бэлиэ. Знак бэлиэ, аны ол этнографическай материала барыта. Туох да наһаа дьикти үчүгэй, аны хаҥарар хаҥата, бу бэйэтэ хаҥара олороро иһиллэр киһиэхэ итиннэ. Бу киһи маннык хаҥарар эбит диэҥҥин маны аахтаххына өйдүүгүн, кини маннык хаҥарар киһи эбит диэн. Хаҥата иһиллэн кэлэр, маннык тиллэн, олох хаҥаран тиллэн кэлэр ити ити куруук. Аны буоллаҕына иккис манныга ааҕын диэн түбэлиибин. Дьэ, Иннокентий Михайлович Сосин тоҥхуорун туһунан сэһэн диэн ол турар кинигэ били таһаарбыппыт уон сыллаахха бу Гаялаах мунньаннар. Бары биир хахтаах ити туос уолбут Михайлов тэнтэтин Андросов уол дьэ били олоҥхо дьиэтэ барахсаттар итинэ сүрдүк. Итиннэ буоллаҕына таарыччаттахха бу Галина Артемовна биһиги итиннэ ити монографиялаахпыт ээ. Түөлбэ олоҥхо туһунан аһа. Бу хакааһынан оҥорбуппут ити ассоциация оҥорбута, ону Галина Артемовна оччолорго дипломнай үлэ суруйбута, онтон 13 сыллаахха итини биһиги монография гынаммыт таһаарбыппыт. Ол онно тоҥ буоруну, нооройу уонна абыраҕын кынаты, дьэ бу Мэҥэ олоҥхотун үс три кита воинского олоҥхо диэн ааттыы ааттыыбыт. Итилэри хоруйдубут, хоруйбуппут, ону мен билигин эмиэ ылан көрдүм аба кэлээрибит. Ону Галина Артемовна туох диэн оҥоруохпун итини иккис изданиетын оҥоруохха баар эбит. Дьиҥнээхтик үчүгэйдик ити үс олоҥхону ылан ырытан ити һылгыттан үөскээһин диэн буоллаҕына туох ити дьиҥнээх һылгыттан үөскээһин диэн буолта татыамна иһин буолбатах ити маннык гыналлар. Ким биир үөһээ үөһээ дойдуттан айыылар анаан ыыталлар манна чэ буруйданнахтарына эҥин ыыталлар эбит манна. Ону буоллаҕына билин төрүүр дьахтары биэ оҥорон ыытаннар онтон төрүүр эбит. Ол дьиҥнээх һылгыттан төрөөһүн буолбатах. Диэн баран манна ыыталлар, ол кини буола ааллык мусунныгар кэлэн төрөөн баран төттөрү баран хаалар. Аны туох ийэ иһигэр үс эрэйдээх ити дьикти дии. Ити буолла дьиҥнээх буквально өйдөөбөккүн ити барыта символы, ити барыта знактар, ити үһүҥ иҥинин барыта итинник суолталаатаххына бүтүннүү наһаа үчүгэй били дириҥ философиялаах ис хоһоон арыллан таххан кэлэр. Онтон буоллаҕына ити Суосин кэпсээнигэр буоллаҕына үчүгэйдик аахтаххына уонна оҕонньор бэйэтэ компьютер аахтаххына хайдах олоҥхобут буолбута наһаа үчүгэйдик кэпсэнэ сылдьар. Ону үчүгэйдик болҕойон болоҥхолуур оҕолор этэ. Холобура ити уолаттар Стас Виталий иһиттэххэ маа хааллар Баабыттар. Тоҕо таххан баран хаалар баҕайылары? Туохха наадалаах түгүр остуолу чоҥно бу. Туох Кини буоллаҕына манна ити дыырайынан өр сылдьыбыт. Дыырайынан өр сылдьар, бастаан кини олоҥхолуур. Онтон Чээбийгэ баран үс-түөрт күнү быһа олоҥхону ылар киниттэн. Чээбийдин олох үс-түөрт күнү быһа сылдьаллар. Үөрэттэрэбин диэн ааттыыр бэйэтэ. Ону Чээбий буолла эмиэ үөрэппитим диир эбит. Үөрэтии диэнинэн ити барар эбит. Ити итини олох мин бэлиэтээн итини дьиктиргээтим. Үөрэттэрбитим диир, биирэ-биирэ бой үөрэппитим диир. Ити үөрэтииннэр, онно бой үөрэтиилэри хоругунан иһин буолбат истэр. Истэр, истэн үөрэниитин Ону бала эһиги билигин ити истэн үөрэниини, ону баһылаан, тиэкистэн, нойугустаан үөрэтэн олох ыраатыахха суоҕа. Оннук, аатыран балар маннык диир эбит. Ол ылан баран, Кини били сүнньүн, кэпсээнин, сэһэнин өйдөөн хаалар сюжета буоллаҕа, контекст биһиги. Ол ону өйдөөн бараммын мин бэйэм кинини эттээн, хааннаан бэйэм олоҥхону оҥостобун диир. Бу сылдьар кириэтэ. Ону холобура биһиэхэ Юра, Юра Борисов итинник таһымҥа сылдьар билигин. Хайа баҕа сюжет ыллаҕына итинник эттээн-мииннээн барыаҕын сөп. Ыстаас итинниккэ киирсэн эрэр, кыргыттар олох ыраах олоробут. Итинниккэ Ася итини олох үчүгэйдик өйдөөн иһиттэ. Кытаатыҥ, итинник гыныахха наада эбитэ. Олоҥхо олук тылларын, олуктарын билэн баран, ону баһылаан баран, хайа баҕарар сюжеты эн бэйэҥ хайдах баара ылаҥҥын кэпсиир таһымҥа тахсыахтааххын. Оччоҕуна олоҥхоһут буолаҕын. Итирдик антон буоллаҕына үһүс иҥин олоҥхоломмут кини эттэ. Инньэ гынан дьэ үс олоҥхолоох киһи буоллум диир эбит. Бастаан биир олоҥхолоох, онтон икки олоҥхолоннум диир, онтон үс олоҥхолоннум, дьэ олоҥхоһут буоллум диэн. Уонна буоллаҕына Суосин эмиэ били сэһэнигэр дьэ бу киһибит дьэ олоҥхоһут буолла диэн. Ол аата үстэн кырата буолу дьаһаттахына репертуарын байдаҕына оччоҕуна олоҥхоһут буолар буоллаҕа. Биир олоҥхону кэлэ-кэлэҕин 20 мүнүүтэ толороҥҥун туох суолталаах буолуоҕай, оннугу киһи истэ-истэ аһалгар. Мин холобура оннук гынар оҕолору ити оччо сэҥээрбэппин билбит буолуохтааххыт быһылларга. Уонна мин хайаҕыт төһөнү билэрин чыыстыбатын курдары билэбин, олох өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ олоххо иһигэр киирэн таххар бэйэм ньымалаахпын. Ону да билэр буолуохтааххыт. Аны буоллаҕына маннык дьикти баар. Кинилэр буоллаҕына биирдэ Кынат били Алаадьы Бүөтүр диэн убайынаан Чээбийи кытта күрэхтэспиттэр. Чээбийи кытта күрэхтэспиттэр, онно үс күнү быһа олоҥхолообуттар. Ол олоҥхолообуттар иһин буоллаҕына Чээбийи бу Кынаттаах кыайбыттар. Кыайбыттар. Онно истээччилэр буоллаҕына маннык диэн оҥорбуттар. Мин куруук этээччибин дии. Били оһуохайга маннык килэрбиттэр төһө киһи киирэринэн диэн биир критерийэ. Этээччигэ төһө элбэх киһи киирэн кыттарын ону эмиэ учуоттуохха диэн. Мин онно эмиэ олоҥхоҕо олороммун этээччибин ээ. Истээччитэ төһөнүй диэн. Холобура, Ася олоҥхолоотоҕуна таһырдьаттан киирэн кэлэллэр. Киһиргээмэ гынан баран оннук эптэ. Ити холобура микрофон бөҕө буоллаҕа дии эптэ. Микрофон бөҕө. Онтон сорохтор олоҥхолоотохторуна ким да киирбэт. Биһиэн барытын истэн көрөн бэлиэтэнэ олорор. Мин куруук бүтүннүү олох кыччыгый да оһоҕостуора бэлиэ, маннык сигнал ыйын кэллэҕинэ куруук ону дьэ бэлиэтэнэбин. Онон уолталыыбын аҕай. Оннук гыналлар. Онон буоллаҕына ити төһө истээччини кини үмүрү тардан ылар диэн. Холобура ити Битээлийдээх били тута хоһуйууга эмиэ туох да чахай үчүгэйдик толорбуттара. Быйыл мин наһаа үөрбүтүм, астыммытым. Тута хоһуйууга Аса олох кыахтаахтык кыттыбыта, Битээлий олох кыахтаахтык кыттыбыта, Ыстаас эмиэ олох үчүгэйдик киирсибитэ, Юра олох бүтүннүү барбыта. Ити ол аата таһымнаммыттар оҕолор тута хоһуйаннар хаманна бу тиэмэ биэрбиттэригэр туох да олох уйуһуйа-уйуһуйа кычыгылана-кычыгылана олоҥхолообуттар ыччаттар. Оҕонньоттору баһыйбыттара дии саныыбын мин. Онон то оҕонньоттору били убаасылаан, ытыгылаан миэстэ биэрдэхтэрэ дии. Бу үйэ дии олорор. Ымыйалата уо миин олох. Оннук. Дьэ онно буоллаҕына бу күрэхтэһэллэригэр ол чээбийи кытта маннык буолбут доҕоттор. Кынат буоллаҕына ити хайаларын өйдөөбөппүн, алаадьы тыллаабыта дуу, хайалара ыллаабыта кынат бэйэтэ ыллаабыт. Биирэ тылын этэр эбит, биирэ ыллыыр эбит наар. Иккиэ буоланнар. Бу эмиэ ньыма сылдьар дии. Баҕар кимнээх эрэ итинник кыттыһыҥ ээ. Наар биирэ ыллааччыта буола олорор, биирэ буолла этээччитэ буола олорор. Наһаа үчүгэй дии. Инньэ гынаннар буоллаҕына хаамай критерийдэрэ биллэн турар, то ырыатын, дорҕоонун үйэн истэллэр дьоннор уонна буоллаҕына Бастаан бары чээбийистэ, маннык икки тус-туһунан дьиэҕэ билиилээх эбит улахан били баай киһи дьиэтэ билииннэн быстар капитальнай истиэнэлээх буолаата. Биирэ анараа өттүгэр, биирэ бэтэрээ өттүгэр. Онно дьоннор төттөрү-таары киирэ сылдьыбыттар. Ээ, төттөрү-таары киирэ сылдьыбыттар. Онтон бүтэһигэр буоллаҕына истээччи барыта ол кынаттаахха көһөн хаалбыт. Инньэ гынаннар ол кыайбыттар. Инньэ гынан кыайыы буолбут. Ол курдук дьэ күрэхтэһии дьикти дьиктитик тэриллэн ааспыт. Итинник түгэннэри иннэри ити бу суруктан ылаҥҥыт кинигэлэр таах ыталлар олох арыйан да көрбөккүт, букатын аахпаккыт. Онон кинигэни буһуруллубут кинигэ туох баарый диэн эптэ. Бу маны тиктиргээн, итини арыйан, тылыгар абылатан, ити буолбут түбэлтэлэри уолталаан өйдөөн, Онтон үөрэниҥ диэммин этэбин итимин. Аны кырдьаҕастарга буола маннык сүбэлээхпин. Эмиэ төһө даҕаны буолах күн сириттэн барыаххытыгар дылы дьарыккытын быраҕымаҥ. Уонна буоллаҕына холобура камера икки олоҥхолоох. Бытта икки олоҥхолоох. Итинник хаатар иккилии, үстүү олоҥхолоох буолуохха. Онон ити эһигини эмиэ хоруйабын эдьигин. Хоруйабын эмиэ эһиэхэҕэ хоруйдах диэн. Инньэ гыннахына үйэҕэ тубуоҕа, үйэҕэ тубуо, өйгүн мэйигит кэҥиэ, түөһэйиэххэ суоҕа, доруобуйаҕа тупсуо. Олоҥхолоон баран тикиргиэрэ оҕонньор инсультаан баран сүүрэн хаалла буолбатах да. Маннык гыныахха Үчүгэй буолат да дии. Арай били аатын умнубут олоҥхотун өйдүүрүбүт оҕонньор инсультаан баран. Ээ, оннук оттон итини кэпсээн гына сылдьыахпыт буолаа дьомой бобот да. Итигирдиктэр ийэм буолталыыллар. Ону холобура ааспыкка көрүстүм. Эмээххинэ оһох киирбит Ойуунускай тугар оҕонньор. Таах оһуохайдыы сылдьан хайа эмээххиним диэн ээ бэйэм киирдим диэн. Эмээххинэ оһох биир хардыына хардыылаах буола сылдьыбыт. Эмээххинэ букатын атаҕаннара аһатар ол көрөр-истэр бииргэ айанныыллар. Бу сиргэ буола турбут оҕонньор бэйэтэ киирэн хаалбыт. Ол аата үтүө буоллаҕа дии, үчүгэй буолла. Кинини улаханнык хайҕаабытын аспыкка көрсөрбөт. Эмтээх, олох эмтээх. Туох ыарыы тураары гыннаҕына, дьаҥ тураары гыннаҕына былыр хайыылар эбитий мустаннар олоҥхо истэллэр эбит. Дьаҥ тураары гыннаҕына олоҥхо истэллэр диэн эмиэ урунан көмүһүн холобура эбитэ. Оннук, холобур бу тэрийээччилэр итини бэлиэтэнэн ылыахпыт сөп. Дьэ гириип эпидемия көрүүһү диэтэххэ олоҥхо киэһэтинэ тэрийэн. Оннук гынан үчүгэй буолбат да. Наһаа үчүгэй ким да билигин оннук гыммат дии. Дьиҥнээхтик оннук буолар. Онон буолла дьэ ити олоҥхо диэни итинник олох били этигэр миинигэр киирэн бэп тугуй диэн бастакы дьэти уон сылбыт ааспытын кэннэ биир мөһүлгэ буолбутун кэннэ олох курдук эмиэ хаҥаттан токкуйдаан хаҥаттан ырыҥалаан бэп тугуй кырдьык диэн эттэ итигирдик кииристэххинэ уонна ити олоҥхоһуттары буруйан хаалларбыт э уонна сүмэннигэ тээргинэбит били де кимни Говоровтар иккиэн эрэ киирэллэр 34 сыллаахха мин 35 тиһэн 34 быһыылаахха 34 34 Онно буоллаҕына, һундук диэбит оҕонньор. Хоруйан кэлбэтэхтэрэ диэн олоҥхоһуттар. Итини эмиэ мин олох наһаа суолталыыбын, уонна итини олох чинчийиэхпин, толкуйдуохпун баҕарабын. Биһи эрэ ол иккиэйээн кэлэн хаалбыппыт, инньэ гынаммыт ол иккиэн биһиги дьон хоруйааччылар хойустар эрэн киирэн хаалбыт. Хоруйан кэлбэтэхтэрэ диэн. Дьэ ол тоҕо хоруйаный? Оччолорго туох кэм этэй, туох бу быһыы-майгы буолбутай диэн сөптө. Онон буоллаҕына дьэ бу олоҥхоһуттары төһө мөҥүрбүттэрин кэннэ хоруйан кэлбэтэх ыйын түбэлтэлэригэр бу оччолорго туох этэй диэн. Дьэ мин итини тириһиргээн улаханнык аахайбатаҕым, отин дьэ билигин хасыһаммын, Гондоруһун Ганя иҥҥэ этэммин тугу эрэ быһаарыахпыт диэн саныыбын. Итинник, ону буоллаҕына итинник биир тылынан, ким биир хайда эрэ гынаннар этэн кэбиһэллэр. Этэн ааһаллар, туох быһыы-майгы баарын иҥинэн эптэ. Уонна буолла мин манныгы этээри гынабын. Ити хайалара суруйбутун, ити билин эмиэ арыйан көрдүм даҕаны да үчүгэйдик тута була охсубатым. Ити кинигэҕэ тоҥ буорун талба талаана диэҥҥэ инники ити баар ыстатыйаларга хайалара эрэ этэр 130 сылын үчүгэйдик бэлиэтээбэтэхтэрэ суоруну диир. 104 эмиэ үчүгэйдик бэлиэтээбэтэхтэрэ диир, 105-ин бэлиэтиэхтэрэ дии саныыбын диир. Ону ханна баарый билигин били үнүрүүн миигин Борис Николаевич кинигэтин үрэхтиирбэр Виктор Данилович Михайлов эмиэ да эппит инник хомуйбута бу үчүгэйдик тэрийбэтэхпит дьону ылбатахпыт Дьон буолталаабат буола хайдахтаах гыннардаххына кэлбэттэр. Онтон буолталыыр буоллаххына бураҕын истэ-истэ айар улуустан иҥинтэн Хайаан даҕаны тиийэн кэлэллэр. Ол аата була биһиги, биһиги бу киһибит аатын, дьону үмүрү тардан ылар гына бэйэбит кыайан тилиннэрэ илик эбиппит диэн мин оннук бу ханааннан этиибин түмүктүүбүн. Туох Сөп иһиттибит Галина Семеновна эдэр олоҥхоһуттарга уонна олоҥхону толорооччуларга үрдээх үчүгэй сүбэтин-аматын ылан истэбит. Кырдьык даҕаны биһиги тоҥ суоруммут дьонтон истэн үөрэммитэ элбэх. Холобур, ааллык мас туһунан ырыаны кини Төлөбүр Борокуопайтан үөрэммитим диир эбит уонна сылгы уола уола Дырай бухатыыр олоҥхотугар киллэрэн өрүү ыллыыр эбит. Итиирди киһи киһиттэн үөрэнэр диэн былыр да билигин даҕаны буолбат да. Сөп билигин дьэ алгы барабыт. Тылы биэриэхпин баҕарабын Аполлон Михайловичка. Манна олох улахан дакылаат суох. Миэнэ дакылаат буолбатах. Төгүрүк остуолга этии диэн анааммын кэлбитим дакылаат диэн буолбута. Мин буоллаҕына туох олоҥхолуур дьоҥҥо анааммын бу тоҥ сыһыаннаах матырыйаалтан тугу көрүөххүтүн ону сүбэлээри гынабын. Онно буоллаҕына туох биһиги ити Билигин олоҥхобутун дьэ ким олоҥхо сыһыаннаах түргэнник үөрэтэр, ылынар эҥин өттө өттөөҕүн уопутурдулар. Кырдьаҕас да өттө, эдэр ыччат, ыччат ыччат оҕолор наһаа үчүгэйдик ылыналлар. Бу биһиэхэ Мэҥэҕэ Төхтүргэ мустаннар ити мин олох уонтан тахха быһа биир да сылы көтүппэккэбин кинилэргэ таххабын куруук десант оҕолорун истэбинэ. Дьонно баар. Биирдэ да кэлэн истибэккит диэ олох эһиги. Оскуола да оҕолорун аҕалан иһитиннэриэххэ бэрт ити оҕолору уонна балланы бэйэҕит эмиэ бу култуура дьон үлэһиттэрэ кэнники үс игин сылга кэлэр буоллулар ити култууралар. Олох бэйэбит эрэ буолар этибит. Анна Андреевна мин Диана Гавриловна арда таххааччы битте. Иккитэ долбон атаххайдыт уонна киим да кэлбэт. Истаатта бараханда кошоктан тутан бараннар папа оны үпэһэттэр истаатта Итини ити этебин ити Дарина Николаевна олорор кэлэн. Бэйэтэ олоҥхолоон эрэр бүгүн истиэхпит. Аны буолланна туох ити дьэ тоҥ буорунга маннык икки материалы үчүгэйдик өйдөөн диэмин. Мин итини төхтүрүйэн кэлэ-кэлэбин хос-хос көрөбүн, биирэ буола олоҕум кэпсээнэ диэн. Дьэ бу наһаа үчүгэй дьикти кэпсээн буолар. Кылгас. Кылгас ону буола эһиги ааҕан мин маны буоллана ити культуралар хараҕынан көрөн ааҕар бэйэм ньымалаахпын ээ. Хас биирдии тыла бүтүннүүтэ знак бэлиэ. Знак бэлиэ, аны ол этнографическай материала барыта. Туох да наһаа дьикти үчүгэй. Аны хаҥарар хаҥата бу бэйэтэ хаҥара олороро иһиллэр киниэхэ итиннэ бу киһи маннык хаҥарар эбит диэҥҥин маны аахтаххына өйдүүгүн, били маннык хаҥарар киһи эбит диэн. Хаҥата иһиллэн кэлэр, маннык тиллэн, олох хаҥаран тиллэн кэлэр ити ити куруук. Аны буоллаҕына иккис манныга ааҕын диэн үбэлиибин. Дьэ, Иннокентий Михайлович Сосин тоҥ буорун туһунан сэһэн диэн ол турар. Били таһаарбыппыт уон сыллаахха. Бу Гаялаах мунньаннар бары биир хахтаах ити туос уолбут Михайлов тентедин Андросов уол дьэ били олоҥхо дьиэтэ барахсаттар итинэ сүрдүк. Итиннэ буоллаҕына таарыччаттахха бу Галина Артемовна биһиги итиннэ ити монографиялаахпыт ээ. Түөлбэ олоҥхо туһунан аһа. Бу хакааһынан оҥорбуппут ити ассоциация оҥорбута, ону Галина Артемовна оччолорго дипломнай үлэ суруйбута, онтон 13 сыллаахха итини биһиги монография гынаммыт таһаарбыппыт. Ол онно тоҥ буоруну, нооройу уонна Авраам Кынаты, дьэ бу Мэҥэ олоҥхотун үс три кита воинского олоҥхо диэн ааттыы ааттыыбыт. Итилэри хоруйдубут, хоруйбуппут, ону мен билигин эмиэ ылан көрдүм аба кэлээрибит. Ону Галина Артемовна туох диэн оҥоруохпун итини иккис изданиетын оҥоруохха баар дьиҥнээхтик үчүгэйдик ити үс олоҥхону ылан ырытан ити һылгыттан үөскээһин диэн буоллаҕына туох ити дьиҥнээх һылгыттан үөскээһин диэн буолта татыамна иһин буолбатах ити маннык гыналлар ким биир үөһээ үөһээ дойдуттан айыылар анаан ыыталлар манна чэ буруйданнахтарына эҥин ыыталлар эбит манна ону буоллаҕына били төрүүр дьахтары биэ оҥорон ыытаннар онтон төрүүр эбит ол дьиҥнээх һылгыттан төрөөһүн буолбатах Диэн баран манна ыыталлар, ол кини буола ааллык мусунныгар кэлэн төрөөн баран төттөрү баран хаалар. Аны туох ийэ иһигэр үс эрэйдээх ити дьикти дии. Ити буолла дьиҥнээх буквально өйдөөбөккүн ити барыта символы, ити барыта знактар, ити үһүҥ иҥинин барыта итинник суолталаатаххына бүтүннүү наһаа үчүгэй били дириҥ философиялаах ис хоһоон арыллан таххан кэлэр. Утра буоллаҕына ити суосин кэпсээнигэр буоллаҕына үчүгэйдик аахтаххына уонна оҕонньор бэйэтэ компьютер аахтаххына хайдах олоҥхобут буолбута наһаа үчүгэйдик кэпсэнэ сылдьар. Ону үчүгэйдик болҕойон болоҥхолуур оҕолор этэ. Холобура ити уолаттар Стас Виталий иһиттэххэ маа хааллар Баабыттар. Тоҕо таххан баран хаалар баҕайылары? Туохха наадалаах төгүл остуолу чоҥно бу. Туох Кини буоллаҕына манна ити Дыырайынан өр сылдьыбыт. Дыырайынан өр сылдьар, бастаан кини олоҥхолуур. Онтон Чээбийгэ баран үс-түөрт күнү быһа олоҥхону ылар киниттэн. Чээбийдин олох үс-түөрт күнү быһа сылдьаллар. Үөрэттэрэбин диэн ааттыыр бэйэтэ. Ону Чээбий буолла эмиэ үөрэппитим диир эбит. Үөрэтии диэнинэн ити барар эбит. Ити итини олох мин бэлиэтээн итини дьиктиргээтим. Үөрэттэрбитим диир, биирэ-биирэ бой үөрэппитим диир. Ити үөрэтииннэр, онно бой үөрэтиилэри хоругунан иһин буолбат истэр. Истэр, истэн үөрэниитин Ону бала эһиги билигин ити истэн үөрэниини, ону баһылаан, тиэкистэн, нойугустаан үөрэтэн олох ыраатыахха суоҕа. Оннук, аатыран балар маннык диир эбит. Ол ылан баран, Кини били сүнньүн, кэпсээнин, сэһэнин өйдөөн хаалар сюжета буоллаҕа, контекст биһиги. Ол ону өйдөөн бараммын мин бэйэм кинини эттээн, хааннаан бэйэм олоҥхону оҥостобун диир. Бу сылдьар кириэтэ. Ону холобура биһиэхэ Юра, Юра Борисов итинник таһымҥа сылдьар билигин. Хайа баҕа сюжеты ыллаҕына итинник эттээн-мииннээн барыаҕын сөп. Ыстаас итинниккэ киирсэн эрэр, кыргыттар олох ыраах олоробут. Итинниккэ Ася итини олох үчүгэйдик өйдөөн иһиттэ. Кытаатыҥ, итинник гыныахха наада эбитэ. Олоҥхо олук тылларын, олуктарын билэн баран, ону баһылаан баран, хайа баҕарар сюжеты эн бэйэҥ хайдах баара ылаҥҥын кэпсиир таһымҥа тахсыахтааххын. Оччоҕуна олоҥхоһут буолаҕын. Итирдик антон буоллаҕына үһүс иҥин олоҥхоломмут кини эттэ. Инньэ гынан дьэ үс олоҥхолоох киһи буоллум диир эбит. Бастаан биир олоҥхолоох, онтон икки олоҥхолоннум диир, онтон үс олоҥхолоннум, дьэ олоҥхоһут буоллум диэн. Уонна буоллаҕына Суосин эмиэ били сэһэнигэр дьэ бу киһибит дьэ олоҥхоһут буолла диэн. Ол аата үстэн кырата буолу дьаһаттахына репертуарын байдаҕына оччоҕуна олоҥхоһут буолар буоллаҕа. Биир олоҥхону кэлэ-кэлэҕин 20 мүнүүтэ толороҥҥун туох суолталаах буолуоҕай, оннугу киһи истэ-истэ аһалгар. Мин холобура оннук гынар оҕолору ити оччо сэҥээрбэппин билбит буолуохтааххыт быһылларга. Уонна мин хайаҕыт төһөнү билэрин чыыстыбатын курдары билэбин, олох өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ олоххо иһигэр киирэн таххар бэйэм ньымалаахпын. Ону да билэр буолуохтааххыт. Аны буоллаҕына маннык дьикти баар. Кинилэр буоллаҕына биирдэ Кынат били Алаадьы Бүөтүр диэн убайынаан Чээбийи кытта күрэхтэспиттэр. Чээбийи кытта күрэхтэспиттэр, онно үс күнү быһа олоҥхолообуттар. Ол олоҥхолообуттар иһин буоллаҕына Чээбийи бу Кынаттаах кыайбыттар. Кыайбыттар. Онно истээччилэр буоллаҕына маннык диэн оҥорбуттар. Мин куруук этээччибин дии. Били оһуохайга маннык киллэрбиттэр төһө киһи киирэринэн диэн биир критерийэ. Этээччигэ төһө элбэх киһи киирэн кыттарын ону эмиэ учуоттуохха диэн. Мин онно эмиэ олоҥхоҕо олороммун этээччибин ээ. Истээччитэ төһөнүй диэн. Холобура Ааса олоҥхолоотоҕуна таһырдьаттан киирэн кэлэллэр. Киһиргээмэ гынан баран оннук эптэ. Ити холобура микрофон бөҕө буоллаҕа дии. Микрофон бөҕө. Онтон сорохтор олоҥхолоотохторуна ким да киирбэт. Биһиэн барытын истэн көрөн бэлиэтэнэ олорор. Мин куруук бүтүннүү олох кыччыгый да оҕустуора бэлиэ, маннык сигнал ыйын кэллэҕинэ куруук ону дьэ бэлиэтэнэбин. Онон уолталыыбын аҕай. Оннук гыналлар. Онон буоллаҕына ити төһө истээччини кини үмүрү тардан ылар диэн. Холобура ити Битээлийдээх били тута хоһуйууга эмиэ туох да чахай үчүгэйдик толорбуттара. Быйыл мин наһаа үөрбүтүм, астыммытым. Тута хоһуйууга Аса олох кыахтаахтык кыттыбыта, Виталий олох кыахтаахтык кыттыбыта, Стас эмиэ олох үчүгэйдик киирсибитэ, Юра олох бүтүннүү барбыта. Ити ол аата таһымнаммыттар оҕолор тута хоһуйаннар хаманна бу тиэмэ биэрбиттэригэр туох да олох уйуһуйа-уйуһуйа кычыгылана-кычыгылана олоҥхолообуттар ыччаттар. Оҕонньоттору баһыйбыттара дии саныыбын мин. Онон то оҕонньоттору били убаасылаан, ытыгылаан миэстэ биэрдэхтэрэ дии. Бу үйэ дии олорор. Ымыйалата уо миин олох. Оннук дьэ онно буоллаҕына бу күрэхтэһэллэригэр ол чээбийи кытта маннык буолбут доҕоттор. Кынат буоллаҕына ити хайаларын өйдөөбөппүн алаадьы тыллаабыта дуу, хайалара ыллаабыта кынат бэйэтэ ыллаабыт. Биирэ тылын этэр эбит, биирэ ыллыыр эбит наар иккиэ буоланнар. Бу эмиэ ньыма сылдьар дии. Баҕар кимнээр итинник кыттыһыҥа. Наар биирэ ыллааччыта буола олорор, биирэ буолла этээччитэ буола олорор. Наһаа үчүгэй дии. Инньэ гынаннар буоллаҕына хаамай критерийдэрэ биллэн турар, то ырыатын, дорҕоонун үйэн истэллэр дьоннор уонна буоллаҕына бастаан бары чээбийи истэ, маннык икки тус-туһунан дьиэҕэ билиилээх эбит улахан били баай киһи дьиэтэ билииннэн быстар капитальнай истиэнэлээх буоллаата. Биирэ анараа өттүгэр, биирэ бэтэрээ өттүгэр. Онно дьоннор төттөрү-таары киирэ сылдьыбыттар. Ээ, төттөрү-таары киирэ сылдьыбыттар. Онтон бүтэһигэр буоллаҕына истээччи барыта ол кынаттаахха көһөн хаалбыт. Инньэ гынаннар ол кыайбыттар. Инньэ гынан кыайыы буолбут. Ол курдук дьэ күрэхтэһии дьикти дьиктитик тэриллэн ааспыт. Итинник түгэннэри иннэри ити бу суруктан ылаҥҥыт кинигэлэр таах ыталлар олох арыйан да көрбөккүт, букатын аахпаккыт. Онон кинигэни буһуруллубут кинигэ туох баарый диэн эптэ. Бу маны дьиктиргээн, итини арыйан, тылыгар абылатан, ити буолбут түбэлтэлэри уолталаан өйдөөн, онтон үөрэниҥ диэммин этэбин итимин. Аны кырдьаҕастарга буола маннык сүбэлээхпин. Эмиэ төһө даҕаны буолах күн сириттэн барыаххытыгар дылы дьарыккытын быраҕымаҥ. Уонна буоллаҕына, холобура, кээмэҕэ сикки олоҥхолоох. Бэтэ, икки олоҥхолоох. Итинник хаатар иккилии, үстүү олоҥхолоох буолуохха. Онон ити эһигини эмиэ хоруйабын эдьигин. Хоруйабын эмиэ эһиэхэҕэ хоруйдах диэн. Инньэ гыннахына үйэҕэ тубуоҕа. Үйэҕэ тубуо, өйгүт мэйигит кэҥиэ, түөһэйиэххэ суоҕа, доруобуйаҕа тупсуо. Олоҥхолоох барарта тикиргиэрэ оҕонньор инсультаан баран сүүрэн хаалла буолбатах да. Маннык гыныахха Үчүгэй буолат да дии. Арай били аатын умнубут олоҥхотун өйдүүрүбүт оҕонньор инсультаан баран. Ээ, оннук оттон итини кэпсээн гына сылдьыахпыт буолааччы буолбат да. Итигирдиктэр ийэм буолталыыллар. Ону холобура ааспыкка көрүстүм. Эмээххинэ оһох киирбит Ойуунускай тугар оҕонньор. Таах оһуохайдыы сылдьан хайа эмээххиним диэн ээ бэйэм киирдим диэн. Эмээххинэ оһох биир хардыына хардылаах буола сылдьыбыт. Эмээххинэ букатын атаҕаннара аһатар ол көрөр-истэр бииргэ айанныыллар. Бу сиргэ буола турбут оҕонньор бэйэтэ киирэн хаалбыт. Ол аата үтүө буоллаҕа дии, үчүгэй буолла. Кинини улаханнык хайҕаабытын аспыкка көрсөрбөт. Эмтээх, олох эмтээх. Туох ыарыы тураары гыннаҕына, дьаҥ тураары гыннаҕына былыр хайыылар эбитий мустаннар олоҥхо истэллэр эбит. Дьаҥ тураары гыннаҕына олоҥхо истэллэр диэн эмиэ урунан көмүһүн холобура эбитэ. Оннук, холобур бу тэрийээччилэр итини бэлиэтэнэн ылыахпыт сөп. Дьэ гириип эпидемия көрүүһү диэтэххэ олоҥхо киэһэтинэ тэрийэн. Оннук гынан үчүгэй буолбат да. Наһаа үчүгэй ким да билигин оннук гыммат дии. Дьиҥнээхтик оннук буолар. Онон буолла дьэ олоҥхо диэни итинник олох били этигэр миинигэр киирэн бэп тугуй диэн бастакы дьэти уон сылбыт ааспытын кэннэ биир мөһүлгэ буолбутун кэннэ олох курдук эмиэ хаҥаттан токкуйдаан хаҥаттан ырыҥалаан бэп тугуй кырдьык диэн эттэ итигирдик кииристэххинэ уонна ити олоҥхоһуттары буруйан хаалларбыт э уонна сүмэннигэ тээргинэбит били де кимни Говоровтар иккиэн эрэ киирэллэр 34 сыллаахха мин 35 тиһэн 34 быһыылаахха 34 34 Онно буоллаҕына, һундук диэбит оҕонньор. Хоруйан кэлбэтэхтэрэ диэн олоҥхоһуттар. Итини эмиэ мин олох наһаа суолталыыбын, уонна итини олох чинчийиэхпин, толкуйдуохпун баҕарабын. Биһи эрэ ол иккиэйээн кэлэн хаалбыппыт, инньэ гынаммыт ол иккиэн биһиги дьон хоруйааччылар хойустар эрэн киирэн хаалбыт. Хоруйан кэлбэтэхтэрэ диэн. Дьэ ол тоҕо хоруйаный? Оччолорго туох кэм этэй, туох бу быһыы-майгы буолбутай диэн сөптө. Онон буоллаҕына дьэ бу олоҥхоһуттары төһө мөҥүрбүттэрин кэннэ хоруйан кэлбэтэх ыйын түбэлтэлэригэр бу оччолорго туох этэй диэн. Дьэ мин итини тириһиргээн улаханнык аахайбатаҕым, отин дьэ билигин хасыһаммын, Гондоруһун Ганя иҥҥэ этэммин тугу эрэ быһаарыахпыт диэн саныыбын. Итинник, ону буоллаҕына итинник биир тылынан, ким биир хайда эрэ гынаннар этэн кэбиһэллэр. Этэн ааһаллар, туох быһыы-майгы баарын иҥинэн эптэ. Уонна буолла мин манныгы этээри гынабын. Ити хайалара суруйбутун, ити билин эмиэ арыйан көрдүм даҕаны да үчүгэйдик тута була охсубатым. Ити кинигэҕэ тоҥ хорун талба талаана диэҥҥэ инники ити баар ыстатыйаларга хайалара эрэ этэр 130 сылын үчүгэйдик бэлиэтээбэтэхтэрэ суоруну диир. 104 эмиэ үчүгэйдик бэлиэтээбэтэхтэрэ диир, 105-ин бэлиэтиэхтэрэ дии саныыбын диир. Ону ханна баарый билигин били үнүрүүн миигин Борис Николаевич кинигэтин үрэхтиирбэр Виктор Данилович Михайлов эмиэ да итинник хомуйбута бу үчүгэйдик тэрийбэтэхпит дьону ылбатахпыт Дьон буолталаабат буола хайдахтаах гыннардаххына кэлбэттэр. Онтон буолталыыр буоллаххына, бураҕын истэ-истэ айар улуустан иҥинтэн Хайаан даҕаны тиийэн кэлэллэр. Ол аата була биһиги, биһиги бу киһибит аатын, дьону үмүрү тардан ылар гына бэйэбит кыайан тилиннэрэ илик эбиппит диэн мин оннук бу ханааннан этиибин түмүктүүбүн. Туох Сөп иһиттибит Галина Семеновна эдэр олоҥхоһуттарга уонна олоҥхону толорооччуларга үрдээх үчүгэй сүбэтин-аматын ылан истэбит. Кырдьык даҕаны биһиги тоҥ суоруммут дьонтон истэн үөрэммитэ элбэх. Холобур, ааллык мас туһунан ырыаны кини Төлөбүр Борокуопайтан үөрэммитим диир эбит уонна сылгы уола уола Дырай бухатыыр олоҥхотугар киллэрэн өрүү ыллыыр эбит. Итиирди киһи киһиттэн үөрэнэр диэн былыр да билигин даҕаны буолбат да. Сөп билигин дьэ алгы барабыт. Тылы биэриэхпин баҕарабын Аполлон Михайловичка. Манна олох улахан дакылаат суох. Материалы хасыһыыга. Учуонайдар орто киниттэн консультантнатан бу Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара диэн кинигэ таҕыста. Дьоно хайаан да бүгүн тугу эрэ этэрдээх, тыынардаах диэн Аполлон Михайловичка тылы биэрэбин. Эппиттэрин курдук, миэхэ тиэмэ диэн, онтон тиэмэ кэпсэт диэбит эппэтэхтэрэ. Онон бэлэмнэнии суох. Төбөҕө ханна эрэ түгэҕэр Одука хаһаастар халанына кыбылла сылдьар буоллахтарына, ол тустарынан кэпсиэхпит сөп. Өйгө түмсүүгэ төгүрүк остуолга кэлэн олорон туох ханнык иннинэ биһи үтүө киһи үйэтэ үйэлэри уҥуордуур диэн Лекентий суос силгэтигэтин саҕалаабыйатын ону үчүгэйдик толоҕойбутугар тохтотуохтаах. Көстө турарын курдук тотсуонун төрөөбүтэ 105 сыл буолла диэн бэлиэтии олоробут. Ол аата икки сүүбүт аҕарын хайыы ылан бараммыт олоробут. Онон бу олоҥхоһуттар диэн былыргы дьоннор былыргы кэккэ көлүөнэлэр кэрэһиттэрэ олоҕу-дьаһаҕы билээччилэрэ ону сурукка-бичиккэ килиэттэрбит тутууга үлэлээх дьоннор тэбэгэ элбэхтэр ол туһунан арааманда Балай баҕас кыратык кыбытан ааста быһыылаах истэрбинэ мөкүбүн ол иһин ону иһиттим ону иһиттим диир кыаҕым уһуох онтон эбэлэр урут даҕаны билигин даҕаны олоҥхоһуттарбытынан эһиги күөҥҥэ сылдьабыт диэхпин баҕарабын ол туһунан эмиэ Баһылай Баһылабыс эттэ быһыылаах Ол гынан баран учууталларга биһиэхэ өс хоһооно баар повторение мать учения диэн онун быһыытынан хатылаатахпына да хатылыахпын сөп дии саныыбын. Ону холобура тугунан дакаастыыр диэтэххэ биһиги 13 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара диэн кинигэни таһааттаран турабыт. Онно. Испииһэк быһыытынан оннук оттуку улуу кыра олоҥхоһут диэн градацияларга үллэрбэккэ эрэ ынахчы аахтахха үстүү-үстэн тахха олоҥхоһуту аатын-суолун киллэрэн турабыт. Ити элбэх сыыппара. Оттон улахан улуу олоҥхоттор диэҥҥэ ити Баһылай Баһылайыстааны уонна Эргистааны онтон тахха олоҥхоһуту олоҥхону билээччилэри олор киллэрэллэр этэ. Оннук олоҥхоһуттар биһиэхэ да холобура көтөр көстөкүүн олоҥхоһут олоҕо оройко тон суорун уонна Тилээккэ Илдьиэлэй олор буолаллар этэ. Уонна биллэн турар кынат. Олор хантан үөскээн көрүөн таххыбыт диэтэххэ, былыр даҕаны, быйыл даҕаны олоҥхо эйгэтэ диэн баар буолуохтаах. Оннук эйгэ баар эрэ буоллаҕына, ол сиртэн олоҥхоһуттар таххаллар. Бу бүгүҥҥү түмсүүгэ уруу да бэркэ тиэмэтин талбыттар дии саныыбын. Тараҕай нэһилиэгэ олоҥхо эйгэтэ диэн. Эбэтэр буоллаҕына олоҥхо эйгэтин үөскэтиигэ ханнык эрэ дьоннор, былыргы дьоннор киһи төрүттэрбит хаан туох тардыылара эбэтэр хааранан туох нууччалыыта гендернэй передача диэн билигин аан дойду үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ылынар буолан тураллар. Оннук эйгэ баар сиригэр онно олоҥхоһуттар сыалай оскуолалара, бөлөхтөрө тэриллэр эбит. Биһиэхэ ханна баар этэ диэтэххинэ, Аахараҕа баара, онтон холобура элбэх олоҥхоһут аттахха тураллар. Биһиэхэ былыр Моорукка баара, Моорогу мин дөссө олоххо эпицентрэ диэхпин баҕарабын. Ол сир хамсааһын этэллэр буолт, эпицентрэ ол сирдьиһэтэр этэ быһый Ол курдук мин олоххо эпицентрэ моору этэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо илиибин диэтэххэ буоллаҕына, билигин Тараҕай нэһилиэгиттэн онно араас билбэтчи киһини көрдөрдүлэр быһыылаах испииһэк. Ол испииһэккэ киирбит Олоҥхоһуттар. Ол олору биһиэхэ Моорукка кэлэрэбит. Тоҕо диэтэххэ олорон Морук нэһилиэгэ 1068 сыллаахха Нөрүө Чэркэсэйигэр хамыыһыйатын түмүгүнэн олорон арахсыбыта. Алтан нэһилиэгэ эмиэ ити сыл Өрө Моруктан арахсыбыта. Онон ити холобура оччотооҕу сылларга үлэлээн-хамсаан айан тутаан хаалларбыт олоҥхоһуттар бары дьиҥинэн былыргыта Морук дьоннор этилэр. Дьонтон арахсыбыттарын кэннэ ол кэнниттэн үөскээбиттэри туспа олоҥхоһуттар диэн нэһилиэктэр олоҥхоһуттара диэн ааҕан бара туруохпутун сөп. Онно аан бастаан олоҥхоһутунан биллибит Буох Диэхсин диэн биһи уопсай төрүппүт. Ол Буох Диэхсин ойуун Тараҕай даҕаны нэһилиэгэр, Алтан да нэһилиэгэр, Морук да нэһилиэгэр былыргытынан сэттэ улууска барытыгар төрүт буолар. Ол төрүт буоллаҕына улуу олоҥхоһут буоларын талан бэйэтин Тыгын Дархан диэн тугар арамааныгар суруйан турар. Тыгын Дархан улахан ыһыаҕы ыһар. Ол ыһыахха буоллаҕына бөтүүлэрин диэки Тыгын Дархан бэйэтэ этэр бу бачча түмсэн бараммыт биһиги олоҥхону истибэккэ баран эрэбит диэн. Ол олоҥхото тэрийиэхин уонна ол олоҥхону аан тылын эбэтэр бастаан олоҥхоһутун олоҥхолуур кыаҕы эбэтэр көҥүлү бу ырыа моорукка биэриэҕэ. Ырыа моорукта кими диэтэххэ буоллаҕына, уруогун айыаҕа үһү төрөппүт Уох диэхсин ойуун кэнники аата. Ити Үрүн Дархан романа 137 страница суруллар. Онтон да хаалаатахпытына, биһиги бу эргиннэргэ улахан былыр-былыргаттан. Улахан олоҥхоһуттар үөскээн төрөөн ааспыттар эбит диэн. Иккис буоллаҕына, Том Суорун бэйэтэ бэйэтин ахтыытыгар суруйар. Мин учууталларбынан бастакытынан Оройко Мэхээлэ, Маҥкы Дьөгүөр уонна Кылыс уола Айбал этилэр диэн. Ити икки киһитэ буолла моорук дьоннор этилэр. Кинилэр олоҥхоһуттар, улахан олоҥхоһуттар. Уонна улахан олоҥхоһутунан Моорукка баар эбит Бадан Маайа этэ. Итиннэ туохха Киһи тоҕус 45 сыллаахха отец толорторбут, ол толорбутар буоллаҕына, төннүк олоҥхолору олоҥхолуур этигирий диэҥҥэ уоттар тахха олоҥхону уруттар. Бу буоллаҕына дьахтар олоҥхоһуттарга улахан туох ситиһии дии саныыбын. Онтон тахха олоҥхоһуту олоҥхону толорор олоҥхоһут дьахтар ити Ньурба диэки баар диэбитэ умнан кэбистим аатын. Только ол дьахтар буоллаҕына репертуара барыта хорулла сылдьар, киэтинэ толоруллубут. Онон улахан олоҥхоһут эбит. Ол кэнниттэн дьэ иккис туохха Бодан Маайа кэлэр. Уҥадан Маайабыт олоҥхолоро ол Маҥкы диэн олоҥхо оскуолатыттан Моорукка үөскээн тэйэн үөскэ ааспыт олоҥхо оскуолатыттан тахсыбыт хаамай чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ. Итинтэ аһылгы бу Олоҥхо эйгэтэ Тараҕай сиригэр диэҥҥэ тиһэмэҕэ сибээстээмэр ити Морук олоҥхоһуттарын ахтан аастым. Онтон дьэ олоҥхо эйгэтэ диэн тиэмэҕэ сыһыаран билигин моорукка хайдаххытый туоххутуй диэтэххитинэ биһиги дьэ эйгэбит эстибит эйгэ диэххэ сөп буолан барда. Тоҕо диэтэххэ дьол сүүрбэттэн тахха олоҥхоһуттарбытыттан 11 киһи бэрээдиннэр эбит. Аҥардас бэрээдиннэртэн улаханнык тэрийбэтэх аҕыйах ахсааннаах туох киһилээх ийэ ууһуттан Сырпачев ийэтин ууһа диэн. Онтон буоллаҕына уонтан тахха олоҥхо кэлбит. Ону музейбар кимнээхтэрин, кимнэрин, туохтарын барытын онно суруйан, бичийэн турабын. Онно олоҥхоһуттар олоҥхону толороллор этэ диэҥҥэ аннан тардан туруорабын. Онно көрдөххө, бу биир дьиэ кэргэнтэн, биир аймахтан тахсыбыт, оннук элбэх олоҥхоһут тахсыбыт сир эмиэ аҕыйах дии саныыбын. Итиннэ эмиэ атын источниктартан хаһан Куоралайга саҥа тарааһап аймахтара, тарааһаптар диэннэр улахан олоҥхоһуттар үөскээн төрөөн ааспыттар эбит. Ол олоҥхоһуттар олоҥхоһуттартан эмиэ кимнээх диэн дьоннор олоҥхону толороллор этэ диэн эмиэ ол музейдар барытын испииһэктээн эмиэ кыһыл харандааһынан хаҥынан тардан туруорабыт. Итинтэн көрдөххө бу хаан бэриллиитэ диэн улахан суолтаны ылар эбит уонна оннук хааннаах төрүкү төрүттэриттэн олоҥхо сыһыаннаах оннук хааннаах сиидэ төрүттээх дьоннортон олоҥхоһуттар таппа тураллар. Онтон ол бэрээдиннэртэн биһиэхэ биир эрэ ыал баар. 5-6 кыыстаах, ол гынан баран хайалара даҕаны олоҥхо турар эрэрбин истэ даҕаны көрө иликпин. Онон биһи эйгэбит эстибит эйгэ киирэр быһыылаах. Онтон саҥа дьон буолбут быһыытынан олоҥхону үөрэтиигэ ол мин даҕаны кыратык сыттыспытым ити холобура хаҥас олоҥхоһуттара диэҥҥэ үөрбүт төрдүбүт быһыылаах онтон төһөбүн ааптардара диэн киириэхпин сөп. Уонна олоҥхо ханнык сыстан үлэлээбэтэр даҕаны олоҥхоһуттары биирдиилээн үөрэппит, чинчийбит, үксэппит, үксэппит киһи Эҥэрдэй Суосун диэн баар этэ. Кини икки кинигэлээх, ол кинигэ улахан кинигэлээх. Суон сурахтаах суол диэн, онно дьэ бу олоҥхо сыһыаннаах, ырыаҕа-тойукка сыһыаннаах суола эргиннээҕи дьону тыс да барытын Испииһэктээх кыыс сырдатан турар. Ол да киһи олоххор, олоххор диэн чуолаан буолбакка, фольклор эйгэтигэр саамай улахан биллиилээх, көстүүлээх үлэһиппит этэ диэххэ наада. Уонна кэнники көлүөнэлэртэн тонтуорун аймахтарыттан олоҥхоҕо кыралаан сыһыаннаах дьоннор бааллар диэн бааллар иннигитигэр көстөр олороллор. Олоҥхо быһаччы сыһыаннаах иһинэн бу Тимэппий Филиппович Суосуна ааттыыбын, тоҕо да кини дьэ ол эһэтин бу быһаччы сиэнэ буолар, кыыһын уола. Так быһаччы сиэн уонна дьэ быһаччы үлэлээн тос олоҥхотун таһаарыыга улаханнык үлэлээтэ уонна кини туһунан үлэ кинигэ таһааттарбыта, онно көмөлөспүтүм кыралаан. Оттон иккис киһибит буолла бу эмиэ иннигитигэр олорор Галина Артемовна. Туруорсуга билигинэн Герасимова диэн бу эмиэ хос сиэнэ хос-хос сиэнэ буолар. Буоллаҕына научнай синсиэр үлэтигэр диссертация буолуохтаах. Бу Мэҥэ Хаҥалас олоҥхолорун Наталья олоҥхолорун ситимнэрэ диэн тиэмэҕэ бу Марина Савельевна үлэлии сылдьаллар. Ити үлэ араҕа көмүскэнэрэ буолуо диэн эрэллээхпит. Онон бу олоҥхо тиэмэтигэр үлэлии сылдьар үлэлии киһибиттэн кинини ааттыыбыт. Уонна биир киһилээхпит. Зыков Василий Васильевич диэн буолар буоллаҕа. Томторго үлэлиһэргэ ол киһибит диссертациятын араҕа баҕар баҕар сыабы буолуохтаах. Онтон буоллаҕына биһиги Порядин Афанасий Семеновичпыт биһи урут үс олох, икки олоҥхолоох диэн һэйдэрбитин үһүс олоҥхону булан таһаарда, буһан. Улахан кыайыы ситиһии буолар. Афанасий. Афанасий Васильевич диэн Оде диэн буолар буоллаҕа. Бүтүн үөрэнээччибит этэ. Тэ итинэн бүттүүк быһыылаах онтон атын сыантыр диэн киин диэн бөкө буолар этэ. Ону тугунан дакаастыыр аҥардас ноорой олоҥхо сыһыана суох тойук игин да буоллар, ырыа да буоллар 5-6 кинигэлээх, олор икки олоҥхолоох, таппыт уонна аамай кылааҕын эрэ олоххо туруоруутун республика үрдүнэн көҕүлээбит бастаан тэрийбит киһи диэн ааттыахпытын сөп. Онон бу кэнники сылларга буоллаҕына ол Ити наследнига Сахаров олорор уонна атын дьоннор оччо-бачча уоктар буоллаах. Бу суохха нэһилиэккэ Ноорой тугар диэн дойдутугар сиригэр тэрийэбит диэн олоҥхо тугу музей диэн олоруоллар. Тэрийэдэспиппит ол Айтаара үлэ-хамнаһа Чугуһуохтуохпун баҕарабын, онон бу эйгэҕэ били хаалтан баара быһыыттан олоҥхоһуттар, олоҥхо толорооччулар бааллара буолуо. Уоннаары уоллаах кыыһа толороллорун билэбин. Уола бүтэ быһыылаах. Онно олорго олорон эмиэ бу нэһилиэккэ олоххо сыантырын, олоххо эйгэтин үлэтэ хамнаһын өссө күүскэ тэрийиэххэ диэн. Онтон Ил сыаттар Лөгүрүөн этэ. Лөгүрүөн тоҕо да кинигэ тахсыбыта, олоҥхо киирэ эмиэ диэн биһи буолабыт диэн уонна эмиэ биһи курдук урукку историябытын уруккубутун иһин халат балачча хастыбыт, көрдүбүт. Ол гынан баран онно улахан үлэ-хамнас билигин практическай кыайан барбат быһыылаах диэн толкуйдуубут. Уонна биир сыаттан Өрүктэйгэ этэ, олор эмиэ син үлэлэһэннэр, олор биир олоҥхоһуттарын кинигэтин таһааттарбыттара. Маннык кинигэлэр тахсан иһиэхтэрин баҕарабын. Олоҥхо дьиэтэ үлэлиэн наада. 13 сылтан ити бастакы кинигэлэргит 20 кинигэ тахсыбыта. 21 кинигэ өссө. Тоҕоттон кэнники арааһа кинигэ тахсыбыт быһыылаах диэн олоҥхоһуттар куотааһын аасынан элбэхтэр. Бэрээдэтэрэ холобурдаатым. Мадам Маайа олоҥхото тахсыан наада дии саныыбын биир эмэ олоҥхо Маайа бирисидэнэн. Онон маннык үлэлэргэ күүскэ үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Уонна ити эйгэлэри көҕүлүөххэ, кинилэртэн туохтара эбэтэр тахсыахтара этэ диэн саныыбын. Ситэ кылгас битииппиттэр. Мүппүт курдук үчүгэй он иһитиннэрии буолла. Бу эргин бу түөлбэ олохтоохторо уонна оттон олоҥхо диэн буолбат да олоҥхо эйгэтин туһунан уонна билигин ол туруга ханна тиийдэ диэн үрдээх дириҥ ис хоһоонноох этии. Сөп билигин салгыы барабыт. Тылы биэриэхпин баҕарабын Иванова Евдокия Николаевнаҕа. Олоҥхо дьиэтэ оройуоннааҕы норуот айымньытын киинин салайааччытыгар баһаалыста. Материалы хасыһыыга учуонайдар орто киниттэн консультантнатан бу Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара диэн кинигэ таҕыста. Дьоно хайаан да бүгүн тугу эрэ этэрдээх, тыынардаах диэн Куплан Михайловичка тылы биэрэбин. Бүтэрин курдук миэхэ тиэмэ диэн онтон тиэмэ кэпсэт диэбит көтөхтөрө. Онон бэлэмнэнии суох. Төбөҕө ханна эрэ түгэҕэр Одука хаһаастар ханан кыбылла сылдьар буоллахтарына, ол тустарынан кэпсиэхпит сөп. Өйгө түмсүүгэ төгүрүк остуолга кэлэ олорон туох ханнык иннинэ биһи үтүө киһи үйэтэ үйэлэри уҥуордуур диэн Лекентий суос сиргэтигэтин саҕалаабыйатын Ону үчүгэйдик толоҕойбутугар тохтотуохтаах. Көстө турарын курдук тотсуунан төрөөбүтэ 105 сыл буолла диэн бэлиэтии олоробут. Ол аата икки сиэбит аҕарын хайыйа ылан бараммыт олоробут. Онон бу олоҥхоһуттар диэн былыргы дьоннор, былыргы кэккэ көлүөнэлэр кэрэһиттэрэ, олоҕу-дьаһаҕы билээччилэрэ, улуу сурукка-бичиккэ килиэттэрбит, тутууга үлэлээх дьоннор Тэбэгэ элбэхтэр, ол туһунан ыраах Балай балыс кырдьык кыбытан ааста быһыылаах истэрбинэн мөкүбүн ол иһин ону иһиттим, ону иһиттим диир кыаҕым уһуох. Онтон эбэлэр урут даҕаны, билигин даҕаны олоҥхоһуттарбытынан эһиги күөҥҥэ сылдьабыт диэхпин баҕарабын. Ол туһунан эмиэ Баһылай Баһылабыс эттэ быһыылаах. Ол гынан баран учууталларга биһиэхэ өс хоһооно баар повторение мать учения диэн онун быһыытынан хатылаатахпына да хатылыахпын сөп дии саныыбын. Ону холобура тугунан дакаастыыр диэтэххэ, биһиги 13 сыллаахха Мэйэ Хаҥалас олоҥхоһуттарын диэн кинигэни таһааттаран турабыт. Онно испииһэк быһыытынан оннук оттуку улуу кыра олоҥхоһут диэн градацияларга үллэрбэккэ эрэ ынахтыы аахтахха үстүү-үстэн тахха олоҥхоһуту аатын-суолун киллэрэн турабыт. Ити элбэх сыыппара. Оттон улахан улуу олоҥхоттор диэҥҥэ ити Баһылай Баһылайыстааны уонна Эргистааны Онтон тахха олоҥхоһуту олоҥхону билээччилэри олор киллэрэллэр этэ. Оннук олоҥхоһуттар биһиэхэ да холобура көтөр көстөкүүн олоҥхоһут олоҕоно оройко тон суорун уонна Тилээккэ Илдьиэлэй олор буолаллар. Этэ. Уонна биллэн турар кытар. Олор хантан үөскээн көрүөн таххыбыт диэтэххэ, былыр даҕаны, быйыл даҕаны олоҥхо эйгэтэ диэн баар буолуохтаах. Оннук эйгэ баар эрэ буоллаҕына, ол сиртэн олоҥхоһуттар таххаллар. Бу бүгүҥҥү түмсүүгэ уруу да бэркэ тиэмэтин талбыттар дии саныыбын. Тараҕай нэһилиэгэ олоҥхо эйгэтэ диэн. Эбэтэр буоллаҕына олоҥхо эйгэтин үөскэтиигэ ханнык эрэ дьоннор, былыргы дьоннор, киһи төрүттэрбит хаан туох тардыылара эбэтэр хаанынан. Туох нууччалыыта гендернэй передача диэн билигин аан дойду үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ылынар буолан тураллар. Ол эйгэ баар сиригэр онно олоҥхоһуттар сыалай оскуолалара, бөлөхтөрө тэриллэр эбит. Биһиэхэ ханна баар этэ диэтэххинэ, Аахараҕа баара, онтон холобура элбэх олоҥхоһут аттахха тураллар. Биһиэхэ былыр Моорукка баара, Моорогу мин да өссө Олоҥхо эпицентрэ диэхпин баҕарабын. Ол сир хамсааһын этэллэр буолт, эпицентрэ ол сирдьиһэтэр этэ быһый Ол курдук мин олоҥхо эпицентрэ буолуо этэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо илиибин диэтэххэ буоллаҕына, билигин Тараҕай нэһилиэгиттэн онно араас билбэтчи киһини көрдөрдүлэр быһыылаах испииһэк. Ол испииһэккэ киирбит Олоҥхоһуттар. Ол олору биһиэхэ Моорукка кэлэрэбит. Тоҕо диэтэххэ олорон Моорук нэһилиэгэ 1068 сыллаахха Нөрүө Чэркэ Сэликэп хамыыһыйатын түмүгүнэн олорон арахсыбыта. Алтан нэһилиэгэ эмиэ ити сыл өрө Мооруктан арахсыбыта. Онон ити холобура оччотооҕу сылларга үлэлээх хамсаан айан тутаан хаалларбыт олоҥхоһуттар бары дьиҥинэн былыргыта Моорук дьоннор этилэр. Дьонтон арахсыбыттарын кэннэ ол кэнниттэн үөскээбиттэри туспа олоҥхоһуттар диэн нэһилиэктэр олоҥхоһуттара диэн ааҕан бара туруохпутун сөп. Онно аан бастаан олоҥхоһутунан биллибит Буох Диэхсин диэн биһи уопсай төрүппүт. Ол Буох Диэхсин ойуун Тараҕай даҕаны нэһилиэгэр, Алтан да нэһилиэгэр, Морук да нэһилиэгэр былыргытынан сэттэ улууска барытыгар төрүт буолар. Ол төрүт буоллаҕына улуу олоҥхоһут буоларын талан бэйэтин Тыгын Дархан диэн тугар арамааныгар суруйан турар. Тыгын Дархан улахан ыһыаҕы ыһар. Ол ыһыахха буоллаҕына бөтүүлэрин диэки Тыгын Дархан бэйэтэ этэр Бу бачча түмсэн бараммыт биһиги олоҥхону истибэккэ баран эрэбит диэн. Ол олоҥхото тэрийиэхэйин уонна ол олоҥхону аан тылын эбэтэр бастаан олоҥхоһутун олоҥхолуур кыаҕы эбэтэр көҥүлү бу ырыа моорукка биэриэҕэ. Ырыа моорукта кими диэтэххэ буоллаҕына уруогун айыаҕа биһи төрөппүт Уох диэхсин ойуун кэнники аата. Ити Үрүҥ Дархан романа 137 эспиэсэ сурулла Онтон да хаалаатахпытына, биһиги дьэ бу эргиннэргэ улахан былыр-былыргаттан улахан олоҥхоһуттар үөскээн төрөөн ааспыттар эбит диэн. Иккис буоллаҕына, Том Суорун бэйэтэ бэйэтин ахтыытыгар суруйар. Мин Учууталларбынан бастакытынан Оройко Мэхээлэ, Маҥкы Дьөгүөр уонна Кылыс уола Айбал этилэр. Ити икки киһитэ буолла Моорок дьоннор этилэр. Кинилэр олоҥхоһуттар, улахан олоҥхоһуттар. Уонна улахан олоҥхоһутунан Моорокко баар эбит Бадан Маайа этэ. Итиннэ туохха киһи тоҕус 45 сыллаахха анкета оҥорторбут, ол толорбутар буоллаҕына, төннүк олоҥхолору олоҥхолуур этэгирий диэҥҥэ уоттар тахха олоҥхону уруттар. Бу буоллаҕына дьахтар олоҥхоһуттарга улахан туох ситиһии дии саныыбын. Онтон тахха олоҥхоһуту олоҥхону толорор олоҥхоһут дьахтар ити Ньурба диэки баар диэбитэ умнан кэбистим аатын. Только ол дьахтар буоллаҕына репертуара барыта хорулла сылдьар, киэтэрэ толоруллубут. Онон улахан олоҥхоһут эбит. Ол кэнниттэн дьэ иккис туохха Бодон Маайа кэлэр. Уҥа Маайабыт олоҥхолоро ол Маҥкы диэн олоҥхо оскуолатыттан Моорукка үөскээн тэйэн үөскэ ааспыт олоҥхо оскуолатыттан тахсыбыт хаамай чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ. Итинтэ салгыы бу олоҥхо эйгэтэ Тараҕай сиригэр диэҥҥэ тиһэмэҕэ сибээстээмэр ити Морук олоҥхоһуттарын ахтан аастым. Онтон дьэ Олоҥхо эйгэтэ диэн тиэмэҕэ сыһыаран билигин муоракка хайдаххытый туоххутуй диэтэххитинэ биһиги дьэ эйгэбит эстибит эйгэ диэххэ сөп буолан барда. Тоҕо диэтэххэ дьол сүүрбэттэн тахха олоҥхоһуттарбытыттан 11 киһи бэрээдиннэр эбит. Аҥардас бэрээдиннэртэн улаханнык тэрийбэтэх аҕыйах ахсааннаах туох киһилээх ийэ ууһуттан Сырпачев ийэтин ууһа диэн. Онтон буоллаҕына уонтан тахха олоҥхо кэлбит. Ону музейбар кимнээхтэрин, кимнэрин, туохтарын барытын онно суруйан, бичийэн турабын. Онно олоҥхоһуттар олоҥхону Олороллор этэ диэҥҥэ аннан тардан туруорабын. Онно көрдөххө, бу биир дьиэ кэргэнтэн, биир аймахтан тахсыбыт, оннук элбэх олоҥхоһут тахсыбыт сир эмиэ аҕыйах дии саныыбын. Итиннэ эмиэ атын источниктартан хаһан Куоралайга Саба Тарааһап аймахтара, Тарааһаптар диэннэр улахан олоҥхоһуттар үөскээн төрөөн ааспыттар эбит. Олоҥхоһуттар олоҥхоһуттартан эмиэ кимнээх диэн дьоннор олоҥхону толороллор этэ диэн эмиэ ол музейдар барытын испииһэктээн эмиэ кыһыл харандааһынан хаҥынан тардан туруорабыт. Итинтэн көрдөххө бу хаан бэриллиитэ диэн олоҥхо улахан суолтаны ылар эбит уонна оннук хааннаах төрүкү төрүттэриттэн олоҥхо сыһыаннаах оннук хааннаах сииктээх төрүттээх дьоннортон олоҥхоһуттар таппа тураллар. Онтон ол бэрээдиннэртэн биһиэхэ биир эрэ ыал баар. 5-6 кыыстаах, ол гынан баран хайалара даҕаны олоҥхо турар эрэрбин истэ даҕаны көрө иликпин. Онон биһи эйгэбит эстибит эйгэ киирэр быһыылаах. Онтон саҥа дьон буолбут быһыытынан олоҥхону үөрэтиигэ ол мин даҕаны кыратык сыттыспытым ити холобура хаҥас олоҥхоһуттара диэҥҥэ үөрбүт төрдүбүт быһыылаах онтон төһөрүн ааптардара диэн киириэхпин сөп. Уонна олоҥхо ханнык сыстан үлэлээбэтэр даҕаны олоҥхоһуттары биирдиилээн үөрэппит, чинчийбит, ипсэппит ипсэппит киһи Эҥэрдэй Суосун диэн баар этэ. Кини икки кинигэлээх, ол кинигэ улахан кинигэлээх. Суол туруктаах суол диэн, олонно дьэ бу олоҥхо сыһыаннаах, ырыаҕа-тойукка сыһыаннаах суола эргиннээҕи дьону тыс да барытын испииһэктээн тыс да барытын сырдатан турар. Ол да киһи дьэ олоҥхо олоҥхо диэн чуолаан буолбакка, фольклор эйгэтигэр саамай улахан биллиилээх, көстүүлээх үлэһиппит этэ диэххэ наада. Уонна кэнники көлүөнэлэртэн Тонтуорун аймахтарыттан олоҥхоҕо кыралаан сыһыаннаах дьоннор бааллар диэн бааллар иннигитин көстөр олороллор. Ону олоҥхо быһаччы сыһыаннаах иһинэн бу Тимэппий Филиппович Суосуна ааттыыбын, тоҕо да кини дьэ ол эһэтин бу быһаччы сиэнэ буолар, кыыһын уола. Быһаччы сиэн уонна дьэ быһаччы үлэлээн тос олоҥхотун таһаарыыга улаханнык үлэлээтэ уонна кини туһунан үлэ кинигэ таһааттарбыта онно көмөлөспүтүм кыралаан оттон иккис киһибит буолла бу эмиэ индигитигэр олорор Галина Артемовна Турцияда билигинэн Герасимова диэн Эмиэ хос сиэнэ хос-хос сиэнэ буолар. Буоллаҕына научнай чинчийэр үлэтигэр диссертация буолуохтаах. Бу Мэҥэ Хаҥалас олоҥхолорун Наталья олоҥхолорун ситимнэрэ диэн тиэмэҕэ бу Марина Савельевна үлэлии сылдьаллар. Ити үлэ араҕа көмүскэнэрэ буолуо диэн эрэллээхпит. Онон бу олоххо тиэмэтигэр үлэлии сылдьар үлэлиир киһибиттэн итини ааттыыбыт. Уонна биир киһилээхпит. Зыков Василий Васильевич диэн буолар буоллаҕа. Томторго үлэлии сылдьар. Ол киһибит диссертациятын араа баҕар баҕар сыабы буолуохтаах. Онтон буоллаҕына биһиги бэрээнин Афанасий Семеновичпыт биһи урут үс олох, икки олоҥхолоох диэн сылдьарбытын үһүс олоҥхону булан таһаарда, үттэ буһан. Улахан кыайыы ситиһии буолар. Афанасий. Афанасий Васильевич диэн эбит. Оппуодьа диэн буолар буоллаҕа. Бүтүн үөрэнээччибит этэ. Тэ итинэн бүттүүк быһыылаах онтон атын сыантан диэн киин диэн бөкө буолар этэ. Ону буолбут тугунан дакаастыыр аҥардас ноорой олоҥхо сыһыана суох тойук игин да буоллун, ырыа да буоллун 5-6 кинигэлээх, олор икки олоҥхолоох, таппыт уонна аамай кылааҕын эрэ олоххо туруоруутун республика үрдүнэн көҕүлээбит бастаан тэрийбит киһи диэн ааттыахпытын сөп. Онон бу кэнники сылларга буоллаҕына ол ити наследнига Сахаров олорор уонна атын дьоннор оччо-бачча уоктар буоллаах бу суохха нэһилиэккэ Ноорой тугар диэн дойдутугар сиригэр тэрийэбит диэн олоҥхо тугу музей диэн олоруна тэрийэдэспиппит ол хайдара үлэтэ-хамнаһа чугуохтуохпун баҕарабын онон бу эйгэҕэ били хаалтан дэтэ баара быһыттан олоҥхоһуттар олоҥхо толорооччулар бааллара буолуо олорноору уоллаах быһа толороллоро билэбин Уола бүтэ быһыылаах. Онно олорго олорон эмиэ бу нэһилиэккэ олоххо сыантыран олоххо эйгэтин хамлаһан өссө күүскэ тэрийиэххэ диэн. Оттон ил сыантыр Лөгүрүөн этэ. Лөгүрүөн туһунан кинигэ тахсыбыта, олоххо киирэр эмиэ диэн биһи буолабыт диэн уонна эмиэ биһи курдук урукку историябытын уруккубутун иһин халат Балачча хастыбыт, көрдүбүт. Ол гынан баран онно улахан үлэ-хамнас билигин практическай кыайан барбат быһыылаах диэн толкуйдуубут. Уонна биир сыаттан Лөктөөйүгэ этэ, олор эмиэ ити син үлэлэһэннэр, олор биир олоҥхоһуттарын кинигэтин таһаартарбыттара. Ону маннык кинигэлэр тахсан иһиэхтэрин баҕарабын. Олоҥхо дьиэтэ үлэлиэн наада. 13 сылтан ити бастакы кинигэлэргит 21 кинигэ тахсыбыта. 21 кинигэ өссө. Онтон кэнники арааһа кинигэ тахсыбыт быһыылаах диэн олоҥхоһуттар куотааһын аасынан элбэхтэр. Төбөлээдилэрэ холобурдаатым. Мадам Маайа олоҥхото тахсыан наада дии саныыбын биир эмэ олоҥхо Маайа бирисидэнэр Онон маннык үлэлэргэ күүскэ үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Уонна ити эйгэлэри көҕүлүөххэ, кинилэртэн туохтара эбэтэр тахсыахтара этэ диэн саныыбын. Ситэ кылгас битииппиттэр. Мүппү курдук үчүгэй тон иһитиннэрии буолла. Бу эргин бу түөлбэ олохтоохторо уонна оттон олоҥхо диэн буолбат да, олоҥхо эйгэтин туһунан уонна билигин ол туруга ханна тиийдэ диэн үрдээх дириҥ ис хоһоонноох этии. Сөп билигин салгыы барабыт. Тылы биэриэхпин баҕарабын Иванова Евдокия Николаевнаҕа Олоҥхо дьиэтэ оройуоннааҕы норуот айымньытын киинин салайааччытыгар. Баһаалыста. Үтүө күннэн бүгүҥҥү бу улуу олоҥхоһут, ыстыр суруйааччыларын союһун чилиэнэ Иннокентий Иванович Бурнашов Тоҥсуорун 105 сааһыгар аналлаах, сылыгар аналлаах бу тэрээһин кыттыылаахтара. Оттон билигин бу бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бу бэҕэһээ сэтинньи ый икки күнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт этнограф, учуонай, фольклорист Дмитриев Петр Никифорович, Никифорович бу олоҥхону. үйэтитиигэ, үөрэтиигэ, чинчийиигэ, тарҕатыыга сүрүн улахан кылааты киллэрбит биир дойдулаахпыт күн сириттэн барда. Онон билигин бу кини сырдык аатын өйдөөн анаан тураммын бу биир мүнүүтэлээх тохтобулу биллэриэхпин баҕарабын. Пожалуйста, тахта турабын. Чамахта. Ити этиллибитин курдук, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олус элбэх олоҥхоһуттар утуйан үөскээбит дойдулара буолар диэн ити этиллэр. Оннотон бу онтон биирдэстэринэн этиллибитин курдук Табаҕа Тараҕай сирэ дойдута бу элбэх ити олоҥхоһуттар үөскээн үөскээбит сирдэрэ дойдулар буолар. Онтон бу этиллэрин курдук ити билигин Баһылай Баһылабыс сырдатта олус күүстээх үлэ түмүгэр ити 2013-14 сылларга даҕаны биһиги кэнниттэн батыһыннараммыт, хорон кинигэлэр кэлин бэчээккэ таххыбаккалар батыһыннараммыт холобура ити кинигэлэрбитин ситэрэн биэрбиппит диэн сөп. Ол кэнниттэн олох кинигэ таххыбатах диэн буолбатах. Бу Аркадий Михайлович Захаровка аналлаах эмиэ кини автобиографическай билигин үлэлии-хамсыы сылдьар кэмигэр диэн эмиэ кинигэ таххан турар. Уонна оттон бу билигин эмиэ бу аҕыйах хонугунан күн сирин көрүөхтээх. Быйыл бу 95 сааһын туолар биһиги биир дойдулаахпыт, культура аксакаала, Саха сирин культуратын дьүүллээх үлэһитэ, эргиччи талааннаах Алексей Леонтьевич Поповка эмиэ улахан кинигэ бу хомуллан бүтэн бу типографияҕа туттарылынна диэн этиэхпитин баҕарабыт сөп. Ини кинигэлэри таһаарар олус элбэх үлэттэн таххар, онон бу Попов кинигэтин сыалай үс сылы быһа сордономмунанан диэн курдук дьэ түмүктэнэн бу таҕыстаҕына оттон улахан бу бэлиэтээһин буолуоҕа диэммит дьоҥҥо билиһиннэрии буолуоҕа диэммит ити этэбит диэн үһү. Ити бу 2018 сыл бу Тоҥ Суорун 105 сааһыгар аналлаах бу олоҥхо культура управлениеһинэн олоҥхо халаатыгар оттон бу кэккэ тэрээһиннэр тэриллэн ыытылыннылар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу бу ыһылбыт хаҕаланыаҕыттан бу бүтүөр дылы араас таһымнаах бу тэрээһиннэр ыытылыннылар. Онтон онтон биирдэстэрэ бу Тыыллыма нэһилиэгэр куйуур олоҥхото ыытыллыбыта. Онтон иккиһинэн буоллаҕына бу Аллараа Бэстээххэ сылын аайы ыытыллар бу Илин эҥэр улуустар оһуохайдарын фестиваля ыытыллыбыта. Онтон Томторго бу ахсыс Олоҥхо ыһыаҕын Бутон Суоруҥҥа уонна Алексей Леонтьевич Попов 95 саастарыгар аналлаах ыытыллыбыттара диэн. Уонна оттон бу билигин билиҥҥи тэрээһиммит, ону таһынан бу Олоҥхо декадата сэтинньи ый 23 күнүттэн ахсынньы үс күнүгэр дылы улууспутугар ыытыллыаҕа уонна оттон бу нэһилиэктэринэн уонна Майаҕа уонна улууспут киинигэр Аллара Бэстээххэ бу араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн этэр. Евдокия Николаевна сүрдээх киэҥ ис хоһоонноохтук эттэ. Биһиги өссө даҕаны улуус таһалалтатын көмөтүгэр наадыйарбытын бары өйдүүбүт. Өссө да элбэх улуу дьоммутун ааттатарга, ааттарын үйэтитэргэ кинигэлэр тахсыахтара диэн ити этии иһилиннэ дии. Сөп, салгыы барабыт. Билигин тылы биэрэбин Харитонов Федот Петровичка, Тоҥ Суорун талааныгар сүгүрүйээччи. Пожалуйста. Күндү табаҕа. сирин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, күндү биһи учуонайдарбыт, салалтабыт, бары биир саал иһигэр мустаммыт бу олоҥхо хайдах буолуохтааҕын, хайдах гыннаха элбэх эдэр дьону тардыахха сөбүн кэпсэтэ олорорбут туһалаах диэн. Мин туһалаах буолуо диэммин айаннаан кэллим. Миин библиотекарь Марианна этэн эрдэттэн массыына акаастаан итэҕэллэр. Оттон дьиҥинэн мин ааҕааччыбын. Бары боростуой ааҕааччы. Туохха мин олоҥхону онуһу бүтэрээччитин үрдүк үөрэххэ проваллаан баран үлэлии сылдьаммын өрөбүллэрбэр дьэ ааҕар этим. Тоҕо ааҕар буолбуппун билбэппин. Туохха киһи ааҕар буолар. Ити 1976 аллаах. Онон мин эһиэхэ этээри гынабын аҥардас олоҥхоһуту истэн дуу, ханнык эрэ учуонай суруйбутун ааҕан дуу, киһи олоҥхо астыбытын ааҕыахха наада кинигэни. Мин ону этээри эһиэхэ ааҕааччы быһыытынан. Аны туран ааҕааччы диэн кини. Ааҕааччы диэн ааҕар уонна бэйэтэ тойон. Тойоннуур. Аахпытын. Сыыһа буоллун, халты буоллун, бэйэтэ төбөтүнэн буһар. Онно сытар киһи сайдыыта. Эн аахпат, мин билигин кэпсэтэр киһини кытта кэпсэтэбин. Оскуола дириэктэрдэрин оннук маннык учуонайдары кытта. Но аахпатаҕа тута биллэр бу киһи. Йокоһон боһуруйаллар тамахтарга сылдьаллар. Тугу да аахпатах дьонньо хоһоон суруйу-суруйу Алампа хайдах суруйарын да билбэттэр Кулаковскай хайдах үүттээх мастан суруйарын да аахпатахтар уонна хоһоон олох анньа тураллар. Дьэ да мин ону ити сөҕөбүн. Дебет кетти дьонун кытта. Эһэ манна үөрэтин Бу биһиги санаайа хаамы хөккөттө. Ити ааҕыахтаах киһи Мин тоҥ суорунуттан тоҕо аахтым диэтэххэ аахаппыт санаа буолар. Ол ити библиотекарбыт бу Валя Егорова диэн биир хайын көстөн байда этэ. Мин этэбин, мин олоххунан ааҕабын хайдары учуонайдартан атыннык трактовкалыыбын, мөҕүлбүнүм буола гынан баран бэйэбэр астык курдук диибин. Аны ол тылбынан эрэ мин туойбаппын, көрөн ити, итинник оҥоробун ити, оҥоһук турар дии, ааллык мин дойдуну көрдөрөр. Ону мин үрдээх элбэх уруһуйдаахпын, итинник оҥоһугум үс устууга үс олоҥхо. Эһи көрүн да бу кэнникитигэр көтөөрү турар ааллык космоска. Итинник буолбата олоҥхо. Ол гынан баран күн бүгүнүнэн турар итинник уруһуйдуу дьэ үөрэтэбит, дьэ оннук гынабыт диэн сылдьабыт сөптөөх. Ол аата биһи аалбыт суолтатын нааны биһи аахпатахпыт. Онну барыта аахпатахтар таха. Мин Чурапчыга ааллык маһын сыыһан олохтору диэн тиийэммин олоҥхоһуттар ааллык мастарын ааҕын диэн бу улуус баһылыгын ойоҕоһуттар таара-таара уһуйбут көрдөрүнэр. Эй, төбөт аһаа инньэ гына тухайна. Көрүн өттө Чурапчыга барар бу ааллык мастар. Иэдээннээх кэрэх маһын Бөрө бу хайа өйдөөх киһи маннык оҥорбут диэммин мин үһэс киирбитим. Тиэҕэ тахпыт алла. Ол киһини эккирэтэн тиийбит. Онтукабыт туору улуу академик архитектор киһи кытаанах уйбаай диэн Чурапчы киһитэ. Тиийэн ыйытабын, кытаанах тугун да, мин да ханаарбын. Тоҕо маннык оҥордум? Олоххо аахпытым Ку, Уту дьон бар оҥоруллар дии. Полина оҥорор. Ити. Уонна итэҕэйин итинник тойтурар. Дьонукас. Онон да биир тоҕо мин олоҥхонон дьарыктам. Бу дьарыктарна сылдьаммын толкуйдаатым. Доор биһи оҕону иитэр философиябытын бүтүннүү эһэбэски былас сууллуу кэннэ суох гынан буолар. Оччо биир тугунан бу эдэр ыччаты да бу үчүгэй бу куһаҕан бул диэн быһаарар киһибит да оҕото. Буруйааччыбыт да оҕо. Билигин биирдэ бараттаха. Пушкинынан бу Лермонтовынан бу баара ол боппуруота. Оттон ити боппуруос былыр үйэ олоҥхонон олоҥхо философиятынан. Ол философияны биһи мифология диибит ырдьахпыт даҕаны кытаан туһаныахпыт суоҕа Атаан туһанар гына толкуйдуохха наада олоҥхону. Ми киһигээбин гына ааҕааччы быһыытынан киһи. Ону бырастыы үрэххэ тиийэн. Чэ холобура, кыратын мөккүөҕэй. Мөккүөр партийнай ураах мунньахтын куһаан. Онон бэйэ-бэйэбитин наһаа түөрсүбэккэ да, кыратык санаайа курдук критикалэһиэххэй. Күлээх. Санаайа курдук билин этти. Икки Доҕор, дьэ бу сылгы Оттон дьон тойоттор, хотуттар бары архаичнай. Ол киһибит аны биэттэн төрөөбүт күтүр Биһиги ми холура инни иһитэр токуйдалаппын эптэ. Манна олоҥхону аахтахха кубу курдук оруллубут. Дьону бэйэ токуйдап. Абисинан Бу этиэм иннинэ бэйэм өйбүттэн тугу да ылбаппын, тоҕо иэххин ааҕааччыбын, учуонай буолбатахпын. Сыыһыам. Тараха бүтэйтэрэн араҥа сиргэнээттэ. Тоҕо дьалкыппыт эбит, мэник күүрэскээбит диэн алыс салаалаах ал лук төрдүгэр сылгы тиэргэнин тиэргэнигэр ийэтин иһиттэн эмэрийэн илбийэн түһэрбиттэр. Ээ, харахытын туох көстөрүй? Кылгы көстөрдө ийэтэ көстөр, киһи көстөр. Ийэтэ көстөр. Кини буоллаана хайаабыты бу ийэтэ барахсан. Ийэтэ барахсан эргэ барыан иннинэ оҕо оҥотторо. Буолааччыбыт. Эйиэхэ да баар буоллахтара эбитэ. Оннук оҕону оттон сылгы сылгы оҕото диэн үөҕүттэн буолбат Бииргэ үөхпүт кинини да. Үөҕэн турар. Дьэ хайдах үөхпүтүн мин эһиэхэ эмиэ иһитиннэриим этэ. Дьэ кини буоллаҕына оттон биир кыра уопсайынан биир бухатыыры көмүскүүр айыы киһитэ диэн. Ол киһи куотар харакынайан кэлэн дьэ харыстаах көмүскээ мин өлөөрү гынным ону була дьокуттанар бэбэрим маннай бу киһини көмүскүүбүн дуо диэн. Токуйдур бэйэтин эмиэ анараа киһи кэлэн дьаһайан биэрэр. Ол иһин токуйдур. Ол гынан баран да бу мин онно өйдөөбүтүм Бу табаҕа суолум бар Михаил бар ону эппэтэххэ кыырыа Барыта бу былыр айан суолугар, тоҕус айан суолугар олорбуттар. Чурапчыттан кэлэр күн бүгүнүгэр дылы кэлэллэр дии манан аах. Ал суолуттан эмиэ бу маннык бараа. Эһи билигин массыынанан ити курдук харааман это. Хатыы ыйдылар. Ыалга хоноллор. Хайдах оттон токуйдана, оччотоҕо кэлбит. Наһаа үчүгэй бу баахтан А так, хатыы ыйдылар буолуохта. Дьэ, хатаа хатыы баран көрүнэр, хас ыалга хонок кэлэр эбит. Аахтык. Онон табаарыстар туохтан эмэ ол ийэ була ити олоҥхоһуттары диин оттон биирдэ бара эттэххэ дьиэлэргэ хоммоттон бу киһи тэҥҥэ хоммокко Алта оҕотун быраан ааһытыы киэрпэр бу биллэр дьоно. Ол гынан ол кини мин ону куһаан диэппин хаанны барар артыыс. Хаанны барар олоҥхоһут. Тыл иччитигэр иилистэн баран тахсыбат. Бу мин урукку иилистэн баттахха барар курдук этэ. Ону тардан барар. Өйдөөн киһини. Онон кини оттон оннук бэйэтин миссиятын дьаһар. Толорбут киһи. Бу том суругуна киһи. Эбит диибин Дьэ, дьэ туран дьэти, дьэ туран тууну да ол көмүскэспит киһитин көмүскүүр эрдэ. Ол киһитэ, ол киһитэ гынан баран абааһы ылбатах. Айыы киһитэ. Аны туран ол киһин барарыгар үөҕэр. Бу быыһап киһитэ. Аны үөҕэр. Аны ман ханна эрэ уруммутуннар ити ыксааммын дэппит долгуйаммын булумаары Böyle Күкүрүчү этэр хакабы Эн до кимҥиний Туу киэбилэҕинэн миэхэ Эн биир ийэлээх, биир оҕолоох сүөх оҕото буолбатах. Үтүөлээх киһини да. Итини биһи туохха туһаныахпытын мин билигин итини туһаныахха сөп диибин. Билигиҥҥи кыргыттарбыт туалекка быраҕаллар олорон эрдэ. Ханнары быраҕаллар эрдэ да. Эмиэ. Мин ити олоҥхоһут тылынан Кыргыттарга тоҕо лекция ааҕыахтаахпын? Бу эһэ оҕолорбутун итинник үөҕүөхтэрэ эбит. Ынырык кыһылаах буолуох этэ. Киһи эһи ону саныы-саныы онно манна ити кыргыттарга диэхэтин Чиэскитин харыстыырга үөрэтэр олоҥхо буолан харыстаһар. Мин оннук үөҕүллүбүт олоҥхо бухатыырын өссө булан ааҕа иликпин. Эһиги суруйа абыраабыта. Ону эһи ааҕын диибин Олоҥхоһуттары эрэ барыта чоппууска курдук таһаара сатааман этэ. Үүрбэ мүнүүтэ ким барыта чоппууска курдук дьообокколоох. Аҥарын ылан быраҕан Э, аҥарын ылбыт, оҕоҥ бырыһыанын быраҕан баран онтон мантан ылан иилэн, тоҕо киһи кэпсиэ оҕо? Мин билигин кэпсэтэр буоллахпына киэһэ утуйа хотурдуҥу кэпсиэм онно манна Онно тоҕо диэтэххэ саха киһитэ. Онон Ити Итинэн мин тугу этээри гынабын? Итинэн мин этээри гынабын мифологияттан тахсыаххайын. Ону былыр үйэҕэ хэттэ. Эргис диэн киһи куруйбут маннык хэттэ. Мифология диэн былыр даҕаны тас форма таайыылаах абааһылаах. Буолан баран кини үөскээбит төрдө олох материальнай суоллара. Олох материальнай суоллара. Ол аата мин эппит ити дьэ булумньук оҕолоох дьахтар ити материальнай суоллара итинник өйдөтөр суоллара. Айылҕа уонна уопсастыба эбиттэн эптэ. Дьэ биир эмэ олоҥхоһут эйиэхэ дьэ бу манан бу олоҥхоһут тугу таайтаран эттэ этэрэ буолуой диэн эппэ да кини ону артыыстарбыт онно дьэ буккуллалар тэкиллэллэр оннук эрэ буолбуттар биһи буолуо дьоҕо аҥар харахтаах гына хаттар көрөбүт аҥар харахтаах киһи диэн кинилэр тугу эппиттэрин мин эмиэ сэрэйдим аҥар харахтаах киһи биһи сэбиэскэй кэмҥэ аҥар харахтан олорбуппут бары эппэ дьэ тугу барыттан оттон коммунизм тутаары онно эрэ көрөн олордохпут биир харахпыт син улахан Аны анар илиилээх киһи тугуй? Анар илиилээх киһи диэн эһи оҥостуруй анар илиилээх киһи диэн билигин үгүс эдэр ыччат анар илиилээх киһи. Тойоҕо тугу да сатаабат эмиэ. Икки илиилээх киһи оҥорорун оҥорбот. Ону күлүү гынан анар илиилээх. Аны билигин тугуй анар отохтоох. Анар атахтаах диэн тугуй? Эмиэ билиҥҥи ыччаппытынан анар атахтаммыт курдук. Хос иһиттэн тахсыбат дии компьютерыгар олорор. Таһына дэриэбинэ биир кытыытыгар сытар хааман тиийбэт Мунара да хайыра билбэтим. Тыаҕа таһаарбыт киһи хайыра буолар. Кытаан бултаан, хостаан, алааһыттан мунан кэлэри тугу Кытаан хаама үөрэммэтэх. Билигин мантан табаҕаттан майаан тулаһаты тиийэн окей. Тиийэн кэриэтин онно суол көргөр олорор. Онно ол таҥара Ити, онон табаарыстар итинник эйэлээх уонна ити урукку ити итини бары билэллэр этэ. Ол гынан баран итини кистииллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ сэбиэскэй диэн атын систиэмэнэн үөрэтэллэр. Биһиги дьоммут атын систиэмэнэн үөрэппиттэр Аһыныгас буолуу диэн олоҥхоҕо Тугуй да аһыныгас буолан тугуй олоҥхо? Олоҥхоҕо Бухатыыр хаһан баҕарар эттэ. Уоруллубут дьахтары быыһыы барар. Аһынан барар а? Мээнэ барыа. Алдьархай аһыныгас буолар быһыыта. Иккиһинэн, хаамай улахан туга буоллаҕына олоҥхоҕо үөһэ дойдуга дьэ итиннэ кэлэн биһэр диэн буккуллар. Чэ мин ааҕааччыбын эмиэ сыыһа диэн баҕарар диэн. Ол гынан баран бырастыыннар. Мин үөһэ дойдунан Үөһэ дойдуну кинилэр эппэттэр дии. Тоҕо диэтэххэ үөһэ дойдуттан уйа ылаллар иһин оннук маннык эптэ. Оннук маннык таҥаралар кэлэн оттон манна оҕону тикпиттэрэ оһуох эптэ. Уна кинилэр эми таайтаран этэллэр. Үөһэ дойду диэн кинилэр баһылык аҕа ууһун этэллэр. Мин этэбин бүгүн тархан. Үс биир үс биир билин хаҥара хаҥара Олорун була хайыылары олорун отто кэлэннэр. Тойон уһа Ото ити кинне күннэр илиҥэ бар дии. Сулуу көрдүүгүн. Сулуу оннугар бу баар сутуругун дии. Оннук кэпсэтэр. Кэлэн быдьаан ылалар. Ходоролор бүтүннүү кырга биспиттэр әбден. Онто аныгы кэмҥэ ылла тугу токкуйдук көмүт. Аныгы кэмҥэ мин итинэн токкуйдугун Американы Америка Трамп диэн президенин миэхэ ити эмиэ иҥсэлээх киһини наһаа санатар. Иҥсэрэн аан дойдуну биир гына сылдьан сэриилиир, хайыыр. Туга эмиэ баар олоххо. Онон дьэ табаарыстар түмүкпэр этиэм этэ. Олоҥхону булан ааҕын. Үрдээх интэриэһинэй. Уонна биһи олоҥхонон сэбилэнэн оҕолорбутун ииппэтэхпитинэ биһи киэрсикэ баар эдэр ыччаттары үөскэтэ таарыйабыт. Ол этэ куһаҕан этэ. Ону биһи Өйдүөхтээхпит уонна бары кыттыһан, учуонай буол, ким буол, бары үлэлиэххэйин. Мин буолуум баҕар мин диэн боростуой киһи Дьэ махталы кытта өйдөөн билбэт. Федор Петровичка ааҕааччы быһыытынан бэйэтэ олоҥхону хайдах ылынарын тиэрдибитигэр, онон ураты көрүүлэргэр тон эмиэ интэриэһиргээн иһиттибит, эмиэ сонун этии тыыныы буолла. Вот онон махтанабыт уонна салгыы барабыт. Дьэ билигин мин тылы биэриэм этэ Тоҥсуурун аймахтарыгар. Биһиги биллэр-көстөр дьоммут ааттарын үйэтитиигэ, оттон билигин аймахтарга тирэҕирэр үйэбит хайабыт кэллэ дии саныыбыт. Олох аҕыйах хонуктааҕыта иһи телевизорынан да истибиккит буолуо, онноор классик суруйааччыларбытыгар этэллэр эбит, этэргэ тиийбиттэр эбит диэбин мин учуонайдар, литературоведтар Алампа холобура оҕотор уота суох тураҕас соҕотох тураҕас киһи аатын үйэтитиигэ ити олор аймаҕа чаҕыра оһоҕо эмиэ ханан эрэ иһиллиир дьайар диэн эттилэр мин ону үрдээх харааста иһиттим. Онтон Кулаковскай кэм оҕолордоох сыдьааннаах, онон сүрдээх үчүгэйдик үйэтитиигэ үлэ бара турар диэн тэтиирдик Түгэни этиэхпин баҕарабын, ол да иһин биир ити хайар өттүнэн өйдөнөр. Онон аймахтар билиҥҥи үйэҕэ бэйэбит биир дойдубутун, чугас хаан-уруу дьоммутун аатын үйэтитиигэ биир төһүү күүс буолар буоларбыт диэн этээри гынабын. Онон билигин тылы биэрэбин Сосин Тимофей Филиппович Тоҥ Суорун сиэнигэр, Тоҥ Суорун талба талаана кинигэ ааптара, үлэ ветерана, Соловьева Марфа Павловнаҕа үлэ ветерана, Тоҥ Суорун сиэнэ, Герасимова Галина Артемовна, культура уонна духовнай сайдыы салалтатын информационнай-методическай киинин салайааччытыгар Тоҥ Суорун хос-хос сиэнигэр дьэ үһүөн тахсан диэбиттэр, баһаалыста. Да уонна эдэр ыччат Марфа Прокопьевна Сосина эмиэ айар эдэр ыччаппыт, баһаалыста, эдэр суруйааччы баҕар эллэрэр Марфа Прокопьевна манна хоруйбатаххыт, ону оҕобутун умна сыстыбычча тахсын, баһаалыста. Биир дойдулаахтарбыт тоҥ сурун аатын үйэтитиигэ кэккэ сылларга үрдээн үчүгэйдик үлэлэһэн кэллилэр уонна салгыы бэйэлэрин санааларын эмиэ этиэхтэрэ. Табыллаах муҥутууттар уонна мырыллан кэлбит сиргэ ону пропагандалыыр эдэр аныгы үйэ центрыгар тиэрдэр учуонайдарбытын бүгүн манна кэлбиттэринэн дьаһан махтанан туран эҕэрдэлиибин. Онтон эһиги эһэбит хотун билиҥҥи таһымҥа таһаарыыга үлэлээбит учуонайынан мин аан бастатан туран Баһылай Баһылайбыс Ларионовы ааттыахпын баҕарабын. Кини олох маҥнай Саха салаатыгар киириэҕиттэн ол киһи эһэги олоҥхотун туга көрөн, онтон ыла быһа пропагандалаан кэллэ. Манна аймахтар ааттарыттан үгүстэ толору киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Онтон кэлин биһи эһэбит олоҥхотун тахсыытыгар Петр Никифорович эмиэ Дмитриев суохтаан ити ааллык мас диэнин кини аамманай сээкэ таһаарбыта былыргы алфавитынан суруллубутун ону тахсыыттан Ленскэйдээҕи хаһыакка бэчээтинэ сылдьыбыта. Эрдэттэн антах научнай киинтэҕэ иҥин таһаарбыт киинэн кини буолбут. Бэйэ олох эбит ол аал лугумаһын. Онон киниэхэ эмиэ хойутаан да буоллар махталбытын тиэрдэбитин Алгы киһиэхэ бу кэлин эбит тугар научнай үлэнэн бу Марина Семеновна уонна Екатерина Ивановна билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьаллар. Онон мин кинилэргэ эмиэ улахан махталбытын уонна инники үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Бэйэбит испитигэр аймахтарга кэллэхпитинэ тугу киһиэхэ мин холобур ити пенсия тахсан бараммын арый бириэмэлэнэн уонна тугу хаттан даҕаны аныыр этим оннук ол эһэбит тугун үйэтиппит киһи диэн. Онон киһин өр сылларга онтон-мантан барыта муспут үлэбин хомуйаммын ити кинигэ таһааттарбыппыт Баба Баба көмөтүнэн. Онно ити ахты биэрбит дьоннор Афанасий Афанасий Баһылаевич ким? Норуот маастара Наһаа үчүгэй биэрбитэ уонна Роман аймахпыт ити Егоров учуутал харах диэн наһаа үчүгэй ахтыылары биэрэннэр ити кинигэ наһаа үлэлэппиттэрэ үчүгэй ахтыылар. Бэйэлэрэ көрсүбүт дьоннор, ну ол дьону успейтаан билин икки аһылахтар. Онон эмиэ ол кинилэртэн успейтаан ахтыы буолбун үчүгэйдик саныыбын. Дьон иһээбит ити туолар эмиэ бэйэлэрин санааларын киллэрбит диэн Оттон уонна билигин ол киһи эбэтигэр эмиэ үлэлэс Гавриил Васильевич Мин баран иһэрдим дии, онтон оҕонньор Попов бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн Наһаа көҕүлэнии үлэлээбэт этэр биир миэхэ Амманай киирэн Гаврил Васильевич Попов буолар. Кини ол кинини көрсөммүн манна ол архивка киирэргэ сурук таара киирэн мээнэ суппаккын архивка. Билэни малаан тугунан Учуонайдары билиһиннэрэн, онно көҥүл хоробулларбар дээх көмөлөһөн турар. Иннинэн ахсыл үлэһиттэрэ миэхэ дээх көмөлөспүттэрэ. Гаврил Васильевич авторитета онно туһалаан турар. Сөп уоннаттан үйэтитиигэ биһи аймахтарбыт ити Николай Егорович Абаевап, Ньургу Александр Игоревич Московскай Түөтэрэ-мөлөрө элбэх уол эбэтин ааттаппыт дьоннор кинилэр диэн мин өссө ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Вот Бүгүн олоҥхону үөрэтиигэ диэн олоҥхо эйгэтин үөскэтии иһин диэн бэйэм кыра санаабын этиэхпин баҕарабын. Холобур, ити билигин олоҥхону үөрэтэ сатыыр основной улуу үлэһиттэрэ учууталлар буоллаҕа. Ол дьоҥҥо методическай көмө диэн наада быһалаах диэҥҥэ учуонайдар өттүлэриттэн эппитэ ол курдук итини олох туора пособие таһааран үөрэтэр дьоҥҥо көмө пособие Ити мээнэ киһи кэлэн оҕону олоҥхо үөрэтэ барбат туора научнай өттүнэн сүбэ наада быһыылаах. Оннук пособиелар наадалар быһыылаах дии саныыбын. Уонна оттон оҕону манна үөрэтиигэ олоҥхо диэн дьиҥинэн оттон нууччалардыы эттэххэ опера буоллаҕа. Хай уустук жанр. Уонна кыра оҕону ол олоҥхонон туох тааһын диэн кыра оҕону операнан лаппыт кэриэтэ буоллаҕа. Ону мин санаабар ити ини кыра тойуктан хаалыахха баар, оҕолору үөрэтии. Тойук диэн баар, оҕолор халарга ону да бары билэр истэр буолуохтааххыт. Сергей Зверев тойук диэннээх буолат, Дьаха Москва туһунан тойук диэнин нууччалар Дьахайын убаастааннар хаппиэ. Москваҕа биһи туохпут Саха Республикатын күнэ буолбутугар диэккине бүтүннүү яабыттар хоруйар ол олоҥхоҕо ол Сергей Зверев тыллар ол кини Москва туһунан туох диэн эппитин тиэстэн улахан букваларынан хоруйан таһаарбыттар ол тойук диэн оннук эмиэ убаастанар биир норуот тугу баллаах. талаанын көрдөрөр биир айымньыта буолла. Мин оҕолору итинник тойуктан саҕалаан үөрэтэр ордук буолуо диэн. Уонна эдэр ыччаттарга тойук конкурсун мин тэрийэн ыытар буоллар, олоҥхоҕо быдан чугаһатыа этэ диэн. Онтон да үчүгэй оҕолор мин ыллаан туойан тахсан барыахтара буолла. Манна тойуктан саҕалыыллар буолла. Уонна бүгүн ити айымньы диэтэ диэн Мин ол биһи эбит аатын биэрэллэр диэн онон мин даан иннэ махтанан тураммын биһи бэйэбит өттүбүтүттэн бу балаҕан тугар бэйэбит мэтириэтин бэлэхтиэхтин баҕарабын аһылгытыгар туттаран уонна Ону кэнники буола Биһи эһээбит бииргэ төрөөбүт бэйэлэр Миитэрээс, улахан кыыс Өкүлүүн, Татьяс уонна кыра кыыс Настаа. Настаа диэнэ бу Александр Дьячковскай буолар саарын. Онтон тоҥ хоруун бэйэтэ төрөппүт оҕото алтыалар. Данил Хорообукка олохсуйбута. Тэрэнтэй эдэр сааһыгар уулаах ааҥҥа таһаҕас тиэйдэ эрэ тымныйан өлөн өлбүтэ эдэр сааһыгар. Улахан кыыһа Аанска хараҕа киин буолан барбыта. Иккис кыыһа Ольга сиэнэ хос сиэнэ киһи Николай Баишев. Онтон үһүс кыыһа Наста, хаамай кыра кыыһа мин эбэм Марфа эмээххин. Бу Марфа эмээххин сэттэ оҕолоох, сэттэ оҕото киһи-хара буолбута. Бу Тимофей Филиппович кыратыттан иккис оҕо, мин ийэм буолла киниэхэ оҕотох кыыс этэ. Так. Биһи аймах оттон мин культураҕа сыһыаннаах дьоннор бааллар. Холобура бу Марфа Сосина Попова Таммах түмсүү чилиэнэ, оҕо хоһооннорун суруйар кинигэлэрдээх, кинигэ хомуурунньуктаах. Галина Сосина баар Герасимова биэтэмэ кинигэлэрдээх хоһоон суруйуутунан дьарыктанар. Уонна Искрявна Ульяна бу эмиэ Умсулҕа Хотун диэн хос ааттаах, псевдонимнаах, эмиэ хоһоонунан дьарыктанар кинигэлэрдээх. Онто бу Николай Баишев ырыаһыт эрэ буолбатах, кини дьиҥнээх идэтинэн худуоһунньук уонна мас ууһа. Кини Күндү диэн псевдонимы хос ааты ити хос эһээтин тоҥ суорун сүрдээх кыанар эбит. Быйыл былыр айаас аты ханнык баҕарар хабыр күүстээх айаас аты кини хайыыр эбит. Айааһыыр эбит. Онон кэриэстээн ол Николай Баишев кини хос аатын ылан Күндүл диэн псевдонимнаммыта. Өссө биһи эһээбит олоҥхоһут эрэ буолбатах эбит, кини үрдээх, күүстээх, быһый киһи эбит. Түүнүнэн Дьокуускай куоракка киирэн таххар эбит. Холобура, былыр ини сэбиэскэй былаас саҕалыытын саҕана үрүҥнэр былааһыммыттарыгар биһи эһэбитин туох да буруйа киһини үс төгүлээн хаайаннар сордоон, онтон да кини ити туох оҕустаран кырдьар сааһыгар Дьүлэй уонна итиигэ оһох буолбута. Кини куоракка былыр сут дьыл буолбутугар тыаҕа буолбутугар кини кэргэнинээн оҕолорун дьоҥҥо хаалларан баран куоракка киирэн баай ыалларга үлэлээбиттэрэ халбаһы оҥорор сыахха. Ол сыахха үлэлииригэр кини Тихон Гаврильевич диэн сүрдээх бастабыттыы өйдөөх санаалаах киһини кытта табаарыстаһан бу киһи кэпсиир эбит ыраахтааҕы баай дьоно хайдах курдук бу кыра хоро дьону баттаан олороллорун туһунан сэбиэскэй былаас хайдах үчүгэйин туһунан кэпсиир эбит. Онтон кини санаа үчүгэй санааны ылан тыаҕа үчүгэй кэм кэлбитигэр тыаҕа көһөн тахсар уонна олох бастакыттыы өйдөнөр санааланар. Онтон кини ол ним мооруктары кытта тараҕайдар табаарыстаһаллар эбит. Ону ол Федор Кремеев уонна Михаил Абрамов диэн үрдээх бассабыык анаалаах эппит-тыыммыт дьоннор баайдартан сир ыланнар дьадаҥыларга түҥэппиттэр. Онтон үрүҥнэр кэлбиттэригэр Үрүҥнэр дьол дьоннорун сордоон, муҥнаан аҕай өлөрбүттэр, биһээбитин буоллаҕына олохтоох нэһилиэнньэ көмүскээн ылбыт. Биһээбит сүрдээх үчүгэй майгылаах эбит. Метр 64 сантиметр үрдүктээх. Сырдык хааннаах толору киппэ уонна тохсуһуохтаах муруннаах эбит. Кини улуу олоҥхоһуттары кэрийэ сылдьан аҕатык бастаан кинини киритэн иһиннэрэр. Хас көстөөх икки бараллар буолар былыр алаастан алааска. Аны кини оҕо кыра сааһыттан олоҥхону эккирэтэн истэн, онтон уһуйуллан, онтон чочуллан, кини элбэх тыллаах, баай тыллаах-өстөөх буолан, бу улуу олоҥхобут буолар. Аны бу киһибит олох тоҕо диэххэ аахпат да суруйбат даҕаны. 1934 сыллаахха суруйааччылар бастакы конференциялара дьэ кинини онно Говоровы Тахаста олоҥхоһутун ылбыттар, ону икки эрэ киһи кэлбит. Ол онно олоҥхолообуттарыгар кини олоҥхотун үчүгэйин билэннэр бу Эргиис Дмитриев иһин улуу дьоннор хайаан ылбыттар. Тоҕо диэххэ үөрэтэннэр, ыҥыран ыланнар, бэлиэтии көрөннөр куоракка кини хаста даҕаны даже куоракка аймахтарыгар олорон бу сааһыран баран, тииһэ түһэн баран ол онно суруттаран олорон инникитин өтө көрөр эбит. Эп диэн механам бии эбит. Кини буоллаҕына 1939 сыллаахха суруйааччылар союзтарыгар чилиэн быһыытынан быһыытынан ыҥырыллыбыт ол гынан ыалдьан барбатах. 1936 сыллаахтан кини суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолар. Ити биир киһи эттэ дии, оҕолорум быраҕан бара-бара диэн. Наһааннык буолбатах. Митиги олохтуйан аахпат. Уонна биһи эһэбит күүрдээх аныгы үйэлиих диэбит холобура ол куоракка киирэригэр үрдээх маанык танан киирэр тыа иһигэр олорор кыра-хара киһиэхэ Соло кыл сэлээппэлээх, дыраап сонноох, маҥан түнэ тэрбэстээх, улахан хамсалаах, күнү үрдээх улуу табахсыт эбит. Уонна кини ити Кыайыы ыһыаҕар улахан сайылыкка Калинин холкуоска Маҕарык нэһилиэгэр Кыайыы ыһыаҕар кини алгыс алгыс ыыппыт. 9 уолу 17 кыыһы кыталык кыыһы арыаллатан. Ону кини наһаа үчүгэйдик алгыһы эппитин иһин дьон наһаа махтаналлар киниэхэ 10 мүһэ 10 штука мүһэ тии үтэһэлээх ати биэрбиттэр. Биһи эһэбит Тоняховый инникитин санаан, кэнчээри ыччаттарын санаан, ол төһө да үөрэҕэ уоҕун иһин, букваны билбэтэҕин иһин бу айбыт хоһооннорун кини уопсайынан он олоҥхолоох эбит. Уонна остуоруйата билбэччэ. Сорох остуоруйалара нууччаттан киирбит гынан баран олох сахалыы. Хоһооннор, сэһэннэр, кэлин ити кыайыы буолбутугар кыайыы туһунан хоһоонноро, Өктөөп туһунан хоһоонноро ити бүтүннүүтэ киниэхэ кинигэҕэ баай буолан киирдэхтэрэ да дьоҥҥо уруттарыннылар. Онон мин кини олох инникини өтө көрөр, үрдээх өйдөөх киһи эбит. Саҥарара-иҥэрэрэ даҕаны олоҥхоҕо киирдээн олох уобараһыгар киирэр үһү, суруйалларынан. Куолаһын араастаан уларытан, олоҥхото бастаан үрдээх, илбистээх ыарахан тыллартан саҕаланан баран бүтүнүн уһугар тиийэн олох кырай халлаана ыраастанан тахсан кыайыылаах-хотуулаах буолар эбит. Ону олоҥхоһуттартан хаамай кинини улахан дуорааннаах куоластаах, үчүгэй тыллаах-өстөөх диэн хайгыыллар эбит истээччилэрим. Кини 34 сааһыгар биирдэ олоҥхоһут буолбута. Ол иннинэ наар интэриэһиргээн дьол, наахаранан дьол, Уус Алдан ити көтөн көстөкүү, Мэхээлэп Өндөрөй, Соловьев молодой олоҥхолоруттан үөрэммит уонна бэйэтэ кэлин бэйэтэ айар буолбут. 1925 сыллаахха манна кини юбилейыгар Амника лааҕыр дуоска оҥорон ыйаабыттара баҕанаҕа таайаннар, онтон 1935 сааһыгар кини сиэнэ Николай Баишев күнү олоҥхотон Дыырай буола бухатыыры ыллаабыта, ону дьон биһирээбиттэрэ. Бу Николай Башев эмиэ орто сааһыгар бииргэ олоҥхолуур буолбута. Онон билигин биһиэхэ даҕаны кэнчээри ыччаттарбыт бааллар. Культура сыһыаннаах ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр. Онон биһи эһэбит аатын киэн туттабыт уонна кининэн киниэхэ уруһуйдаан махтанабыт. Итиирдик эйиэхэ кэлбиккитэ үрдээн махтанабыт. Үтүө дойдум дьоно. Мин бүтүн эһиэхэ кыдьык махтанабын манна элбэх буолан мустан бу особенно оҕолор бааллар Бэйэм дьыссаакка иитээччинэн үлэлиибин. Онон даҕатан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кырдьык ити оҕо кыра эрдэҕиттэн этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан сахалыы иитиллэн таҕыстаҕына, оччоҕуна биирдэ эрэ кини бу саха тылын, саха өһүн, саха культуратын эбэтэр хааныгар иҥэринэр уонна простойдук эттэххэ дойдумсах патриот буола улаатар. Ону биһиги бу оҕо оскуола иннинээҕи сааһыттан үөрэтиэхтээхпит дии саныыбын тус бэйэм. Наһаа үчүгэй конкурстар буолаллар биһиэхэ десанттарга дии. Ону олоҥхону үөрэтии бастакы хардыылара бараллар. Ол олоҥхону үөрэтиигэ бастакы хардыыларыгар биһиэхэ кыргый ыарахаттара көсүөтүллү. Олоҥхо уһун буллаҕа дии. Уһун, аны биһи эттээн бараммыт үөрэтэрбит эмиэ табыллыбат курдук. Киириитэ, ортото, бүтүүтэ диэбит курдук. Онон биһиэхэ бу тыл үөрэхтээхтэр уонна ити олоҥхонон дириҥник дьарыктанар дьоннор оҕолорго дошкольнай возрастаах оҕолорго сөп түбэһэр гына олоҥхолору суруйан хайыылар эбит оҕолорго детсад эйгэтигэр итинник запрос баар. Оҕолорго оҕолорго сөптөөх олоҥхолор диэн. Аны ити тоҥ сорун олоҥхотун Ибрай Үчүгэйбэкэ сааһылаан оҕоҕо тиийимтиэ гына сааһылаан кылгатан оҥордоххо туха араас ити оҕо иитиитигэр сахалыы оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ биир сүрүн суол буолуо дии саныыбын. Итини резолюцияҕа баҕарабын. Үтүө күннэн убаастабыллаах Владимир Владимирович, Гаврил Анатольевич уонна биһиэхэ Бу үлүгэр быыһык хайтарыы кэмҥэ ырааҕа ахсыбакка алта чаастан айаннаан кэлбит биһиги ытыктанар посоветпыт Василий Васильевич уонна биир дойдулаахпыт биһиги тумус туттар киһибит Галина Семеновна. Бастатан туран тоҥ суорун хаанын сүгэ сылдьар Баҕарбатахпыт да иһин, олоҥхонон тыынар, олоҥхонон саҥарар тоҥ суорун сыдьааннарын аатыттан биһиги Тараҕай нэһилиэгэр уонна чуолаан улуус салалтатыгар биһиги эһэбит, хос-хос эһэбит аатын үйэтитиигэ өр сыллаах дьаныардаах үлэҕит иһин улахан ытык махталбытын биллэрэбит. Мэҥэ Хаҥалас түөлбэ олоҥхотун чинчийэрин быһыытынан биһиги улууспутугар олорон ааспыт олоҥхоһуттартан саамай элбэх кини тула кинигэ тахсыбыт, кини олоҥхото икки тылынан бэчээттэммит, улуус сүрүннээн саамай улахан болҕомтотун уурбут олоҥхоһута биһиги эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун буолан күн бүгүн эмиэ кини 105 сааһын Төһө даҕаны өрүспүт, эбэбит хайар кэмигэр ыктаран да турар кэмҥэ буолан, тэрийэн ыыта турарбытыгар, биһиги бастатан туран бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар, культура управлениетыгар, Олоҥхо дьиэтигэр уонна, биллэн турар, Тараҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатыгар уонна биһигини көрсө олорор ситим култуура киинигэр махталбыт муҥура суох. Биһиги хос-хос эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов орто дойдуга кэлэн олорон ааспыт саамай улахан ситиһиитэ кини айымньыларын таһынан оттон кини ыччаттара, сыдьааннара буолабыт. Ол дьоннор ким ханна хайдах туох тиийбиттэрий диэн элбэх киһи, учуонай сүрдээх элбэхтик сураһар. Онон биһиги хаҥас сиги хайыстаххытына ити үс модуль блоктан турар улахан истиэндэни мин биир коллегабын Светлана Петровна Чирикованы кытары бэлэмнээн чочуйан бу эһиги дьүүлгүтүгэр таһаардыбыт. Итиннэ биһиги эһэбит айар үлэтин чинчийбит учуонайдар, аатын үйэтитиигэ үлэлиир биһиги олоҥхобут идеологтара, олоҥхотун утумун тута сылдьар биһиги киэҥ туттар аймахтарбыт уонна тоҥ суорунтан хаан тардан тахсыбыт айар куттаах сыдьааннарын билсэргитигэр сүрдээх үчүгэй настеннай, оттон информационнай билии хаата буоллун диэн туран оҥорон бараммыт. Билигин эһиги бары бааргытыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга Тоҥ Суорун төрөөбүтэ 105 сылыгар сыһыаран уонна быйыл Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинэ тэриллибитэ 5 сыла буолар. Ини оттон биһиги олоҥхону улууска кииннээн турар тэрилтэҕэ Олоҥхо дьиэтигэр биһиги аймахтар уонна тус бэйэм ааппыттан бэлэх уурабын. Евгения Николаевнаттан өссө даҕаны кэлэр сылларга бу биһиги аймахтар оттон туох диэхпитий наһаа үрдээҕин ис сүрэхтэн махтанабыт улууспут салалтатыгар, Тараҕай нэһилиэгин салалтатыгар, биһиги эһэбитигэр үрдээх элбэх үлэни ыыталларыгар, онтон ордук тугу туруорсуохпутуй Тоҥсуорун аатын сүгэр уулусса баар, ыстыаллар ыллыбыта, айыы дьиэтэ, айар түмсүүлэр кииннэрэ буолар балаҕаны арыйыахпыт билигин икки чаастан, итинтэн ордук оттон биһиги эһэбитин өрө туппатахтара диэбиппит сыыһа буолла дии. Онон инньэ диэн махтанабыт, өссө төгүл махталбытын бэлиэтиибит. Уонна оттон барыгытыгар биирдиилээн чинчийээччилэргэ, кини айар үлэтин сэргээччилэргэ, кини олоҥхотун өйгө үөрэтэн олоҥхоҕо холонооччуларга бука барыгытыгар бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон билигин биһиги бэйэбит хаан убайбыт Александр Игоревич тохтор тойугунан бүгүҥҥү үөрүүлээх төгүрүк остуолу түмүктүүрүгэр көрдөһөбүт. Күндү табаҕа сирин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, күндү биһи учуонайдарбыт, олохтообут. Бары биир саал иһигэр мустаммыт бу олоҥхо хайдах буолуохтааҕын, хайдах гыннаха элбэх эдэр дьону тардыахха сөбүн кэпсэтэ олорорбут туһалаах диэн. Мин туһалаах буолуо диэммин айаннаан кэллим. Миин библиотекарь Марианна этэн эрдэттэн массыына акаастаан итэҕэллэр. Оттон дьиҥинэн мин ааҕааччыбын. Бары боростуой ааҕааччы. Туох мин олоҥхону онуһу бүтэрээччитин үрдүк үөрэххэ проваллаан баран үлэлии сылдьаммын өрөбүллэрбэр ааҕар этим. Тоҕо ааҕар буолбуппун билбэппин. Туохха киһи ааҕар буолар. Ити 1976 аллаах. Онон мин эһиэхэ этээри гынабын аҥардас олоҥхоһуту истэн дуу, ханнык эрэ учуонай суруйбутун ааҕан дуу, киһи олоҥхо аспытыттан ааҕыахха наада кинигэни. Мин ону этээри гынабын эһиэхэ ааҕааччы быһыытынан. Аны туран ааҕааччы диэн кини. Ааҕааччы диэн ааҕар уонна бэйэтэ тойон, тойоннуур. Аахпытын. Сыыһа буоллун, халты буоллун, бэйэтэ төбөтүнэн буһар. Онно сытар киһи сайдыыта. Эн аахпат, мин билигин кэпсэтэр киһини кытта кэпсэтэбин. Оскуола дириэктэрдэрин оннук маннык учуонайдары кытта. Но аахпатаҕа тута биллэр бу киһи. Йокоһон боһуруйаллар таммахтарга Тугу да аахпатах дьонньо хоһоон суруйу-суруйу Алампа хайдах суруйарын да билбэттэр Кулаковскай хайдах үүттээх мастан суруйарын да аахпатахтар уонна хоһоон олох анньа тураллар эбит. Да мин ону ити сөҕөбүн. Дибет кетти дьонун кытта. Хематайаарын үөрэтин бу биһиги санаайа хаамы хөккөттө. Ити ааҕыахтаах киһи Мин тоҥсуорунуттан тоҕо аахтын диэтэххэ аахаппыт санаа буолар. Оны ити библиотекарбыт бу Валя Егорова диэн биир хайын көстөн байда Мин этэбин, мин олоҥхону ааҕабын хайдара учуонайдартан атыннык трактовкалыыбын, мөҕүлбүнүм буола гынан баран бэйэбэр астык курдук диибин. Аны ол тылбынан эрэ мин туойбаппын, көрөн ити, итинник оҥоробун ити, оҥоһук турар дии, ааллык мин дойдуну көрдөрөр. Ону мин үрдээх элбэх уруһуйдаахпын, итинник оҥоһугум үс устууга үс олоҥхо. Эһи көрүн да бу кэнникитигэр көтөөрү турар ааллык космоска. Итинник буолбата олоҥхо. Ол гынан баран күн бүгүнүнэн турар итинник уруһуйдуу дьэ үөрэтэбит, дьэ оннук гынабыт диэн сылдьабыт сөптөөх. Ол аата биһи аалбыт суолтатын нааны биһи аахпатахпыт. Онну барыта аахпатахтар таха. Мин Чурапчыга ааллык маһын сыыһан олохтору диэн тиийэммин олоҥхоһуттар ааллык мастарын ааҕын диэн бу улуус баһылыгын ойоҕоһуттар таара-таара уһуйбут көрдөрүллэр. Эй, кэбит, аһаа, инньэ гына Көрүн өттө Чурапчыга баран ааллык Иэдээннээх кэрэ Бары бу хайа өйдөөх киһи маннык оҥорбут диэммин мин үһэс киирбитим. Тиэҕэ тахпыта табылла. Ол киһини эккирэтэн тиийбит. Онтукабыт туора улуу академик архитектор киһи эбит. Кытаанах уйбаан диэн Чурапчы киһитэ. Тиийэн ыйытабын, кытаанах буолла, мин да хадаарбын. Тоҕо маннык оҥордуҥ? Улахан аахпытым Ку, уту дьон бар оҥоруллар дии. Полина оҥордум. Дети, и он эһэйдээҕин итинник тойтураат. Дьонукас, онон да биир тугу мин олоҥхонон дьарыктаммын. Дьарыктамна сылдьаммын толкуйдаатым. Доор биһи оҕону иитэр философиябытын бүтүннүү эһэбэскэ була сууллуу кэннэ суох гынан олорор. Оччо биир тугунан бу эдэр ыччаты да бу үчүгэй бу куһаҕан бул диэн быһаарар киһибит да оҕото. Буруйааччыбыт да оҕо. Билигин биирдэ бараттаха. Пушкинынан бу Лермонтовынан бу баара ол боппуруота. Оттон ити боппуруот былыр үйэ баар олоҥхонон олоҥхо философията. Ол философияны биһи мифология диибит кырдьахпыт даҕаны кытаат туһаныахпыт суоҕа этэ. Атаан туһанар гына толкуйдуохха наада олоҥхону. Ми киһигээбин гына ааҕааччы быһыытынан киһи. Ону бырастыы диэн. Чэ, холобура, кыратын мөккүөҕэй. Мөккүөр партийнай ураах мунньахтын куһаан. Онон бэйэ-бэйэбитин наһаа түөрсүбэккэ кыратык санаайа курдук критикалэйэххин. Күлэк. Санаайа курдук этти. Доҕор, дьэ бу сылгы уола диэн тылга оттон дьон тойоттор, хотуттар бара архаичнай. Ол киһибит аны биэттэн төрөөбү күтүрүттэр. Биһиги ми холура инни яһытар токуйдалаппын эптэ. Манна олоҥхону аахтахха кубу курдук оруллубут. Чону бэйэ токуйдап. Амисынан Бу мин этиэм иннинэ бэйэм өйбүттэн тугу да ылбаппын, тоҕо иэххин ааҕааччыбын, учуонай буолбатахпын. Сыыһыам. Тараха бүтэйтэрэн араҥа сиргэнэ Тоҕо дьалкыппыт эбит, мэник күүрэскээбит диэн алыс салаалаах ал лууппас төрдүгэр сылгы тиэргэнин тиэргэнигэр ийэтин иһиттэн эмэрийэн илбийэн түһэрбиттэр. Эһэ харахытын туох көстөрүй? Кылгы көстөрдүн ийэтэ көстөр, киһи көстөр. Ийэтэ көстөр. Кини буоллаана хайаабытый бу ийэтэ барахсан. Ийэтэ барахсан эргэ барыан иннинэ оҕо оҥотторо. Буолааччы бар. Эйиэхэ да баар буоллахтара эбитэ. Оннук оҕону оттон сылгы сылгы оҕото диэн үөҕүнтэн буолбат эбитэ. Бииргэ үөхпүт эбит да. Үөҕэн турар. Дьэ хайдах үөхпүтүн мин эһиэхэ эмиэ иһитиннэриим эбитэ. Дьэ кини буоллаҕына оттон биир кыра уопсайынан биир бухатыыры көмүскүүр айыы киһитэ диэн. Ол киһи куотар таркынайан кэлэн дьэ харыстаах көмүскээн мин өлөөрү гынным ону була дьокуттанар бэбэрим маннай бу киһини көмүскүүбүн дуоһуохтуу диэн. Токуйдур бэйэтин эмиэ анараа киһи кэлэн дьаһайан биэрэр. Ол иһин токуйдуур. Ол гынан баран да бу мин онно өйдөөбүтүм. Бу табаҕа суолум бар Михаил Иванович ону эппэтэххэ кыырыа Барыта бу былыр айан суолугар, тоҕус айан суолугар олорбуттар. Чурапчыттан кэлэр күн бүгүнүгэр дылы кэлэллэр дии манан аах. Ал суолуттан эмиэ бу маннык бараа. Эһи билигин массыынанан ити курдук харааман это. Хатыы ыйдылар. Ыалга хоноллор. Хайдах оттон токуйдана, оччотоо кэлбит. Наһаа үчүгэй бу баахтан А так, хатыы ыйдылар буолуохта. Дьэ, хатаа хатыы баран көрүлэр, хас ыалга хонон кэлэр эбит. Аахтык. Онон табаарыстар туохтан это ол ийэм була ити олоҥхоһуттары диин оттон биирдэ бара эттэххэ дьиэлэргэ хоммот бу киһи тэҥҥэ хоммот киһи Ортоҕотун быраан ааһытыы киэрпэр бу биллэр дьоно. Ол гынан ол кини мин ону куһаан диэппин хаанны барар артыыс. Хаанны барар олоҥхо. Тыл иччитигэр иилистэн баран этэ тахсыбат. Бу мин урукку иилистэн баттахха барар курдук этэ. Онно тардан барар. Өйдөөн киһини. Онон кини оттон оннук бэйэтин миссиятын дьаха толорбут киһи. Бу том суругуна киһи. Эбит диибин эптэ. Дьэ, дьэ туран эти дьэ туран тууну да ол көмүскэспит киһити көмүскүүр эптэ. Ол киһити ол киһити гынан баран абааһы ылбатах. Аньыы киһитэ. Аны туран ол киһин барарыгар үөҕэр. Бу ыксааммын дэлби долгуйаммын булумаары Böyle короче этэр хакабы эттэхэ. Эн доо кимҥиний Туу киэбилэҕинэн миэхэ Эн биир ийэлээх, биир оҕолоох сүөх оҕото буолбатах. Үтүөлээх киһини да. Итини биһи туохха туһаныахпытын мин билигин итини туһаныахха сөп диибин. Билиҥҥи кыргыттарбыт туалекка быраҕаллар олорон хэптэ. Ханнары быраҕаллар хэптэ да. Эмиэ. Доор мин ити олоҥхоһут тылынан Кыргыттарга тоҕо лекция ааҕыахтаахпын? Бу эһэ оҕолоргутун итинник үөҕүөхтэрэ этэ. Ыныр кыһылаах буолуоҕа этэ. Баки эһи ону саныы-саныы онно манна ити кыргыттарга диэхэтиннэҕэ. Чиэскитин харыстыырга үөрэтэр олоҥхо буолан харыстаһар. Мин оннук үөҕүллүбүт олоҥхо бухатыырын өссө булан ааҕа иликпин. Эһиги суруйа абыраабыта. Ону эһи ааҕын диибин Олоҥхоһуттар эрэ барыта чоппууска курдук таһаара сатааман этэ. Үүрбэ мүнүүтэ ким барыта чоппууска курдук чообоклаах. Аҥарын ылан быраҕан Э, аларын булду, оҕоҥ бырыһыанын быраҕан баран онтон мантан ылан иилэн, тоҕо киһи кэпсиэ оҕо? Мин билигин кэпсэтэр буоллахпына киһи утуйа хотонуо кэпсиэм Онно тоҕо диэтэххэ саха киһитэ. Онон ити ити биирэ Аны туран доҕор, былыр ол аҥарда итинэн мин тугу этээри Итинэн мин этээри гынабын мифологияттан тахсыаххайын. Ону былыр үйэҕэ хэттэ Эргис диэн киһи буруйбут маннык хэттэ. Мифология диэн былыр даҕаны тас формата айыллаҕа баалаах. Буолан баран Кини үөскээбит төрдө олох материальнай суоллара. Олох материальнай суоллара. Ол аата мин эппит ити дьэ булумньук оҕолоох дьахтар ити материальнай суоллара итинни өйдөнөр суоллара. Айылҕа уонна уопсастыба эбиттэн эптэ. Дьэ биир эмэ олоҥхоһут эйиэхэ дьэ бу манан бу олоҥхоһут тугу таайтаран эттэ этэрэ буолуой диэн эппэтэ. Кини ону Артыыстарбыт онно дьэ буккуллалар тэкиллэллэр. Оннук эрэ буолбуттар. Биһи буолуо дьоҕо аҥар харахтаах дьоно хатта көрөбүт. Аҥар харахтаах киһи диэн кинилэр тугу эппиттэрин мин эмиэ сэрэйдим. Аҥар харахтаах киһи биһи сэбиэскэй кэмҥэ аҥар харахтанан олорбуппут. Бары эппэ. Дьэ тугу? Барыттан оттон коммунизм тутаары онно эрэ көрөн олордохпут. Биир харахпыт син улаатар. Аны анар илиилээх киһи тугуй? Анар илиилээх киһи диэн эһи уонна остуоруй дьон анар илиилээх киһи диэн билигин үгүс эдэр ыччат анар илиилээх диэн. Тойоҕо тугу да сатаабат эбиитинэ. Икки илиилээх киһи оҥорорун оҥорбот. Ону күлүү гынан анар илиилээх. Аны билигин тугуй анар отохтоох. Анар атахтаах диэн тугуй? Эмиэ билиҥҥи ыччаппытынан анар атахтаммыт курдук. Хос иһиттэн тахсыбат дии компьютерыгар олорор. Таһына дэриэбинэ биир кытыытыгар сытаа хааман тиийбэт Мунара да хайыра Тыаҕа таһаарбыт киһи хайыра буолар. Кытаан бултаан, хостаан, алааһыттан мунан кэлэри туругур. Кытаан хаамай өрөммөтөх. Билигин мантан табаҕаттан Майаҕа тулаһаты тиийэн окей. Тиийэн кэриэтин онно суол көргөр олоруллар. Онно ол таҥара Ити, онон табаарыстар итинник эйэлээх онно ити урукку ити итини бары билэллэр этэ. Ол гынан баран итини кистииллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ сэбиэскэй киһи диэн атын систиэмэнэн үөрэтэллэр. Биһиги дьоммут атын систиэмэнэн үөрэппиттэр Аһыныгас буолуу диэн олоҥхоҕо Тугуй да аһыныгас буолан тугуй олоҥхо? Олоҥхоҕо бухатыыр хаһан баҕарар эптэ уоруллубут дьахтары быыһыы барар. Аһынан барар мээнэ барыа. Алдьархай аһыныгас буолар быһыыта. Иккиһинэн Хаамай улахан туга буоллаҕына олоҥхоҕо үөһэ дойдуга дьэ итиннэ кэлэн биһэргэ буккуллабыт. Чэ мин ааҕааччыбын эмиэ сыыһа диэн баҕарар этим. Ол гынан баран бырастыыннар. Мин үөһэ дойдунан үөһэ дойдунан кинилэр эппэттэр дии. Тоҕо диэтэххэ үөһэ дойдуттан уйа ылаллар иһин оннук маннык эптэ. Оннук маннык таҥаралар кэлэн оттон манна оҕону тикпиттэрэ оһуох эптэ. Онон кинилэр эмиэ таайтаран этэллэр. Үөһэ дойду диэн кинилэр Баһылык аҕа ууһун этэллэр, мин этэбин бүгүн Дархан. Үс биир үс биир билин хаҥара хаҥара хантара. Олорун була хайыллары олорун отта кэлэннэр. Тойон уһа Ото ити кинне күннэр илиҥэ бар дии. Сулуу көрдүүгүн. Сулуу оннугар бу баар сутуругун дии. Оннук кэпсэтэр. Кэлэн быдьаан ылалар. Ходоролор бүтүннүү кырга биспиттэр әбден. Онто аныгы кэмҥэ ула тугу токкуйдук көбүт. Аныгы кэмҥэ мин итинэн токкуйдуурун Американы Америка Трамп диэн президенин миэхэ ити эмиэ иҥсэлээх киһини наһаа санатар. Иҥсэрэн аан дойдуну биир гына сылдьан сэриилиир, хайыыр. Туга эмиэ баар олоххо. Онон дьэ табаарыстар түмүкпэр этиэм этэ. Олоҥхону булан ааҕын, үрдээх интэриэһинэй. Уонна биһи олоҥхонон сэбилэнэн оҕолорбутун ииппэтэхпитинэ биһи киэсикэ баар эдэр ыччаттары үөскэтэ таарыйабыт. Ол этэ куһаҕан Ону биһи өйдүөхтээхпит уонна бары кыттыһан учуонай буол, киэҥ буол, бары үлэлиэххэйин. Мин буолуум баҕар мин диэн боростуой диэххэ. Дьэ махталы кытта өйдөөн билбэт. Федор Петровичка ааҕааччы быһыытынан бэйэтэ олоҥхону хайдах ылынарын тиэрдибитигэр, онон ураты көрүүлэригэр эмиэ интэриэһиргээн иһиттибит, эмиэ сонун этии тыыныы буолла. Вот онон махтанабыт, уонна салгыы барабыт. Дьэ билигин мин тылы биэриэм этэ Тоҥсуурун аймахтарыгар. Биһиги биллэр-көстөр дьоммут ааттарын үйэтитиигэ, оттон билигин аймахтарга тирэҕирэр үйэбит хайабыт кэллэ дии саныыбыт. Олох аҕыйах хонуктааҕыта иһи телевизорынан дэстибиккит буолуо, онноор классик суруйааччыларбытыгар этэллэр эбит, этэргэ тиийбиттэр эбит диэбин мин учуонайдар, литературоведтар Алампа холобура оҕотор уота суох тураҕас соҕотох тураҕас киһи аатын үйэтитиигэ ити олор аймаҕа чаҕыра оһоҕо эмиэ ханан эрэ иһиллиир дьайар диэн эттилэр мин ону үрдээх харааста иһиттим онтон Кулаковскай кэм оҕолордоох сыдьааннаах онон сүрдээх үчүгэйдик үйэтитиигэ үлэ бара турар диэн тэтиирдик Түгэнэ диэхпин баҕарабын, ол на иһин биир ити хайар өттүнэн өйдөнөр. Онон аймахтар билиҥҥи үйэҕэ бэйэбит биир дойдубутун, чугас хаан уруу дьоммутун аатын үйэтитиигэ биир төһүү күүс буолар буоларбыт диэн этээри гынабын. Онон билигин тылы биэрэбин Сосин Тимофей Филиппович Тоҥ Суорун сиэнигэр, Тоҥ Суорун талба талаана кинигэ ааптара, үлэ ветерана, Соловьева Марфа Павловнаҕа үлэ ветерана, Тоҥ Суорун сиэнэ, Герасимова Галина Артемовна, культура уонна духовнай сайдыы салалтатын информационнай-методическай киинин салайааччытыгар Тоҥ Суорун хос-хос сиэннэр, дьэ үһүөн тахсабыт диэбиттэр, баһаалыста. Да уонна Эдэр ыччат Марфа Прокопьевна Сосина эмиэ айар эдэр ыччаппыт баһаалыста эдэр суруйааччы баҕар эллэрэр Марфа Прокопьевна манна уруйбатаххыт ону оҕобутун умна сыстыбычча тахсын баһаалыста биир дойдулаахтарбыт тоҥ сурун аатын үйэтитиигэ кэккэ сылларга үрдээх үчүгэйдик үлэлэһэн кэллилэр уонна салгыы бэйэлэрин санааларын эмиэ этиэхтэрэ. Табыллаах мөккүттэр уонна Мараллаан кэлбит үчүгэй ону пропагандалыыр эдэр аныгы центрыгар тиэтэр учуонайдарбытын бүгүн манна кэлбиттэринэн дьаһан махтанан туран эҕэрдэлиибин. Онтон эһиги эһэбит хотун билиҥҥи таһымҥа таһаарыыга үлэлээбит учуонайынан мин аан бастатан туран Баһылай Баһылайбыс Ларионова ааттыахпын баҕарабын. Кини олох маҥнай саха салаатыгар киириэҕиттэн ол киһи эһэги олоҥхотун туга көрөн онтон ыла быһа пропагандалаан кэллэ. Онно аймахтар ааттарыттан өссө толору киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит. кэлэн биһи эһэбит олоҥхотун тахсыытыгар Дмитрий Никифорович эмиэ Дмитрий суохтаан ити аал мас диэнин кини аамманай сээкэ таһаарбыта алфавитынан суруллубутун ону ыттан Ленинскэй хаһыакка бэчээтин сылдьыбыта. Эрдэттэн антах научнай киинтэҕэ иин таһаарбыт киинэн кини буолбут. Биһи олох эбит ол аал маһын. Онон киниэхэ эмиэ хойутаан да буоллар махталбытын тиэрдэбитин Алгы киһиэхэ бу кэлин эбит тугар научнай үлэнэн бу Марина Семеновна уонна Евдокия Ивановна билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьаллар. Онон мин кинилэргэ эмиэ улахан махталбытын уонна инники үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Бэйэбит испитигэр аймахтарга кэллэхпитинэ тугу киһиэхэ мин холобур ити пенсия тахан бараммын арый бириэмэлэнэн уонна тугу хаттан даҕаны аныыр этим оннук ол эһэбит тугун биэрбит киһи диэн онон киһин өр Онтон-мантан барыта муспут үлэбин хомуйаммын ити кинигэ таһаартарбыппыт Давыд Оровец көмөтүнэн. Онно ити ахты биэрбит дьоннор холобур Афанасий Афанасий Баһылаевич ким? Норуот маастара Наһаа үчүгэй биэрбитэ уонна Роман аймахпыт ити Егоров учуутал харах диэн наһаа үчүгэй ахтыылары биэрэннэр ити кинигэ наһаа үөрэтиппиттэрэ үчүгэй ахтыылар. Бэйэлэрэ көрсүбүт дьоннор ну ол дьону успейтан билин икки аһылахтар. Онон эмиэ ол кинилэртэн успейтан ахтыы буолпун үчүгэйдик саныыбын. Ити бэйэлэрин санааттарын киллэрбит дьоннор буолаллар. Оттон уонна билигин бэйэтигэр эмиэ Гавриил Васильевич Мин баран иһэрдим дии, онтон оҕонньор Попов кылааттарын киллэрэн Кини ол кинини көрсөммүн манна ол архивка киирэргэ сурук таара киирэн мээнэ суперкин архивка. Кинини билээним алаан тугунан Көччүнэйдэри билиһиннэрэн онно көҥүл хоробулларбар көмөлөһөн турар. Иннинэн архив үлэһиттэрэ миэхэ көмөлөспүттэрэ. Гаврил Васильевич авторитетанна туһалаан Сөп уоннаттан үйэтитиигэ биһи аймахтарбыт ити Николай Егорович Набаева Нюго Александр Игоревич Московскай Федора Мазара элбэх эбитин ааттаппыт дьоннор кинилэр диэн мин ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Вот Бүгүн олоҥхону үөрэтиигэ диэн олоҥхо эйгэтин үөскэтии диэн бэйэм кыра санаабын этиэхпин баҕарабын. Холобур ити билигин олоҥхону үөрэтэ сатыыр основном кулууп үлэһиттэрэ учууталлар буоллаҕа. Ол дьоҥҥо методическай көмө диэн наада быһалаах диэҥҥэ. Учуонайдар өттүлэриттэн санаатын эппитэ. Ол курдук итини олох туора пособие таһааран үөрэтэр дьоҥҥо көмө пособие Ити мээнэ киһи кэлэн оҕону олоҥхо үөрэтэ барбат туора научнай өттүнэн сүбэ наада быһыылаах. Оннук пособиелар наадалар быһыылаах дии саныыбын. Уонна оттон оҕону манна үөрэтиигэ олоҥхо диэн дьиҥинэн оттон нууччалардыы эттэххэ опера буоллаҕа. Хай уустук жанр. Уонна кыра оҕону ол олоҥхонон туох тааһын диэн кыра оҕону операнан лаппыт кэриэтэ буоллаҕа. Ону мин санаабар ити ини кыра тойуктан хаалыахха баар, оҕолору үөрэтии. Тойук диэн баар, оҕолор халарга ону да бары билэр истэр буолуохтааххыт. Сергей Зверев тойук диэннээх буолат, Алдьархай Москва туһунан тойук диэнин нууччалар алдьархайын убаастааннар хаппиэ. Москваҕа биһи туохпут Саха Республикатын күнэ буолбутугар диэккиҥэ бүтүннүү яабыттар хоруйар ол олоҥхоҕо ол Сергей Зверев туһунан ол кини Москва туһунан туох диэн эппитин ол тиэстэн улахан букваларынан хоруйан таһаарбыттар ол тойук диэн оннук эмиэ убаастанар биир норуот тугу баллаах Талаанын көрдөрөр биир айымньыта буолла. Мин оҕолору итинник тойуктан саҕалаан үөрэтэр ордук буолуо диэн. Уонна эдэр ыччаттарга тойук конкурсун мин тэрийэн ыытар буоллар, олоҥхоҕо быдан чугаһатыа этэ диэн. Онтон дьэ үчүгэй оҕолор мин ыллаан туойан тахсан барыахтара буолла. Манна тойуктан саҕалыыллар буолла. Уонна бүгүн ити айымньы диэтэ диэн Уонна ол биһи аатын биэрэллэр диэн онон мин даҕан инньэ махтанан тураммын биһи бэйэбит өттүбүтүттэн балаҕан тугар бэйэбит мэтириэтин бэлэхтиэхпитин баҕарабыт бэлэхтиэхпитин туттарабыт уонна кэнники буолла Биһи эһээбит бииргэ төрөөбүт бэйэлэр Миитэрээс, улахан кыыс Өкүлүүн, Татьяс уонна кыра кыыс Настаа. Настаа диэнэ бу Александр Дьячковскай буолар саарын. Онтон Тоҥ Хоорун бэйэтэ төрөппүт оҕото алтыалар. Данил Хорообукка олохсуйбута. Тэрэнтэй эдэр сааһыгар уулаах ааҥҥа таһаҕас тиэйдэ эрэ тымныйан өлөн өлбүтэ эдэр сааһыгар. Улахан кыыһа Ааныска хараҕа киин буолан барбыта. Иккис кыыһа Ольга сиэнэ хос сиэнэ кини Николай Баишев. Онтон үһүс кыыһа Наста, аамай кыра кыыһа мин эбэм Мааппа эмээххин. Бу Мааппа эмээххин сэттэ оҕолоох, сэттэ оҕото киһи-хара буолбута. Бу Тимофей Филиппович кыратыттан иккис оҕо, мин ийэм буолла киниэхэ оҕотох кыыс этэ. Так. Биһи аймах оттон мин культураҕа сыһыаннаах дьоннор бааллар. Холобура бу Марфа Сосина Попова Таммах түмсүү чилиэнэ, оҕо хоһооннорун суруйар кинигэлэрдээх, кинигэ хомуурунньуктаах. Галина Сосина баар Герасимова биэтэмэ кинигэлэрдээх хоһоон суруйуутунан дьарыктанар. Уонна Искрявна Ульяна бу эмиэ Умсулҕа Хотун диэн хос ааттаах, псевдонимнаах, эмиэ хоһоонунан дьарыктанар кинигэлэрдээх. Онто бу Николай Баишев ырыаһыт эрэ буолбатах, кини дьиҥнээх идэтинэн худуоһунньук уонна мас ууһа. Кини Күндү диэн псевдонимы хос ааты ити хос эһээтин тоҥ суорун сүрдээх кыанар эбит. Быйыл былыр айаас аты ханнык баҕарар хабыл күүстээх айаас аты кини хайыыр эбит. Айааһыыр эбит. Онон кэриэстээн ол Николай Баишев кини хос аатын ылан Күндүл диэн. диэн псевдонимнаммыта. Өссө биһи эһээбит олоҥхоһут эрэ буолбатах эбит, кини үрдээх, күүстээх, быһый киһи эбит. Түүнүнэн Дьокуускай куоракка киирэн таххар эбит. Холобура, былыр ити сэбиэскэй былаас саҕалыытын саҕана үрүҥнэр былааһыммыттарыгар биһи эһэбитин туох да буруйа киһини үс төгүллээн хаайаннар сордоон, онтон да кини ити туох оҕустаран кырдьар сааһыгар Дьүлэй уонна ити тииһэ оһох буолбута. Кини куоракка былыр сут дьыл буолбутугар тыаҕа буолбутугар кини кэргэнинээн оҕолорун дьоҥҥо хаалларан баран куоракка киирэн баай ыалларга үлэлээбиттэрэ, халбаһы оҥорор сыахха. Ол сыахха үлэлииригэр кини Тихон Гаврильевич диэн сүрдээх бастакыттыы өйдөөх санаалаах киһини кытта табаарыстаһан бу киһи кэпсиир эбит ыраахтааҕы баай дьоно хайдах курдук бу кыра хара дьону баттаан олороллорун туһунан сэбиэскэй былаас хайдах үчүгэйин туһунан кэпсиир эбит. Онтон кини санаа үчүгэй санааны ылан тыаҕа үчүгэй кэм кэлбитигэр тыаҕа көһөн тахсар уонна олох бастакыттыы өйдөнөр санааланар. Онтон кини ол ним моруктары кытта тараҕайдар табаарыстаһаллар эбит. Ону ол Федор Кремеев уонна Михаил Абрамов диэн үрдээх бассабыык анаалаах эппит тыыммыт дьоннор баайдартан сир ыланнар дьадаҥыларга түҥэппиттэр. Онтон үрүҥнэр кэлбиттэригэр үрүҥнэр дьоҕул дьоннорун сордоон муҥнаан аҕай өлөрбүттэр. Биһээбитин буоллаҕына олохтоох нэһилиэнньэ көмүскээн ылбыт. Биһээбит сүрдээх үчүгэй майгылаах эбит. Метр 64 сантиметр үрдүктээх сырдык хааннаах толору киппэ уонна сүһүөхтээх муруннаах эбит. Кини улуу олоҥхоһуттары кэрийэ сылдьан аҕатык бастаан кинини киритэн иһиннэрэр. Хас көстөөх икки бараллар буолар былыр алаастан алааска. Аны кини оҕо кыра сааһыттан олоҥхону эккирэтэн истэн, онтон уһуйуллан, онтон чочуллан, кини элбэх тыллаах, баай тыллаах-өстөөх буолан, бу улуу олоҥхобут буолар. Аны бу киһибит олох тоҕо диэххэ аахпат да суруйбат даҕаны. 1934 сыллаахха суруйааччылар бастакы конференциялара дьэ кинини онно Говоровы Тахаста олоҥхоһутун ылбыттар, ону икки киһи кэлбит. Ол онно олоҥхолообуттарыгар кини олоҥхотун үчүгэйин билэннэр бу Эргиис Дмитриев иһин улуу дьоннор хайаан ылбыттар. Тоняхович үөрэтэннэр, ыҥыран ыланнар, бэлиэтии көрөннөр куоракка кини хаста даҕаны даже куоракка аймахтарыгар олорон бу сааһыран баран, тииһэ түһэн баран ол онно суруттаран олорон инникитин өтө көрөр эбит. Эп механан бии эбит. Кини буоллаҕына 1939 сыллаахха суруйааччылар союзтарыгар чилиэн быһыытынан быһыытынан ыҥырыллыбыт ол гынан ыалдьан барбатах. 1936 сыллаахтан кини суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолар. Ити биир киһи эттэ дии, оҕолорум быраҕан бара-бара диэн. Наһааннык буолбатах. Митиги олохтуйун аахпат. Уонна биһи эһэбит күүрдээх аныгы үйэлиих эбит. Холобура, ол куоракка киирэригэр үрдээх маанык танан киирэр. Тыа иһигэр олорор кыра-хара киһиэхэ. Соло кыл сэлээппэлээх, дыраап сонноох, маҥан түнэ тэрбэстээх, улахан хамсалаах, күнү үрдээх улуу табахсыт эбит. Уонна кини ити Кыайыы ыһыаҕар улахан сайылыкка Калинин холкуоска Моҕорук нэһилиэгэр Кыайыы ыһыаҕар кини алгыс алгыс ыыппыт. 9 уолу 17 кыыһы кыталы кыыһы арыаллатан. Ону кини наһаа үчүгэйдик алгыһы эппитин иһин дьон наһаа махтаналлар киниэхэ 10 мүһэ 10 штука мүһэ тии үтэһэлээх ати биэрбиттэр. Биһи эһэбит Тоняхович инникитин санаан, кэнчээри ыччаттарын санаан, ол төһө да үөрэҕэ уоҕун иһин, букваны билбэтэҕин иһин, бу айбыт хоһооннорун кини уопсайынан он олоҥхолоох эбит. Уонна остуоруйата сүүрбэччэ. Сорох остуоруйалара нууччаттан киирбит. олох сахалыы. Хоһооннор, сэһэннэр, кэлин ити кыайыы буолбутугар кыайыы туһунан хоһоонноро, Өктөөп туһунан хоһоонноро ити бүтүннүүтэ киниэхэ кинигэҕэ баай буолан киирдэхтэрэ дьоҥҥо уруттарыннылар. Онон мин аппар кини олох инникини өтө көрөр, үрдээх өйдөөх киһи эбит. Саҥарара иҥэрэр даҕаны олоҥхоҕо киирдээн олох уобараһыгар киирэр үһү, суруйалларынан. Куолаһын араастаан уларытан, Олоҥхото бастаан күүрдээх, илбистээх ыарахан тыллартан саҕаланан баран бүтүнүн уһугар тиийэн олох кыра айхаллааҕа ыраастанан тахсан кыайыылаах-хотуулаах буолар эбит. Ону олоҥхоһуттартан хаамай кинини улахан дуорааннаах куоластаах, үчүгэй тыллаах-өстөөх диэн хайгыыллар эбит истээччилэрим. Кини 34 сааһыгар биирдэ олоҥхолуур буолбута. Ол иннинэ наар интэриэһиргээн дьол, Наахаранан дьол, Уус Алдан ити көтөрөн көстөкүүн, Мэхээлэ Өндөрөй, Соловьев Молодой олоҥхолоруттан үөрэммит уонна бэйэтэ кэлин бэйэтэ айар буолбут. 1925 сыллаахха манна кини юбилейыгар Амника лааҕыр дуоска оҥорон ыйаабыттара баҕанаҕа таайаннар, онтон 1935 сааһыгар кини сиэнэ Николай Баишев күнү олоҥхотун Быырай буола бухатыыллаабыта, ону дьон биһирээбиттэрэ. Бу Николай Баишев эмиэ орто сааһыгар бииргэ олоҥхотун буолбута. Онон билигин биһиэхэ даҕаны кэнчээри ыччаттарбыт бааллар. Культура сыһыаннаах ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр. Онон биһи эһэбит аатын киэн туттабыт уонна кининэн киниэхэ үрдээн махтанабыт. Тэтиирдик эйиэхэ кэлбиккитэ үрдээн махтанабыт. Үтүө дойдум дьоно. Мин бүтүн эһиэхэ кыдьык махтанабын манна элбэх буолан мустубут бу особенно оҕолор бааллар Бэйэм дьыссаакка иитээччинэн үлэлиибин. Онон даҕатан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кыдьык ити оҕо кыра эрдэҕиттэн этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан сахалыы иитиллэн таҕыстаҕына, оччоҕуна биирдэ эрэ кини Бу саха тылын, саха өһүн, саха культуратын эбэтэр хааныгар инэринэр уонна простойдук эттэххэ дойдумсах патриот буолан этэр. Ону биһиги бу оҕо оскуола иннинээҕи сааһыттан үөрэтиэхтээхпит дии саныыбын тус бэйэм. Бу наһаа үчүгэй конкурстар буолаллар биһиэхэ десанттарга дии. Ону олоҥхону үөрэтии бастакы хардыылара бараллар. Ол олоҥхону үөрэтиигэ бастакы хардыыларыгар биһиэхэ кыргый ыарахаттара көстүбэт Олоҥхо уһун буллаҕа дии. Уһун, аны биһи эттээн бараммыт үөрэтэрбит эмиэ табыллыбат курдук. Киириитэ, ортото, бүтүүтэ диэбит. Онон биһиэхэ бу тыл үөрэхтээхтэр, онно ити олоҥхо Онон дириҥник дьарыктанар дьоннор оҕолорго дошкольнай возрастаах оҕолорго сөп түбэһэр гына олоҥхолору суруйан хайыылар эбит оҕолорго детсад эйгэтигэр итинник запрос баар. Оҕолорго оҕолорго сөптөөх олоҥхолор диэн. Аны ити тоҥ сорун олоҥхотун үгүрэ сааһылаан оҕоҕо тиийимтиэ гына сааһылаан кылгатан оҥордоххо туха араас ити Оҕо иитиитигэр сахалыы оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ биир сүрүн суол буолуо дии саныыбын. Итини резолюцияҕа баҕарабын. Үтүө күннэн убаастабыллаах Владимир Владимирович, Гаврил Анатольевич уонна биһиэхэ бу үлүгэр быыһык хаайтарыы кэмҥэ ырааҕа ахсыбакка алта чаастан айаннаан кэлбит биһиги ытыктанар посоветпыт Василий Васильевич уонна биир дойдулаахпыт, биһиги тумус туттар киһибит Галина Семеновна. Бастатан туран, тоҥ суорун хаанын сүгэ сылдьар, баҕарбатахпыт да иһин олоҥхонон тыынар, олоҥхонон саҥарар тоҥ суорун сыдьааннарын аатыттан биһиги Тараҕай нэһилиэгэр уонна чуолаан улуус салалтатыгар биһиги эһэбит, хос-хос эһэбит аатын үйэтитиигэ өр сыллаах дьаныардаах үлэҕит иһин улахан ытык махталбытын биллэрэбит. Мэҥэ Хаҥалас түөлбэ олоҥхотун чинчийэрин быһыытынан биһиги улууспутугар олорон ааспыт олоҥхоһуттартан Саамай элбэх кини тула кинигэ тахсыбыт, кини олоҥхото икки тылынан бэчээттэммит, улуус сүрүннээн саамай улахан болҕомтотун уурбут олоҥхоһута биһиги эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун буолан күн бүгүн эмиэ кини 105 сааһын Төһө даҕаны өрүспүт, эбэбит хайан кэмигэр ыктаран да турар кэмҥэ буолан, тэрийэн ыыта турарбытыгар, биһиги бастатан туран бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар, культура управлениетыгар, Олоҥхо дьиэтигэр уонна, биллэн турар, Тараҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатыгар уонна биһигини көрсө олорор ситим култуура киинигэр махталбыт муҥура суох. Биһиги хос-хос эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов орто дойдуга кэлэн олорон ааспыт саамай улахан ситиһиитэ кини айымньыларын таһынан оттон кини ыччаттара, сыдьааннара буолабыт. Ол дьоннор ким ханна хайдах туох тиийбиттэрий диэн элбэх киһи, учуонай сүрдээх элбэхтик сураһар. Онон биһиги хаҥас сиги хайыстаххытына ити үс модуль блоктан турар улахан истиэндэни мин биир коллегабын Светлана Петровна Чирикованы кытарытын бэлэмнээн чочуйан бу эһиги дьүүлгүтүгэр таһаардыбыт. Итиннэ биһиги эһэбит айар үлэтин чинчийбит учуонайдар, аатын үйэтитиигэ үлэлиир биһиги олоҥхобут идеологтара, олоҥхотун утумун тута сылдьар биһиги киэҥ туттар аймахтарбыт уонна тоҥ суорунтан хаан тардан тахсыбыт айар куттаах сыдьааннарын билсэргитигэр сүрдээх үчүгэй настеннай, оттон информационнай билии хаата буоллун диэн туран оҥорон бараммыт, Билигин эһиги бары бааргытыгар, үөрүүлээх быһыыга-майгыга тоҥ суорун төрөөбүтэ 105 сылыгар сыһыаран уонна быйыл Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинэ тэриллибитэ 5 сыла буолар. Ини оттон биһиги олоҥхону улууска кииннээн турар тэрилтэҕэ Олоҥхо дьиэтигэр биһиги аймахтар уонна тус бэйэм ааппыттан бэлэх уунабын. Евгения Николаевнаттан өссө даҕаны кэлэр сылларга бу Биһиги аймахтар оттон туох диэхпитий, наһаа үрдээҕин ис сүрэхтэн махтанабыт улууспут салалтатыгар, Тараҕай нэһилиэгин салалтатыгар, биһиги эһэбитигэр үрдээх элбэх үлэни ыыталларыгар, онтон ордук тугу туруорсуохпутуй тоҥсуорун аатын сүгэр уулусса баар, ыстыаллар ыллыбыта, айыы дьиэтэ, айар түмсүүлэр кииннэрэ буолар балаҕаны арыйыахпыт билигин икки чаастан, итинтэн ордук оттон биһиги эһэбитин өрө туппатахтара диэбиппит сыыһа буолла дии. Онон инньэ диэн махтанабыт, өссө төгүл махталбытын бэлиэтиибит. Уонна оттон барыгытыгар биирдиилээн чинчийээччилэргэ, кини айар үлэтин сэргээччилэргэ, кини олоҥхотун өйгө үөрэтэн олоҥхоҕо холонооччуларга бука барыгытыгар бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон билигин биһиги бэйэбит хаан убайбыт Александр Игоревич Тохтор тойугунан бүгүҥҥү үөрүүлээх төгүрүк остуолу түмүктүүрүгэр көрдөһөбүт. Күндү табаҕа сирин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, күндү биһи учуонайдарбыт, олохтообут. Бары биир саал иһигэр мустаммыт бу олоҥхо хайдах буолуохтааҕын, хайдах гыннаха элбэх эдэр дьону тардыахха сөбүн кэпсэтэ олорорбут туһалаах диэн. Мин туһалаах буолуо диэммин айаннаан кэллим. Миин библиотекарь Марианна этэн эрдэттэн массыына акаастаан итэҕэллэр. Оттон дьиҥинэн мин ааҕааччыбын. Бары боростуой ааҕааччы. Эрдэ. Туох мин олоҥхону онуһу бүтэрээччитин үрдүк үөрэххэ проваллаан баран үлэлии сылдьаммын өрөбүллэрбэр дьэ ааҕар этим. Тоҕо ааҕар буолбуппун билбэппин. Туохха киһи ааҕар буолар Ити 1976 аллаах. Онон мин эһиэхэ этээри гынабын аҥардас олоҥхоһуту истэн дуу, ханнык эрэ учуонай суруйбутун ааҕан дуу, киһи олоҥхо аспытыттан ааҕыахха наада кинигэни. Мин ону этээри эһиэхэ ааҕааччы быһыытынан. Аны туран ааҕааччы диэн кини. Ааҕааччы диэн ааҕар уонна бэйэтин тойон, тойоннуур. Аахпытын. Сыыһа буоллун, халты буоллун, бэйэтэ төбөтүнэн буһар. Онно ытар киһи сайдыыта. Эн аахпат, мин билигин кэпсэтэр киһини кытта кэпсэтэбин. Оскуола дириэктэрдэрин оннук маннык учуонайдары кытта. Но аахпатаҕа тута биллэр бу киһи Йокоһон боһуруйаллар тамахтарга сылдьаллар. Тугу да аахпатах дьон йокоһон суруйу суруйалампа хайдах суруйарын да билбэттэр Кулаковскай хайдах үтэн мастан суруйарын да аахпатахтар дуун нохоон олох анньа тураллар. Дьэ да мин ону дьэ сөҕөбүн. Дебет Иччэтти дьоннук таар. Эһэ манна яарын үөрэтин Бу эһэкиибит санаайа хаамы хөккөттө. Ити ааҕыахтаах киһи Мин том суорунуттан тоҕо аахтын диэтэххэ аахабыт санаа буолар. Ол ити библиотекарбыт бу Варя Егорова диэн биир хайы көстөн байда этэ. Мин этэбин, мин олоххунан ааҕабын хайдара учуонайдартан атыннык трактовкалыыбын. Мөҕүлбүнэн буолугунан баран бэйэбэр астык курдук диибин. Аны ол тылбынан эрэ мин туойбаппын. Көрөн ити, итинник оҥоробун ити оҥоһук турар дии. Аалбыт мин дойдуну көрдөрөр. Ону мин үрдээх элбэх уруһуйдаахпын, итинник оҥоһугум үс устууга үс олоҥхо. Эһи көрүн да бу кэнникитигэр көтөөрү турар аалбыт космоска. Итинник буолбата олоҥхо. Ол гынан баран күн бүгүнүнэн турар итинник уруһуйдуу дьэ үөрэтэбит, дьэ оннук гынабыт диэн сылдьабыт сөптөөх. Ол аата биһи аалбыт суолтатын наада биһи аахпатахпыт этэ. Онно барыта аахпатахтар таха. Мин Чурапчыга аалбыт маһын сыыһан олохтору диэн тиийэммин олоҥхоһуттар аалбыт мастарын ааҕын диэн бу улуус баһылыгын ойоҕоһуттар таара-таара уһуйбут көрдөрүллэр. Эй, кэбит, аһаа, инньэ гына тухайа. Көрүн өттө Чурапчыга баран бу аалбыт мастарын. Иэдээннээх кэрэ Бөрө бу хайа өйдөөх киһи маннык оҥорбут диэммин мин үһэс киирбит Тиэҕэ тахты талла. Ол киһини эккирэтэн тиийбит. Онтукабыт туору улуу академик архитектор киһи кытаана уйбай диэн Чурапчы киһитэ. Тиийэн ыйытабын, кытаанахты буолда, мин да ханаарбын. Тоҕо маннык оҥордуҥ? Олоххун аахпытыҥ дуо? Ку, утутоҥнуҥ уту дьон бар оҥоруллар дии. Полимен оҥорор. Ити, уон эһэ итинник тойтурар. Дьонукас. Онон да биир тугу мин олоҥхонон дьарыктам. Бу дьарыктарнаһан дьаммын толкуйдаатым. Доор биһи оҕону иитэр философиябытын бүтүннүү һэбэски була сууллуу кэннэ суох гынан олорор. Оччо биир тугунан бу эдэр ыччаты да бу үчүгэй бу куһаҕан бул диэн быһаарар киһибит да оҕо. Буруйааччыбыт да оҕо. Билигин иттэ бараттаха. Пушкинынан бу Лермонтовынан бу баара ол боппуруота. Оттон ити боппуруот былыр үйэ олоҥхонон олоҥхо философията. Ол философияны биһи мифология диибит. Кырдьахпыт даҕаны кытаат туһаныахпыт суоҕа этэ. Атаан туһанар гына толкуйдуохха наада олоҥхону. Ми киһигээбин гына ааҕааччы быһыытынан киһи. Ону бырастыы диэн. Чэ, холобура, кыратын мөккүөхэй. Мөккүөр партийнай ураах мунньахтын куһаҕан. Онон бэйэ-бэйэбитин наһаа түөрсүбэккэ да, кыратык санаайа курдук критикалэһиэххэй. Билэр? Санаайа билин этти. Иттиитин. Доҕор, дьэ бу сылгы уола диэн тылга оттон дьон тойоттор, хотуттар бара архаичнай. Ол киһибит аны биэттэн төрөөбүт күтүр Мин холобура инни иэхтэн токуйдабаппын эптэ. Манна олоҥхону аахтахха кубу курдук оруллубут. Дьону бэйэ токуйдап. Абисынан Бу мин этиэм иннинэ бэйэм өйбүттэн тугу да ылбаппын, тоҕо иэххин ааҕааччыбын, учуонай буолбатахпын. Сыыһыам. Тараха бүтэйтэрэн араҥа сиргэнэ Тоҕо дьалкыппыт эбит, мэник күүрэскээбит диэн алыс табалаах ал төрдүгэр сылгы тиэргэнин тиэргэнигэр ийэтин иһиттэн эмэрийэн илбийэн түһэрбиттэр. Эһэ харахытын туох көстөрүй? Кылгы көстөрдүн ийэтэ көстөр, киһи көстөр. Ийэтэ көстөр. Кини буоллаҕына хайаабытый бу ийэтэ барахсан. Ийэтэ барахсан эргэ барыан иннинэ оҕо оҥотторо. Буолааччыбыт. Эйиэхэ да баар буоллахтара эбит. Оннук оҕону оттон сылгы сылгы оҕото диэн үөҕүттэн буолбат Бииргэ үөхпүт кинини да. Үөҕэн турар. Дьэ хайдах үөхпүтүн мин эһиэхэ эмиэ иһитиннэриим этэ. Дьэ кини буоллаҕына оттон биир кыра уопсайынан биир бухатыыры көмүскүүр айыы киһитэ диэн. Ол киһи куотар таркынайан кэлэн дьэ харыстаа көмүскээ мин өлөөрү гынным ону була дьокуттанар да манна бу киһини көмүскүүбүн дуо диэн. Токуйдуур бу бэйэтин эмиэ анараа киһи кэлэн дьаһайан биэрэр. Ол иһин токуйдуур. Ол гынан баран да бу мин онно өйдөөбүтүм. Бу табаҕа. Михаил Иванович, ону эппэтэххэ кыыһырыа диэн. Барыта бу былыр айан суолугар, тоҕус айан суолугар олорбуттара. Чурапчыттан кэлэргэ күн бүгүнүгэр дылы кэлэллэр дии манан ааһар. Ал суолуттан эмиэ бу маннык бараабыттар. Эһи билигин массыынанан ити курдук харааман этэ. Хатыы ыйдылар. Ыалга хоноллор. Хайдах оттон ну токуйдана, оччотоо кэлбит. Наһаа үчүгэй бу баахтан кэллэр. Ата хатыы ыйдылар буолуохта. Дьэ хатаа хатыы баран көрүлэр, хас ыалга хонон кэлэр эбит. Аахтык. Онон табаарыстар туохтан это ол иһин була ити олоҥхоһуттары диин оттон биирдэ бара эттэххэ дьиэлэргэ хоммот бу киһи тэҥҥэ хоммот киһи Алта оҕотун быраан ааһытыы тиэрдэр бу биллэр дьоно. Ол гынан ол кини мин ону куһаан диэппин хааннык барар артыыс. Хааннык барар олоҥхоһут. Тыл иччитигэр иилистэн баран этэ тахсыбат. Бу мин урукку иилистэн баттаххаларын курдук этэ. Ону тардан ылар этэ. Үтээн киһини. Онон кини оттон оннук бэйэтин миссиятын дьаһа толорбут киһи. Ити бу том суруйна киһи. Эбит диибин эптэ. Дьэ, дьэ туран ити дьэ төрөөбүт ууну да ол көмүскэспит киһитин көмүскүүр эптэ. Ол киһитэ ол киһитэ гынан баран абааһы ылбатах Аньыы киһитэ аны туран ол киһин барарыгар үөҕэр бу быыһаабыт киһи Аны үөҕэр аны ман ханна эрэ уһугунутуннар ити ыксааммын дэлби долгуйаммын булумаары Бэрэ Чуккунучу этэр хахалы эттэхэ Эн доо кимҥиний Туу киэбилэҕинэн миэхэ Эн биир ийэлээх, биир оҕолоох сүөх оҕото буолбатах. Үтүөлээх киһини да. Итини биһи туохха туһаныахпытын мин билигин итини туһаныахха сөп диибин. Билигиҥҥи кыргыттарбыт туалекка быраҕаллар олорон эрдэ. Ханнары быраҕаллар эрдэ да. Эмиэ. Доор мин ити олоҥхоһут тылынан Кыргыттарга тоҕо лекция ааҕыахтаахпын? Бу эһэ оҕолоргутун итинник үөҕүөхтэр этэ. Ыныр кыылаах буолар. Лакей эһэ ону саныы-саныы онно манна ити кыргыттарга диэхэтин Чиэскитин харыстыырга үөрэтэр олоҥхо буолан харыстаһар. Мин оннук үөҕүллүбүт олоҥхо бухатыырын өссө булан ааҕа иликпин. Эһиги суруйа абыраабыта. Ону эл ааҕын диибин Олоҥхоһуттары эрэ барыта чоппууска курдук таһаара сатааман эттэ. Үүрбэ мүнүүтэ ким барыта чоппууска курдук дьообокколоох. Аҥарын ылан быраҕан Э, аҥарын ылбыт, оҕоҥ бырыһыанын быраҕан баран онтон мантан ылан иилэн, тоҕо киһи кэпсиэ оҕо? Мин билигин кэпсэтэр буоллахпына киэһэ утуйа хотонуо кэпсиэм онно Онно тоҕо диэтэххэ саха киһитэ. Онон ити ити биирэ Аны туран доҕор, былыр ол аҥарда итинэн мин тугу этээри Итинэн мин этээри гынабын мифологияттан тахсыаххайын Ону былыр үйэҕэ хэттэ Эргис диэн киһи куруйбут маннык хэттэ. Мифология диэн былыр даҕаны тас формата айыллаҕа баалаах. Буолан баран Кини үөскээбит төрдө олох материальнай суоллара. Олох материальнай суоллара. Ол аата мин эппит ити дьэ булумньук оҕолоох дьахтар ити материальнай суоллара итинни өйдөтөр суоллара. Айылҕа уонна уопсастыба эбиттэн эптэ. Дьэ биир эмэ олоҥхоһут эйиэхэ дьэ бу манан бу олоҥхоһут тугу таайтаран эттэ этэрэ буолуой диэн эппэт ээ. Кини ону Артыыстарбыт онно дьон буккуллалар тэккиллэллэр. Оннук эрэ буолбуттар. Биһи буолуо дьоҕо аҥар харахтаах гына хатта көрөбүт. Аҥар харахтаах киһи диэн кинилэр тугу эппиттэрин мин эмиэ эрэйдим. Аҥар харахтаах киһи биһи сэбиэскэй кэмҥэ аҥар харахтанан олорбуппут. Бары эппэ. Дьэ тугу? Барыттан оттон коммунизм тутаары онно эрэ көрөн олордохпут. Биир харахпыт син улахан. Аны алар илиилээх киһи тугуй? Анар илиилээх киһи диэн эһи оҥостууруй дьо анар илиилээх киһи диэн билигин үгүс эдэр ыччат анар илиилээх киһи. Тойоҕо тугу да сатаабат эбиитинэ. Икки илиилээх киһи оҥорорун оҥорбот. Ону күлүү гынан анар илиилээх. Аны билигин тугуй анар отохтоох. Анар атахтаах диэн тугуй? Эмиэ билиҥҥи ыччаппытынан анар атахтаммыт курдук. Хос иһиттэн тахсыбат дии компьютерыгар олорор. Таһына дэриэбинэ биир кытыытыгар сытаа хааман тиийбэт. Онон таҥара Ити, онон табаарыстар итинник онно ити урукку ити итини бары билэллэр этэ. Ол гынан баран итини кистииллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ сэбиэскэй киһи диэн атын систиэмэнэн үөрэтэллэр. Биһиги дьоммут атын систиэмэнэн үөрэппиттэр Аһыныгас буолуу диэн олоҥхоҕо Тугуй да аһыныгас буолан тугуй олоҥхо? Олоҥхоҕо бухатыыр хаһан баҕарар эптэ уоруллубут дьахтары быыһыы барар. Аһынан барар мээнэ барыа. Алдьархай аһыныгас буолар быһыыта. Иккиһинэн Хаамай улахан туга буоллаҕына олоҥхоҕо үөһэ дойдуга дьэ итиннэ кэлэн биһэргэ буккуллар. Чэ мин ааҕааччыбын эмиэ сыыһа диэн баҕарар Ол гынан баран бырастыыннар. Мин үөһэ дойдунан үөһэ дойдунан кинилэр эппэттэр дии. Тоҕо диэтэххэ үөһэ дойдуттан уйа ылаллар иһин оннук маннык эптэ. Оннук маннык таҥаралар кэлэн оттон манна оҕону тикпиттэрэ оһуох эптэ. Онон кинилэр эмиэ таайтаран этэллэр. Үөһэ дойду диэн кинилэр Баһылык аҕа ууһун этэллэр, мин этэбин бүгүн тархан. Үс биир үс биир хаҥара хаҥара хантара. Олорун була хайыллары олорун отто кэлэннэр. Тойон уһа ото ити кинне күннэр илиҥэ бар дии. Сулуу көрдүүн, сулуу оннугар бу бар сутуругун дии. Оннук кэпсэтэр. Кэлэн быдьаан ылалар, ходоролор бүтүннүү кырга биспиттэр эбит. Онтон аныгы кэмҥэ ула тугу токкуйдук көбүт. Аныгы кэмҥэ мин итинэн толкуйдуурун Американы, Америка Трамп диэн президенин миэхэ ити эмиэ иҥсэлээх киһини наһаа санатар. Иҥсэрэн аан дойдуну биир гына сылдьан сэриилиир, хайыыр. Туга да эмиэ баар олоххо. Онон чэ табаарыстар түмүкпэр этиэм этэ. Олоҥхону булан ааҕын, үрдээх интэриэһинэй уонна биһи олоҥхонон сэбилэнэн оҕолорбутун ииппэтэхпитинэ биһи киэрсикэ баар эдэр ыччаттары үөскэтэ таарыйабыт. Ол это куһаҕан Ону биһи өйдүөхтээхпит уонна бары кыттыһан учуонай буол, киэҥ буол, бары үлэлиэххэйин. Мин буолуум баҕар мин диэн боростуой киһи Дьэ махталы кытта өйдөөн билбэт. Федор Петровичка ааҕааччы быһыытынан бэйэтэ олоҥхону хайдах ылынарын тиэрдибитигэр, онон ураты көрүүлэргэ тон эмиэ интэриэһиргээн иһиттибит, эмиэ сонун этии тыыныы буолла. Вот онон махтанабыт, уонна салгыы барабыт. Дьэ билигин мин тылы биэриэм этэ Тоҥсуурун аймахтарыгар. Биһиги биллэр-көстөр дьоммут ааттарын үйэтитиигэ, оттон билигин аймахтарга тирэҕирэр үйэбит хайабыт кэллэ дии саныыбыт. Олох аҕыйах хонуктааҕыта иһи телевизорынан да истибиккит буолуо, онноор классик суруйааччыларбытыгар этэллэр эбит, этэргэ тиийбиттэр эбит диэбин мин учуонайдар, литературоведтар Алампа дьэ холобура оҕото-уруута суох тураҕас соҕотох тураҕас киһи аатын үйэтитиигэ ити олор аймаҕа чаҕыра оһоҕо эмиэ ханан эрэ иһиллиир дьайар диэн эттилэр мин ону үрдээх харааста иһиттим онтон Кулаковскай кэм оҕолордоох сыдьааннаах онон сүрдээх үчүгэйдик үйэтитиигэ үлэ бара турар диэн тэтиирдик Түгэни этиэхпин баҕарабын, ол да иһин биир ити хайар өттүнэн өйдөнөр. Онон аймахтар билиҥҥи үйэҕэ бэйэбит биир дойдубутун, чугас хаан-уруу дьоммутун аатын үйэтитиигэ биир төһүү күүс буолар буоларбыт диэн этээри гынабын. Онон билигин тылы биэрэбин Сосин Тимофей Филиппович Тоҥ Суорун сиэнигэр, Тоҥ Суорун талба талаана кинигэ ааптара, үлэ ветерана, Соловьева Марфа Павловнаҕа үлэ ветерана, Тоҥ Суорун сиэнэ, Герасимова Галина Артемовна культура уонна духовнай сайдыы салалтатын информационнай методическай киинин салайааччытыгар Тоҥ Суорун хос-хос сиэннэр, дьэ үһүөн тахсабыт диэбиттэр, баһаалыста. Да уонна эдэр ыччат Марфа Прокопьевна Сосина эмиэ айар эдэр ыччаппыт баһаалыста эдэр суруйааччы баҕар эллэрэр Марфа Прокопьевна манна хоруйбатаххыт ону оҕобутун умна сыстыбычча тахсын баһаалыста биир дойдулаахтарбыт тоҥ сурун аатын үйэтитиигэ кэккэ сылларга үрдээх үчүгэйдик үлэлэһэн кэллилэр уонна салгыы бэйэлэрин санааларын эмиэ этиэхтэрэ. Уонна ыҥырыллан кэлбит биһиги ону пропагандалыыр эдэр аныгы үйэ центрыгар тиэрдэр учуонайдарбытын бүгүн манна кэлбиттэринэн дьаһан махтанан туран эҕэрдэлиибин. Онтон эһиги эһэбит хотун билиҥҥи таһымҥа таһаарыыга үлэлээбит учуонайынан мин аан бастатан туран Баһылай Баһылайбыс Ларионова ааттыахпын баҕарабын. Кини олох маҥнай Саха салаатыгар киириэҕиттэн ол киһи эһэги олоҥхотун туга көрөн, онтон ыла быһа пропагандалаан кэллэ. Онно аймахтар ааттарыттан өссө төгүл киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит онно. Онтон кэлин киһи эһэбит олоҥхотун тахсыытыгар Петр Никифорович Эмиэ Дмитрий суохтаан ити ааллык мас диэнин кини аамманай сээкэ таһаарбыта туохтан алфавитынан суруллубутун ону ахтыттан Ленскэйдин хаһыакка бэчээтин сылдьыбыта. Эрдэттэн антах научнай эргимтэҕэ иин таһаарбыт киһинэн кини буолбут. Бэйэ олох эбит ол аал маһын. Онон киниэхэ эмиэ хойутаан да буоллар махталбытын тиэрдэбитин Алгы киһиэхэ бу кэлин эбит тугар научнай үлэнэн бу Галина Семеновна уонна Евдокия Ивановна билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьаллар. Онон мин кинилэргэ эмиэ улахан махталбытын уонна инники үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Бэйэбит испитигэр аймахтарга кэллэхпитинэ тугу Киһиэхэ мин холобур ити пенсия тахсан бараммын ол арый бириэмэлэнэн уонна бу хаттан даҕаны аныыр этим оннук ол эһэбит тугун үйэтиппит киһи диэн онон киһин өр сылларга онтон-мантан барыта муспут үлэбин хомуйаммын ити кинигэ таһаартарбыппыт Давыд Иванович көмөтүнэн онно ити Ахты биэрбит дьоннор Афанасий Афанасий Баһылайабыс ким? Норуот маастара Наһаа үчүгэй биэрбитэ уонна Ранан аймахпыт ити Егоров учуутал Харах диэн наһаа үчүгэй ахтыылары биэрэннэр ити кинигэ наһаа үөрэтиттэрэ үчүгэй ахтыылар. Бэйэлэрэ көрсүбүт дьоннор ну ол дьону успейдаан билин икки аһылахтар. Онон эмиэ ол кинилэртэн успейдаан ахтыы буолтун үчүгэйдик саныыбын. Оттон уонна билигин киһи Гавриил Васильевич Мин баран иһэрдим дии, онтон оҕонньор буолан Попов бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн наһаа көҕүлэни үлэлээбэт этэр биһи миэхэ Амманай киһинэн Гавриил Васильевич Попов буолар. Кини ол кинини көрсөммүн манна ол архивка киирэргэ сурук таара киирэн мээнэ суппаккын архивка. Онно көҥүл хоробулларбар турар. сүрдээх көмөлөспүттэрэ. Гаврил Васильевич авторитетанна туһалаан Сөп уоннаттан үйэтитиигэ биһи аймахтарбыт ити Николай Егорович Абаевап Нюго Александр Игоревич Московскай Түөтэрэ-мөлөрө элбэх уол эбэтин ааттаппыт дьоннор кинилэр диэннэрэ диэн мин өссө ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Вот Бүгүн олоҥхону үөрэтиигэ диэн олоҥхо эйгэтин үөскэтии диэн бэйэм кыра санаабын этиэхпин баҕарабын. Холобур ити билигин олоҥхону үөрэтэ сатыыр основном улуу үлэһиттэрэ учууталлар буоллаҕа. Ол дьоҥҥо методическай көмө диэн наада быһалаах диэҥҥэ учуонайдар өттүлэриттэр Ол курдук итини олох туора пособие таһааран ол үөрэтэр дьоҥҥо көмө пособие Ити мээнэ киһи кэлэн оҕону олоҥхо үөрэтэ барбат туора научнай өттүнэн сүбэ наада быһыылаах. Оннук пособиелар наадалар быһыылаах дии саныыбын. Уонна оттон оҕону манна үөрэтиигэ олоҥхо диэн дьиҥинэн оттон нууччалардыы эттэххэ опера буоллаҕа. Хай уустук жанр. Уонна кыра оҕону ол олоҥхонон туох тааһын диэн кыра оҕону операнан лаппыт кэриэтэ буоллаҕа. Ону мин санаабар ити ини кыра тойуктан хаалыахха баар, оҕолору үөрэтии. Тойук диэн баар, оҕолор халарга Ону да бары билэр-истэр буолуохтааххыт. Сергей Зверев тойук диэннээх буолат, Дьаха Москва туһунан тойук диэнин нууччалыы алдьархайын убаастааннар хаппиэ. Москваҕа биһи туохпут Саха Республикатын күнэ буолбутугар диэккиҥэ бүтүннүү яабыттар хоруйар. Ол олоҥхоҕо ол Сергей Зверев тылларын. Ол кини Москва туһунан туох диэн эппитин тиэстэн улахан букваларынан хоруйан таһаарбыттар. Ол тойук диэн оннук эмиэ убаастанар биир норуот туга буоллаҕа дии. Талаанын көрдөрөр биир айымньыта буоллаҕа. Мин оҕолору итинник тойуктан саҕалаан үөрэтэр ордук буолуо диэн. Уонна эдэр ыччаттарга тойук куонкурсун мин тэрийэн ыытар буоллар, олоҥхоҕо быдан чугаһатыа этэ диэн. Онтон дьэ үчүгэй оҕолор мин ыллаан туойан тахсан барыахтара буолла. Маннык тойуктан саҕалыыллар буоллар. Уонна бүгүн ити айымньы диэтэ диэн Уонна ол биһи аатын биэрэллэр диэн онон мин даҕан инньэ махтанан тураммын биһи бэйэбит өттүбүтүттэн балаҕан тугар бэйэбит мэтириэтин бэлэхтиэхпитин баҕарабыт Уонна Биһи эһээбит бииргэ төрөөбүт бэйэлэр Миитэрээс, улахан кыыс Өкүлүүн, Татьяс уонна кыра кыыс Настаа. Настаа диэнэ бу Александр Дьячковскай буолар саарын. Онтон Тоҥ Хоруҥ бэйэтэ төрөппүт оҕото алтыалар. Данил Хорообукка олохсуйбута. Тэрэнтэй эдэр сааһыгар уулаах ааҥҥа таһаҕас тиэйдэ эрэлдьэн тымныйан өлөн өлбүтэ эдэр сааһыгар. Улахан кыыһа Ааныска хараҕа киин буолан барбыта. Иккис кыыһа Ольга сиэнэ хос сиэнэ киһи Николай Баишев. Онтон үһүс кыыһа Наста, хаамай кыра кыыһа мин эбэм Мааппа эмээххин. Бу Мааппа эмээххин сэттэ оҕолоох, сэттэ оҕото киһи хара буолбута. Бу Тимофей Филиппович кыратыттан иккис оҕо, мин ийэм буолла киниэхэ оҕотох кыыс этэ. Так. Биһи аймах оттон мин культураҕа сыһыаннаах дьоннор бааллар. Холобура бу Марфа Сосина Попова Таммах түмсүү чилиэнэ, оҕо хоһооннорун суруйар кинигэлэрдээх, кинигэ хомуурунньуктаах. Галина Сосина баар Герасимова биэтэмэ кинигэлэрдээх хоһоон суруйуутунан дьарыктанар. Уонна Искрявна Ульяна бу эмиэ Умсулҕан Хотун диэн хос ааттаах, псевдонимнаах, эмиэ хоһоонунан дьарыктанар кинигэлэрдээх. Онто бу Николай Баишев ырыаһыт эрэ буолбатах, кини дьиҥнээх идэтинэн худуоһунньук уонна мас ууһа. Кини Күндү диэн псевдонимы хос ааты ити хос эһээтин тоҥсуорун сүрдээх кыанар эбит. Быйыл былыр айаас аты ханнык баҕарар хабыл күүстээх айаас аты кини хайыыр эбит. Айааһыыр эбит. Онон кэриэстээн ол Николай Башев кини хос аатын ылан Күндүл диэн псевдонимнаммыта. Өссө биһи эһээбит олоҥхоһут эрэ буолбатах эбит, кини үрдээх, күүстээх, быһый киһи эбит. Түүнүнэн Дьокуускай куоракка киирэн таххар эбит. Холобура былыр ини Сэбиэскэй былаас саҕалыытын саҕана үрүҥнэр былааһыммыттарыгар Биһи эһэбитин туох да буруйа киһини үс төгүллээн хаайаннар сордоон, онтон да кини ити туох оҕустаран кырдьар сааһыгар дьүлэй уонна ити тииһэ оһох буолбута. Кини куоракка былыр сут дьыл буолбутугар тыаҕа буолбутугар кини кэргэнинээн оҕолорун дьоҥҥо хаалларан баран куоракка киирэн баай ыалларга үлэлээбиттэрэ, халбаһы оҥорор сыахха. Ол сыахха үлэлииригэр кини Тихон Гаврильевич диэн сүрдээх бастакыттыы өйдөөх санаалаах киһини кытта табаарыстаһан бу киһи кэпсиир эбит ыраахтааҕы баай дьоно хайдах курдук бу кыра хара дьону баттаан олороллорун туһунан сэбиэскэй былаас хайдах үчүгэйин туһунан кэпсиир эбит. Онтон кини санаа үчүгэй санааны ылан тыаҕа үчүгэй кэм кэлбитигэр тыаҕа көһөн тахсар уонна олох бастакыттыы өйдөнөр санааланар. Онтон кини ол ним моруктары кытта тараҕайдар табаарыстаһаллар эбит. Ону ол Федор Кремеев уонна Михаил Абрамов диэн үрдээх бассабыык анаалаах эппит-тыыммыт дьоннор баайдартан сир ыланнар дьадаҥыларга түҥэппиттэр. Онтон үрүҥнэр кэлбиттэригэр үрүҥнэр дьоҕул дьоннорун сордоон, муҥнаан аҕай өлөрбүттэр. Биһээбитин буоллаҕына олохтоох нэһилиэнньэ көмүскээн ылбыт. Биһээбит сүрдээх үчүгэй майгылаах эбит. Миэтэр 64 сантиметр үрдүктээх, сырдык хааннаах толору, киппэ уонна сүһүөхтээх муруннаах эбит. Кини улуу олоҥхоһуттары кэрийэ сылдьан аҕатык бастаан кинини киритэн иһиннэрэр. Хас көстөөх ити баралар буолар былыр алаастан алааска. Аны кини оҕо кыра сааһыттан олоҥхону эккирэтэн истэн, онтон уһуйуллан, онтон чочуллан, кини элбэх тыллаах, баай тыллаах-өстөөх буолан, булуу олоҥхобут буолар. Аны бу киһибит олох тоҕо диэххэ аахпат да суруйбат даҕаны. 1934 сыллаахха суруйааччылар бастакы конференциялара дьэ кинини онно Говоровы Тахаста олоҥхоһутун ылбыттар, ону икки киһи кэлбит. Ол онно олоҥхолообуттарыгар кини олоҥхотун үчүгэйин билэннэр бу Эргиис Дмитриев иһин улуу дьоннор хайаан ылбыттар. Тоняхович үөрэтэннэр, ыҥыран ыланнар, бэлиэтии көрөннөр куоракка кини хаста даҕаны даже куоракка аймахтары олорон бу сааһыран баран, тииһэ түһэн баран ол онно суруттаран олорон инникитин өтө көрөр эбит. Эп механар бии эбит. Кини буоллаҕына 1939 сыллаахха суруйааччылар союзтарыгар чилиэн быһыытынан быһыытынан ыҥырыллыбыт ол гынан баран ыалдьан барбатах. 1936 сыллаахтан кини суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолар. Ити биир киһи эттэ дии, оҕолорум быраҕан бара-бара диэн. Наһааннык буолбатах. Митиги олохпутун аахпат. Уонна биһи эһэбит күүрдээх. Аныгы үйэлиэх эбит. Холобура, ол куоракка киирэригэр үрдээх маанык танан киирэр эбит. Тыа иһигэр олорор кыра-хара киһиэхэ. Соло кыл сэлээппэлээх, дыраап сонноох, маҥан түнэ тэрбэстээх, улахан хамсалаах, күнү үрдээх улуу табахсыт эбит. Уонна кини ити Кыайыы ыһыаҕар улахан сайылыкка Калинин холкуоска Моҕорук нэһилиэгэр Кыайыы ыһыаҕар кини алгыс алгыс ыыппыт. 9 уолу 17 кыыһы кыталы кыыһы арыаллатан. Ону кини наһаа үчүгэйдик алгыһы эппитин иһин дьон наһаа махтаналлар киниэхэ 10 мүһэ 10 штука мүһэ тии үтэһэлээх ати биэрбиттэр. Биһи эһэбит Тоняховый инникитин санаан, кэнчээри ыччаттарын санаан, ол төһө да үөрэҕэ уоҕун иһин, букваны билбэтэҕин иһин, бу айбыт хоһооннорун кини уопсайынан уон олоҥхолоох эбит. Уонна остуоруйата билбэччэ. Сорох остуоруйалара нууччаттан киирбит гынан баран олох сахалыы. Хоһооннор, сэһэннэр, кэлин ити кыайыы буолбутугар кыайыы туһунан хоһоонноро, Өктөөп туһунан хоһоонноро ити бүтүннүүтэ киниэхэ кинигэҕэ баай буолан киирдэхтэрэ дьоҥҥо уруттарыннылар. Онон мин аппар кини олох инникини өтө көрөр, үрдээх өйдөөх киһи эбит. Саҥарара иҥэрэр даҕаны олоҥхоҕо киирдээн олох уобараһыгар киирэр үһү, суруйалларынан. Куолаһын араастаан уларытан, Олоҥхото бастаан күүрдээх, илбистээх ыарахан тыллартан саҕаланан баран бүтүнүн уһугар тиийэн олох кырай халлаана ыраастанан тахсан кыайыылаах-хотуулаах буолар эбит. Ону олоҥхоһуттартан хаамай кинини улахан дуорааннаах куоластаах, үчүгэй тыллаах-өстөөх диэн хайгыыллар эбит истээччилэрим. Кини 34 сааһыгар биирдэ олоҥхолуур буолбута. Ол иннинэ наар интэриэһиргээн дьол, Наахаранан дьол, Уус Алдан ити Көтөр Көстөкүүн, Мэхээлэ Өндөрөй, Соловьев Молодой олоҥхолоруттан үөрэммит уонна бэйэтэ кэлин бэйэтэ айар буолбут. 1925 сыллаахха манна кини юбилейыгар Амника лааҕыр дуоска оҥорон ыйаабыттара баҕанаҕа таайаннар, онтон 1935 сааһыгар кини сиэнэ Николай Баишев күнү олоҥхотун Дыырай буола бухатыырылаабыта, ону дьон биһирээбиттэрэ. Бу Николай Баишев эмиэ орто сааһыгар бииргэ олоҥхотун буолбута. Онон билигин биһиэхэ даҕаны кэнчээри ыччаттарбыт бааллар. Культура сыһыаннаах ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр. Онон биһи эһэбит аатын киэн туттабыт уонна кининэн киниэхэ уһуйдаан махтанабыт. Тэтиирдик, эйиэхэ кэлбиккитэ уһуйдаан махтанабыт. Үтүө дойдум дьоно. Мин бүтүн эһиэхэ кыдьык махтанабын манна элбэх буолан мустан бу особенно оҕолор бааллар Бэйэм дьыссаакка иитээччинэн үлэлиибин. Онон даҕатан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кырдьык ити оҕо кыра эрдэҕиттэн этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан сахалыы иитиллэн таҕыстаҕына, оччоҕуна биирдэ эрэ кини Бу саха тылын, саха өһүн, саха культуратын эбэтэр хааныгар иҥэринэр уонна простойдук эттэххэ дойдумсах патриот буолар. Ону биһиги бу оҕо оскуола иннинээҕи сааһыттан үлэлиэхтээхпит дии саныыбын тус бэйэм. Бу наһаа үчүгэй конкурстар буолаллар биһиэхэ десаннарга дии. Ону олоҥхону үөрэтии бастакы хардыылара бараллар. Ол олоҥхону үөрэтиигэ бастакы хардыыларыгар биһиэхэ кыргый ыарахаттара сөбүлүүр. Олоҥхо уһун буллаҕа дии. Уһун, аны биһи эттээн бараммыт үөрэтэрбит эмиэ табыллыбат курдук. Киириитэ, ортото, бүтүүтэ диэбит курдук. Онон биһиэхэ бу тыл үөрэхтээхтэр, онно ити олоҥхо Онон дириҥник дьарыктанар дьоннор оҕолорго дошкольнай возрастаах оҕолорго сөп түбэһэр гына олоҥхолору суруйан хайыылар эбит оҕолорго детсад эйгэтигэр итинник запрос баар. Оҕолорго оҕолорго сөптөөх олоҥхолор диэн. Аны ити тоҥсорун олоҥхото врач сааһылаан оҕоҕо тиийимтиэ гына сааһылаан кылгатан оҥордоххо туха араас ити. Оҕо иитиитигэр сахалыы оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ биир суол буолуо дии саныыбын. Итини резолюцияҕа баҕарабын. Үтүө күннэн убаастабыллаах Владимир Владимирович, Гаврил Анатольевич уонна биһиэхэ бу үлүгэр быыһык хайтарыы кэмҥэ ырааҕа ахсыбакка алта чаастан айаннаан кэлбит биһиги ытыктанар посоветпыт Василий Васильевич уонна биир дойдулаахпыт, биһиги тумус туттар киһибит Галина Семеновна. Бастатан туран, тоҥ суорун хаанын сүгэ сылдьар Баҕарбатахпыт да иһин, олоҥхонон тыынар, олоҥхонон саҥарар тоҥ суорун сыдьааннарын аатыттан биһиги Тараҕай нэһилиэгэр уонна чуолаан улуус салалтатыгар биһиги эһэбит, хос-хос эһэбит аатын үйэтитиигэ өр сыллаах дьаныардаах үлэҕит иһин улахан ытык махталбытын биллэрэбит. Мэҥэ Хаҥалас түөлбэ олоҥхотун чинчийэрин быһыытынан биһиги улууспутугар олорон ааспыт олоҥхоһуттартан саамай элбэх кини тула кинигэ тахсыбыт, кини олоҥхото икки тылынан бэчээттэммит, улуус сүрүннээн саамай улахан болҕомтотун уурбут олоҥхоһута биһиги эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун буолан күн бүгүн эмиэ кини 105 сааһын Төһө даҕаны өрүспүт, эбэбит хайан кэмигэр ыктаран да турар кэмҥэ буолан, тэрийэн ыыта турарбытыгар, биһиги бастатан туран бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар, культура управлениетыгар, Олоҥхо дьиэтигэр уонна, биллэн турар, Тараҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатыгар уонна биһигини көрсө олорор ситим култуура киинигэр махталбыт муҥура суох. Биһиги хос-хос эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов орто дойдуга кэлэн олорон ааспыт саамай улахан ситиһиитэ кини айымньыларын таһынан оттон кини ыччаттара, сыдьааннара буолабыт. Ол дьоннор ким ханна хайдах туох тиийбиттэрий диэн элбэх киһи, учуонай сүрдээх элбэхтик сураһар. Онон биһиги хаҥас сиги хайыстаххытына ити үс модуль блоктан турар улахан истиэндэни мин биир коллегабын Светлана Петровна Чирикованы кытары бэлэмнээн чочуйан бу эһиги дьүүлгүтүгэр таһаардыбыт. Итиннэ биһиги эһэбит айар үлэтин чинчийбит учуонайдар, аатын үйэтитиигэ үлэлиир биһиги олоҥхобут идеологтара, олоҥхотун утумун тута сылдьар биһиги киэҥ туттар аймахтарбыт уонна тоҥ суорунтан хаан тардан тахсыбыт айар куттаах сыдьааннарын билсэргитигэр сүрдээх үчүгэй настеннай, оттон информационнай билии хаата буоллун диэн туран оҥорон бараммыт, Билигин эһиги бары бааргытыгар, үөрүүлээх быһыыга-майгыга тоҥ суорун төрөөбүтэ 105 сылыгар сыһыаран уонна быйыл Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинэ тэриллибитэ 5 сыла буолар. Ини оттон биһиги олоҥхону улууска кииннээн турар тэрилтэҕэ Олоҥхо дьиэтигэр биһиги аймахтар уонна тус бэйэм ааппыттан бэлэх уурабын. Евгения Николаевнаттан өссө даҕаны кэлэр сылларга бу Биһиги аймахтар оттон туох диэхпитий, наһаа үрдээҕин ис сүрэхтэн махтанабыт улууспут салалтатыгар, Тараҕай нэһилиэгин салалтатыгар, биһиги эһэбитигэр үрдээх элбэх үлэни ыыталларыгар, онтон ордук тугу туруорсуохпутуй тоҥсуорун аатын сүгэр уулусса баар, ыстыаллар ыллыбыта, айыы дьиэтэ, айар түмсүүлэр кииннэрэ буолар балаҕаны арыйыахпыт билигин икки чаастан итинтэн ордук оттон биһиги эһэбитин өрө туппатахтара диэбиппит сыыһа буолла дии. Онон инньэ диэн махтанабыт, өссө төгүл махталбытын бэлиэтиибит. Уонна оттон барыгытыгар биирдиилээн чинчийээччилэргэ, кини айар үлэтин сэргээччилэргэ, кини олоҥхотун өйгө үөрэтэн олоҥхоҕо холонооччуларга бука барыгытыгар бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон билигин биһиги бэйэбит хаан убайбыт Александр Игоревич Тохтор тойугунан бүгүҥҥү үөрүүлээх төгүрүк остуолу түмүктүүрүгэр көрдөһөбүт. Күндү табаҕа сирин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, күндү биһи учуонайдарбыт, олохтообут. Бары биир саал иһигэр мустаммыт бу олоҥхо хайдах буолуохтааҕын, хайдах гыннаха элбэх эдэр дьону тардыахха сөбүн кэпсэтэ олорорбут туһалаах диэн. Мин туһалаах буолуо диэммин айаннаан кэллим. Миин библиотекарь Марианна этэн эрдэттэн массыына акаастаан итаалла. Оттон дьигинэн мин ааҕааччыбын. Бары боростуой ааҕааччы. Туох мин олоҥхону онуһу бүтэрээччитин үрдүк үөрэххэ проваллаан баран үлэлии сылдьаммын. өрөбүллэрбэр дьэ ааҕар этим. Тоҕо ааҕар буолбуппун билбэппин. Туохха киһи ааҕар буолар эбит. Ити 1976 аллаах. Онон мин эһиэхэ этээри гынабын аҥардас олоҥхоһуту истэн дуу, ханнык эрэ учуонай суруйбутун ааҕан дуу, киһи олоҥхо аспытын тылынан ааҕыахха наада кинигэни. Мин ону этээри гынабын эһиэхэ ааҕааччы быһыытынан. Аны туран ааҕааччы диэн кимий? Ааҕааччы диэн ааҕар уонна бэйэтэ тойон, тойоннуур. Аахпытын. Сыыһа буоллун, халты буоллун, бэйэтэ төбөтүнэн буһар. Онно сытар киһи сайдыыта. Эн аахпат, мин билигин кэпсэтэр киһини кытта кэпсэтэбин. Оскуола дириэктэрдэрин оннук маннык учуонайдары кытта. Но аахпатаҕа тута биллэр бу киһи. Йокоһон боһуйаллар тамахтарга сылдьабын. Тугу да аахпатах дьоҥҥо хоһоон суруйу-суруйу Алампа хайдах суруйарын да билбэттэр Кулаковскай хайдах үүттээх мастан суруйарын да аахпатахтар уонна хоһоон олох анньа тураллар эбит. Да, мин ону ити сөҕөбүн. Дебет кетти дьонун кытта. Хеманна яарын үөрэтин Бу биһиги санаайа хаамы хөккөттө. Ити ааҕыахтаах киһи Мин том суорунуттан тоҕо аахтын диэтэххэ аахаппыт санаа буолар. Ол ити библиотекарбыт бу Валя Егорова диэн биир хайы көстөн байытын этэ. Мин этэбин, мин олоҥхону ааҕабын хайдара учуонайдартан атыннык трактовкалыыбын. Мөҕүлбүнүм буола гынан баран бэйэбэр астык курдук диибин. Аны ол тылбынан эрэ мин туойбаппын. Көрөн ити, итинник оҥоробун ити оҥоһук турар ити аалбыппат мин дойдуну көрдөрөр. Ону мин үрдээх элбэх уруһуйдаахпын, итинник оҥоһугум үс устууга үс олоҥхо. Эһи көрүн да бу кэнникитигэр көтөөрү турар аалбыппат космоска. Итинник буолбата олоҥхо. Ол гынан баран күн бүгүнүнэн турар итинник уруһуйдуу дьэ үөрэтэбит, дьэ оннук гынабыт диэн сылдьабыт сөптөөх. Ол ата биһи аалбыт суолтатын наада биһи аахпатахпыт. Онну барыта аахпатахтар таха. Мин Чурапчыга аалбытынан сыыһан олохтору диэн тиийэммин олоҥхоһуттар аалбыт мастарын ааҕын диэн бу улуус баһылыгын ойоҕоһуттар таара-таара уһуйбут көрдөрүллэр. Эй, кэбит, аһаа, инньэ гына тухайда. Көрүн өттө Чурапчыга баран бу аалбыт мастара. Иэдээннээх кэрэ Бары бу хайа өйдөөх киһи маннык оҥорбут диэммин мин үһэс киирбит Тиэҕэ тиийтэхпинэ табыллар. Ол киһини эккирэтэн тиийбит. Онтукабыт туора улуу академик архитектор киһи кытаанах уйбаай диэн Чурапчы киһитэ. Тиийэн ыйытабын, кытаанах тугун да мин да ханаарбын. Тоҕо маннык оҥордуҥ? Улахан аахпытыҥ Ку утутоҥнуҥ утуйдум бар оҥоруллар дии. Полимер оҥордум. Ити Уонна эһи итинник тойтура Дьонукас. Онон да биир тоҕо мин олоҥхонон дьарыктам. Бу дьарыктарнаһан дьаммын толкуйдаатым. Доор биһи оҕону иитэр философиябытын бүтүннүү һэбэски былас кэннэ суох гынан олорор. Оччо биһиэхэ тугунан бу эдэр ыччаты да бу үчүгэй бу куһаҕан бул диэн быһаарар киһибит да оҕото. Буруйааччыбыт да оҕо. Билигин биирдэ бараттаха. Пушкинынан бу Лермонтовынан бу баара ол боппуруос. Тохтоон ити боппуруос былыр үйэ олоҥхонон олоҥхо философията. Ол философияны биһи мифология диибит. Ырдьахпыт даҕаны кытаат туһаныахпыт суоҕа Атаан туһанар гына толкуйдуохха наада олоҥхону. Ми киһигээбин гына ааҕааччы быһыытынан тайдыы. Ону бырастыы гынахха диэн. Чэ, холобура, кыраты мөккүөхэй. Мөккүөр ол партийнай ураах курдук мунньахтык куһаҕан. Онон бэйэ-бэйэбитин наһаа түөрсүбэккэ да, кыраты санаайа курдук критикалэһиэххэй. Билэр? Санаайа курдук билин этти. Иттиитин. Доҕор, дьэ бу сылгы уола диэн тылга оттон дьон тойоттор, хотуттар бары архаичнай. Ол киһибит аны биэттэн төрөөбүт күтүр Ми холобура инни иэхтэр токуйдалаппын эптэ. Манна олоҥхону аахтахха кубу курдук оруллубут. Дьону бэйэ токуйдап. Аамисынан Бу мин этиэм иннинэ бэйэм өйбүттэн тугу да ылбаппын, тоҕо иэстэмин ааҕааччыбын, учуонай буолбатахпын. Сыыһыам. Тараха бүтэйтэрэн араҥас илгэнээттэ. Тоҕо дьалкыппыт эбит, мэник күүрэскээбит диэн алыс табаалаах ал мукка төрдүгэр сылгы тиэргэнин. тиэргэнигэр ийэтин иһиттэн эмэрийэн илбийэн түһэрбиттэр. Эһэ харахытын туох көстөбүт? Кылгы көстүбүт ийэтэ көстүбүт, киһи көстүбүт. Ийэтэ көстүбүт. Кини буоллаҕына хайаабытый бу ийэтэ барахсан. Ийэтэ барахсан эргэ барыан иннинэ оҕо оҥотторо эбит. Буолааччыбыт. Эйиэхэ да баар буоллахтара эбит. Оннук оҕону оттон сылгы сылгы оҕото диэн үөҕүттэн буолбат Бииргэ үөхпүт кинини да. Үөҕэн турар. Дьэ хайдах үөхпүтүн мин эһиэхэ эмиэ иһитиннэриим этэ. Дьэ кини буоллаҕына оттон биир кыра уопсайынан биир бухатыыры көмүскүүр айыы киһитэ диэн. Ол киһи куотар харакынайан кэлэн дьэ харыстаа көмүскээ мин өлөөрү гынным ону була дьокуттанар да манна бу киһини көмүскүүбүн дуо диэн. Токуйдур бу бэйэтин эмиэ анараа киһи кэлэн дьаайан биһэр. Ол иһин токуйдур. Ол гынан баран да бу мин онно өйдөөбүтүм Бу табаҕа суолум бар буолуон Михаил Иванович ону эппэтэххэ кыыһырыа Барыта бу былыр айан суолугар, тоҕус айан суолугар олорбуттар. Чурапчыттан кэлэр күн бүгүнүгэр дылы кэлэллэр дии манан аах. Ал суолуттан эмиэ бу маннык бараа. Эһи билигин массыынанан ити курдук харааман это. Хатыы ыйдылар. Ыалга хоноллор. Хайдах оттон нур токуйдана, оччотоо кэллэ. Наһаа үчүгэй бу баахтан А так, хатыы ыйдылар буолуохта. Дьэ, хатаа хатыы баран көрүнэр, хас ыалга хонон кэлэр эбит. Аартык. Онон табаарыстар туохтан это ол иһин була ити олоҥхоһуттары диэн оттон биирдэ бара эттэххэ дьиэлэргэ хоммот бу киһи тэҥҥэ хоммот киһи Ортоҕотун быраан ааһытуу тиэрдэр бу биллэр дьыала. Ол гынан ол кини мин ону куһаан диэппин хаанны барар артыыс. Хаанны барар олоҥхоһут. Тыл иччитигэр иилистэн баран тахсыбат. Бу мин урукку иилистэн баттахларын курдук этэ. Ону тардан ылар этэ. Онон кини оттон оннук бэйэтин миссиятын дьаҕа толорбут киһи. Бу том суруйна киһи. Эбит диибин эптэ. Дьэ, дьэ туран дьэти дьэ туран тууну да ол көмүскэспит киһи көмүскүүр эптэ. Ол киһитэ ол киһитэ гынан баран абааһы буолбатах. Айыы киһитэ. Аны туран ол киһин барарыгар үөҕэр. Бу быыһаабыт киһи. Аны үөҕэр. Аны ман ханна эрэ хоруммутуннар ити ыксааммын дэлби долгуйаммын булумаары. Böyle Чуккунучу этэр хакы эттэхэ. Эн доо, кимҥиний Туу киэбилэҕинэн миэхэ Эн биир ийэлээх, биир оҕолоох сүөх оҕото буолбатах. Үтүөлээх киһини да. Итини биһи туохха туһаныахпытын мин билигин итини туһаныахха сөп диибин. Билиҥҥи кыргыттарбыт туалекка быраҕаллар олорон эптэ. Ханнары быраҕаллар эптэ да. Эмиэ. Доор мин ити олоҥхоһут тылынан Кыргыттарга тоҕо лекция ааҕыахтаахпын? Бу эһэ оҕолоргутун итинник үөҕүөхтэр этэ. Ынырык кыһылаах буолуоҕа этэ. Баки эһи ону саныы-саныы онно манна ити кыргыттарга диэхэтин Чиэскитин харыстыырга үөрэтэр олоҥхо буолан харыстаһар. Мин оннук үөҕүллүбүт олоҥхо бухатыырын өссө булан ааҕар эбит. Эһиги суруйа абыраабыт. Ону эл ааҕын диибин Олоҥхоттор эрэ барыта чоппуска курдук таһаара сатааман Үүрбэ мүнүүтэ ким барыта чоппуска курдук дьообокколоох. Аҥарын ылан быраҕан Э, аҥарын ылбыт, оҕоҥ бырыһыанын быраҕан баран онтон мантан ылан иилэн, тоҕо киһи кэпсиэ оҕо? Мин билигин кэпсэтэр буоллахпына киэһэ утуйахпытын ылы кэпсиэм Онно тоҕо диэтэххэ саха киһитэ. Онон ити ити биирэ Аны туран доҕор, былыр ол аҥарда итинэн мин тугу этээри Итинэн мин этээри гынаммын мифологияттан тахсыаххайын Ону былыр үйэҕэ хэттэ Эргис диэн киһи куруйбут маннык диэн Мифология диэн былыр даҕаны тас формата айыллаах абааһылаах. Буолан баран Кини үөскээбит төрдө олох материальнай суоллара. Олох материальнай суоллара. Ол аата мин эппит ити дьэ булумньук оҕолоох дьахтар ити материальнай суоллара итинник өйдөтөр суоллара. Айылҕа уонна уопсастыба эбиттэр эттэ. Дьэ биир эмэ олоҥхоһут эйиэхэ дьэ бу манан бу олоҥхоһут тугу таайтаран эттэ, этэрэ буолуой диэн эппэт ээ. Кини ону артыыстарбыт онно дьэ буккуллалар тэкиллэллэр. Оннук эрэ буолбуттар. Биһи буолуо дьоҕо аҥар харахтаах гына хатта көрөр. Аҥар харахтаах киһи диэн кинилэр тугу эппиттэрин мин эмиэ эрэйдим. Аҥар харахтаах киһи биһи сэбиэскэй кэмҥэ аҥар харахтан олорбуппут бары эппэт. Дьэ тугу? Барыттан оттон коммунизм тутаары онно эрэ көрөн олордохпут. Биир харахпыт син улаата. Аны аҥар илиилээх киһи диэн тугуй? Аҥар илиилээх киһи диэн эһи уонна остуоруй дьон аҥар илиилээх киһи диэн билигин үгүс эдэр ыччат аҥар илиилээх киһи. Тоҕо тугу да сатаабат эбиитинэ. Икки илиилээх киһи оҥорорун оҥорбот. Ону күлүү гынан аҥар илиилээх. Аны билин тугуй аҥар отохтоох. Аҥар атахтаах диэн тугуй? Эмиэ билиҥҥи чапытанан аҥар атахтаммыт курдук. Хос иһиттэн тахсыбат да компьютерыгар олорор. Таһына дэриэбинэ биир кытыытыгар сытаа хааман тиийбэт Мунара да хайыра билбэтим. Тыаҕа таһаарбыт киһи хайыра буолар. Кытаан бултаан, хостаан, алааһыттан мунан кэлэри тугу Кытаан хаама үөрэммэтэх. Билигин мантан табаҕаттан Майаҕа тулаһаты тиийэн окей. Тиийэн кэриэтин онно суол көргөр олорулар. Онно ол таҥара Ити, онон табаарыстар итинник эйэлээх онно ити урукку ити итини бары билэллэр этэ. Ол гынан баран итини кистииллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ сэбиэскэй диэн атын систиэмэнэн үөрэтэллэр. Биһи дьоммут атын систиэмэнэн үөрэппиттэр эбит. Аһыныгас буолуу диэн олоҥхоҕо Тугуй да аһыныгас буолан тугуй олоҥхо? Олоҥхоҕо бухатыыр хаһан баҕарар эптэ. Уоруллубут дьахтары быыһы барар. Аһынан барар мээнэ барар. Алдьархай аһыныгас буолар быһыыта. Иккиһинэн Хаамай улахан туга буоллаҕына олоҥхоҕо үөһэ дойдуга дьэ итиннэ кэлэн биһэргэ буккуллар. Чэ мин ааҕааччыбын эмиэ сыыһа диэн баҕарар Ол гынан баран бырастыыннар. Мин үөһэ дойдунан үөһэ дойдунан кинилэр эппэттэр дии. Тоҕо диэтэххэ үөһэ дойдуттан уйа ылаллар иһин оннук маннык эптэ. Оннук маннык таҥаралар кэлэн оттон манна оҕону тикпиттэрэ оһуох эптэ. Онон кинилэр эмиэ таайтаран этэллэр. Үөһэ дойду диэн кинилэр Баһылык аҕа ууһун этэллэр, мин этэбин бүгүн тархан. Үс биир үс миитигилин хаҥара хаҥара хантара. Олорун мунна хайыыллары олорун отто кэлэннэр. Тойон уһа ото ити кинне күннэр илиге бар дии. Сулуу көрдүүн, сулуу оннугар бу бар сутуругун дии. Онну кэсэтэр. Кэлэн быдьаан ылалар, хотурулар бүтүннүү кырга биспиттэр эбит. Ото аныгы кэмҥэ улатыбыт оккуйдук көбүт. Аныгы кэмҥэ мин итинэн толкуйдуурун Американы, Америка Трамп диэн президенин миэхэ ити эмиэ иҥсэлээх киһини наһаа санатар. Иҥсэрэн аан дойдуну биир гына сылдьан сэриилиир, хайыыр. Туга эмиэ баар олоҥхо. Онон чэ табаарыстар түмүкпэр этиэм этэ. Олоҥхону булан ааҕын, үрдээх интэриэһинэй уонна биһи олоҥхонон сэбилэнэн оҕолорбутун ииппэтэхпитинэ биһи киэрсикэ баар эдэр ыччаттары үөскэтэ таарыйабыт. Ол это куһаҕан Ону биһи өйдүөхтээхпит уонна бары кыттыһан учуонай буол, киэҥ буол, бары үлэлиэххэйин. Мин буолуум баҕар мин диэн боростуой киһи баар. Дьэ махталын кытта өйдөөн үлэлээн Федор Петровичка ааҕааччы быһыытынан бэйэтэ олоҥхону хайдах ылынарын тиэрдибитигэр, онон ураты көрүүлэргэр тон эмиэ интэриэһиргээн иһиттибит, эмиэ сонун этии тыыныы буолла. Вот онон махтанабыт, уонна салгыы барабыт. Дьэ билигин мин тылы биэриэм этэ Тоҥсуурун аймахтарыгар. Биһиги биллэр-көстөр дьоммут ааттарын үйэтитиигэ, оттон билигин аймахтарга тирэҕирэр үйэбит хайабыт кэллэ дии саныыбыт. Олох аҕыйах хонуктааҕыта иһи телевизорынан да истибиккит буолуо, онноор классик суруйааччыларбытыгар этэллэр эбит, этэргэ тиийбиттэр эбит диибин мин учуонайдар, литературоведтар. Алампа холобура оҕото урута суох тураҕас соҕотох тураҕас киһи аатын үйэтитиигэ ити. Олор аймаҕа чаҕыра оһоҕо эмиэ ханан эрэ иһиллиир дьайар диэн эттилэр, мин ону үрдээх харааста иһиттим. Онтон Кулаковскай кэм оҕолордоох, сыдьааннаах, онон сүрдээх үчүгэйдик үйэтитиигэ үлэ бара турар диэн тэтиирдик түгэни этиэхпин баҕарабын. Ол на иһин биир ити хайар өттүнэн өйдөнөр. Онон аймахтар билиҥҥи үйэҕэ бэйэбит биир дойдубутун, чугас хаан-уруу дьоммутун аатын үйэтитиигэ биир төһүү күүс буолар буоларбыт диэн этээри гынабын. Онон билигин тылы биэрэбин Сосин Тимофей Филиппович Тоҥ Суорун сиэнигэр, Тоҥ Суорун талба талаана кинигэ ааптара, үлэ ветерана, Соловьева Марфа Павловнаҕа үлэ ветерана, Тоҥ Суорун сиэнэ, Герасимова Галина Артемовна культура уонна духовнай сайдыы салалтатын информационнай-методическай киинин салайааччытыгар Тоҥ Суорун хос-хос сиэнигэр чөһүөн тахсан диэбиттэр, баһаалыста. Даон уонна эдэр ыччат Марфа Прокопьевна Сосина эмиэ айар эдэр ыччаппыт, баһаалыста, эдэр суруйааччы баҕар эллэрэр Марфа Прокопьевна манна хоруйбатаххыт, ону оҕобутун умна сыстыбычча тахсын, баһаалыста. Биир дойдулаахтарбыт тоҥ сурун аатын үйэтитиигэ кэккэ сылларга үрдээх үчүгэйдик үлэлэһэн кэллилэр уонна салгыы бэйэлэрин санааларын эмиэ этиэхтэрэ. Махтанан туран Онтон эһиги эһэбит хотун билиҥҥи таһымҥа таһаарыыга үлэлээбит учуонайынан мин аан бастатан туран Баһылай Баһылайбыс Ларионовы ааттыахпын баҕарабын. Кини олох маҥнай Саха салаатыгар киириэҕиттэн ол киһи бэйэ олоҥхотун туга көрөн, онтон ыла быһа пропагандалаан кэллэ. Онно аймахтар ааттарыттан үгүстэ толору киниэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит онно. Онтон кэлин киһи эһэбит олоҥхотун тахсыытыгар Петр Никифорович Эмиэ Дмитрий суохтаан ити ааллык мас диэнин кини аамманай сээкэ таһаарбыта туохтан былыргы алфавитынан суруллубутун ону ахтыттан ылан Ленскэйдин хаһыакка бэчээтин сылдьыбыта. Эрдэттэн антах научнай эргимтэҕэ иин таһаарбыт киһинэн кини буолбут. Бэйэ олох эбит ол аал маһын. Онон киниэхэ эмиэ хойутаан да буоллар махталбытын тиэрдэбитин Алгыы киһиэхэ бу кэлин эбит тугар научнай үлэнэн бу Марина Семеновна уонна Евдокия Ивановна билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьаллар. Онон мин кинилэргэ эмиэ улахан махталбытын уонна инники үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Бэйэбит испитигэр аймахтарга кэллэхпитинэ тугу Киһиэхэ мин холобур ити пенсия тахсан бараммын ол арый бириэмэлэнэн уонна ити бу хаттан даҕаны аныыр этим онну ол эһэбит тугун үйэтиппит киһи диэн онон тиһэн өр сылларга онтон-мантан барыта муспут үлэбин хомуйаммын ити кинигэ таһаартарбыппыт Давыд Иванович көмөтүнэн онно ити Ахты биэрбит дьоннор Афанасий Афанасий Баһылайабыс ким? Норуот маастара Наһаа үчүгэй ахтыыны биэрбитэ уонна Аттан успетан билин икки аһылахтар. Онон эмиэ ол кинилэртэн успетан ахтыы буолпун Үчүгэйдик Онтон иһээбит буолан эмиэ бэйэлэрин санааттарын киллэрбит дьоннор буолаллар. Оттон уонна билигин иһээбитигэр эмиэ бэйэ бэйэбит Гавриил Васильевич Мин баран иһэрдим дии, онтон оҕонньор буолан Попов бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн наһаа көҕүлэни үлэлээбэт этэр итинэн биһи миэхэ Амманай Үөйүкпүт кининэн Гавриил Васильевич Попов буолар. Кини ол кинини көрсөммүн манна ол архыыпка киирэргэ сурук таара киирэн манна суперкин архыыпка. Кини билэни малаан тугунан учуонайдары билиһиннэрэн онно көҥүл хоробулларбар хамыйан турар. Онон архыып үлэһиттэрэ миэхэ хамнасыбыттара. Гаврил Васильевич авторитетанна туһалаан Сөп уоннаттан үйэтитиигэ биһи аймахтарбыт ити Николай Егорович Абаевап Нугу Александр Игоревич Московскай Түөлэрэ-мөлөрө эбэтин ааттаппыт дьоннор кинилэр диэн мин өссө ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Вот бүгүн олоҥхону үөрэтиигэ диэн олоҥхо эйгэтин үөскэтии диэн бэйэм кыра санаабын баарар. Олору билигин олоҥхону үөрэтэ сатыыр основном улуу үлэһиттэрэ учууталлар буолла. Ол дьоҥҥо методическай көмө диэн наада быһалаах диэҥҥэ учуонайдар өттүлэриттэр Ол курдук итини олох туора пособие таһааран ол үөрэтэр дьоҥҥо көмө пособие Ити мээнэ киһи кэлэн оҕону олоҥхо үөрэтэ барбат туора научнай өттүнэн сүбэ наада быһыылаах. Оннук пособиелар наадалар быһыылаах дии саныыбын. Уонна оттон оҕону манна үөрэтиигэ олоҥхо диэн дьиҥинэн оттон нууччалардыы эттэххэ опера буоллаҕа. Хай уустук жанр. Уонна кыра оҕону ол олоҥхонон туох тааһын диэн кыра оҕону операнан лаппыт кэриэтэ буоллаҕа. Ону мин санаабар ити ини кыра тойуктан хаалыахха баар оҕолору үөрэтии. Тойук диэн баар оҕолор халарга Ону да бары билэр-истэр буолуохтааххыт. Сергей Зверев тойук диэннээх буолат. Дьаха Москва туһунан тойук диэнин нууччалар алдьархайын убаастааннар эппиэ. Москваҕа биһи туохпут Саха Республикатын күнэ буолбутугар биэккиҥэ бүтүннүү ыйаабыттар хоруйар. Ол олоҥхоҕо ол Сергей Зверев туһунан Ол кини Москва туһунан туох диэн эппитин тиэстэн ити улахан букваларынан хоруйан таһаарбыттар үһү. Ол тойук диэн оннук эмиэ убаастанар биир норуот туга буоллаҕа дии. Талаанын көрдөрөр биир айымньыта буоллаҕа. Мин оҕолору итинник тойуктан саҕалаан үөрэтэр ордук буолуо диэҕим. Уонна эдэр ыччаттарга тойук куонкурусын мин тэрийэн ыытар буоллар, ити олоҥхоҕо быдан чугаһатыа этэ диэҕим. Онтон дьэ үчүгэй оҕолор мин ыллаан туойан тахсан барыахтара буолла. Манна тойуктан саҕалыыллар буоллар. Уонна бүгүн ити айымньы диэтэ диэн Уонна ол биһи аатын биэрэллэр диэн онон мин даҕан инньэ махтанан тураммын биһи бэйэбит өттүбүтүттэн бу Балаҕан тугар бэйэбит мэтириэтин бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Бэлэхтиэхпитин туттарабыт. Уонна Биһи эһээбит бииргэ төрөөбүт бэйэлэр Миитэрээс, улахан кыыс Өкүлүүн, Татьяс уонна кыра кыыс Настаа. Настаа диэнэ бу Александр Дьячковскай буола саарын. Онтон Тоҥ Хоорун биэтэ төрөппүт оҕото алтыалар. Данил хорообукка олохсуйбута. Тэрэнтэй эдэр сааһыгар уулаах ааҥҥа таһаҕас тиэйдэ эрэлдьэн тымныйан көтөн өлбүтэ эдэр сааһыгар. Улахан кыыһа Аанска хараҕа киин буолан барбыта. Иккис кыыһа Ольга сиэнэ хос сиэнэ дии Николай Баишев. Онтон үһүс кыыһа Наста, хаамай кыра кыыһа мин эбэм Марта эмээххин. Бу Марта эмээххин сэттэ оҕолоох, сэттэ оҕото киһи хара буолбута. Бу Тимофей Филиппович кыратыттан иккис оҕо, мин ийэм буолла киниэхэ оҕотох кыыс этэ. Так. Биһи аймах оттон мин культураҕа сыһыаннаах дьоннор бааллар. Холобура бу Марфа Сосина Попова Таммах түмсүү чилиэнэ, оҕо хоһооннорун суруйар кинигэлэрдээх, кинигэ хомуурунньуктаах. Галина Сосина баар Герасимова биэтэмэ кинигэлэрдээх хоһоон суруйуутунан дьарыктанар. Уонна Искрявна Ульяна Бу эмиэ Умсулҕан Хотун диэн хос ааттаах, псевдонимнаах, эмиэ хоһоонунан дьарыктанар кинигэлэрдээх. Онто бу Николай Баишев ырыаһыт эрэ буолбатах, кини дьиҥнээх идэтинэн худуоһунньук уонна мас ууһа. Кини Күндү диэн псевдонимы хос ааты ити хос эһээтин тоҥ суорун сүрдээх кыанар эбит. Быйыл былыр айаас аты ханнык баҕарар хабыл күүстээх айаас аты кини хайыыр эбит. Айааһыыр эбит. Онон кэриэстээн ол Николай Башев кини хотаатын ылан Күндүл диэн псевдонимнаммыта. Өссө биһи эһээбит олоҥхоһут эрэ буолбатах эбит, кини үрдээх, күүстээх, быһый киһи эбит. Түүнүнэн Дьокуускай куоракка киирэн таххар эбит. Холобура, былыр ити Сэбиэскэй былаас саҕалыытын саҕана үрүҥнэр былааһылбыттарыгар биһи эһэбитин туох да буруйа киһини үс төгүллээн хаайаннар сордоон, онтон да кини ити туох оҕустаран кырдьар сааһыгар дьүлэй уонна ити тииһэ оһох буолбута. Кини куоракка былыр сут дьыл буолбутугар тыаҕа Буолбутугар кини кэргэнинээн оҕолорун дьоҥҥо хаалларан баран куоракка киирэн баай ыалларга үлэлээбиттэрэ, халбаһы оҥорор сыахха. Ол сыахха үлэлииригэр кини Тихон Гаврильевич диэн сүрдээх бастакыттыы өйдөөх санаалаах киһини кытта табаарыстаһан бу киһи кэпсиир эбит ыраахтааҕы баай дьоно хайдах курдук бу кыра хара дьону баттаан олороллорун туһунан сэбиэскэй былаас хайдах үчүгэйин туһунан кэпсиир эбит. Онтон кини санаа үчүгэй санааны ылан тыаҕа үчүгэй кэм кэлбитигэр тыаҕа көһөн тахсар уонна олох бастабыттыы өйдөнөр санааланар. Онтон кини ол ним моруктары кытта тараҕайдар табаарыстаһаллар эбит. Ону ол Федор Киримэев уонна Михаил Абрамов диэн үрдээх бассабыык анаалаах эппит-тыыммыт дьоннор баайдартан сир ыланнар дьадаҥыларга түҥэппиттэр. Онтон үрүҥнэр кэлбиттэригэр үрүҥнэр дьоҕул дьоннорун сордоон, муҥнаан аҕай өлөрбүттэр. Биһээбитин буоллаҕына олохтоох нэһилиэнньэ көмүскээн ылбыт. Биһээбит сүрдээх үчүгэй майгылаах эбит. Метр 64 сантиметр үрдүктээх сырдык хааннаах толору киппэ уонна сүһүөхтээх муруннаах эбит. Кини улуу олоҥхоһуттары кэрийэ сылдьан аҕатык бастаан кинини киритэн иһиннэрэр. Хас көстөөх икки баралар буолар былыр алаастан алааска. Ону кини оҕо кыра сааһыттан олоҥхону эккирэтэн истэн, онтон уһуйуллан, онтон чочуллан, кини элбэх тыллаах, баай тыллаах-өстөөх буолан, бу улуу олоҥхобут буолар. Аны бу киһибит олох тоҕо диэххэ Аахпат да суруйбат даҕаны. 1934 сыллаахха суруйааччылар бастакы конференциялара дьэ кинини онно Говоровы Тахаста олоҥхоһутун ылбыттар, ону икки эрэ киһи кэлбит. Ол онно олоҥхолообуттарыгар кини олоҥхотун үчүгэйин билэннэр бу Эргиис Дмитриев иһин улуу дьоннор хайаан ылбыттар. Тоняхович үөрэтэннэр, ыҥыран ыланнар, бэлиэтии көрөннөр куоракка кини хаста даҕаны даже куоракка аймахтары олорон бу сааһыран баран, тииһэ түһэн баран ол онно суруттаран олорон инникитин өтө көрөр эбит. Эп механар бии эбит. Кини буоллаҕына 1939 сыллаахха суруйааччылар союзтарыгар чилиэн быһыытынан ыҥырыллыбыт ол гынан баран ыалдьан барбатах. 1936 сыллаахтан кини суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолар. Ити биир киһи эттэ дии, оҕолорум быраҕан бара-бара диэн. Наһааммыт буолбатах. Митика лоһуйун аахпыт. Уонна биһи эһэбит күрдээх аныгы үйэлиих диэбит холобура ол куоракка киирэригэр үрдээх маанык танан киирэр тыа иһиригэр олорор кыра-хара киһиэхэ Соло кыл сэлээппэлээх, дыраап сонноох, маҥан түнэ тэрбэстээх, улахан хамсалаах, күнү үрдээх улуу табахсыт эбит. Уонна кини ити Кыайыы ыһыаҕар улахан сайылыкка Калинин холкуоска Маҕарык нэһилиэгэр Кыайыы ыһыаҕар кини алгыс алгыс ыыппыт. 9 уолу 17 кыыһы кыталы кыыһы арыаллатан. Ону кини наһаа үчүгэйдик алгыһы эппитин иһин дьон наһаа махтаналлар киниэхэ 10 мүһэ 10 штука мүһэ тии үтэһэлээх ати биэрбиттэр. Биһи эһэбит Тоняхович инникитин санаан, кэнчээри ыччаттарын санаан, ол төһө да үөрэҕэ буоҕун иһин, букваны билбэтэҕин иһин, бу айбыт хоһооннорун кини уопсайынан уон олоҥхолоох эбит. Уонна остуоруйата билбэччэ. Сорох остуоруйалара нууччаттан киирбит гынан баран олох сахалыы. Хоһооннор, сэһэннэр, кэлин ити кыайыы буолбутугар кыайыы туһунан хоһоонноро, өктөөп туһунан хоһоонноро ити бүтүннүүтэ киниэхэ кинигэҕэ баай буолан киирдэхтэрэ дьоҥҥо уруттарыннылар. Онон мин аппар кини олох инникини өтө көрөр, үрдээх өйдөөх киһи эбит. Саҥарара иҥэрэр даҕаны олоҥхоҕо киирдээн олох образыгар киирэр үһү, суруйалларынан. Куолаһын араастаан уларытан, олоҥхото бастаан үрдээх, илбистээх ыарахан тыллартан саҕаланан баран бүтүнүн уһугар тиийэн олох кырай халлааҥа ыраастанан тахсан кыайыылаах-хотуулаах буолар эбит. Ону олоҥхоһуттартан хаамай кинини улахан дуорааннаах куоластаах, үчүгэй тыллаах-өстөөх диэн хайгыыллар эбит истээччилэрим. Кини 34 сааһыгар биирдэ олоҥхоһут буолбута. Ол иннинэ наар интэриэһиргээн дьол, Наахаранан дьол, Уус Алдан ити көтөн көстөкүү, Мэхээлэ Өндөрөй, Соловьев молодой олоҥхолоруттан үөрэммит уонна бэйэтэ кэлин бэйэтэ айар буолбут. 1925 сыллаахха манна кини юбилейыгар Амника лааҕыр дуоска оҥорон ыйаабыттара баҕанаҕа таайаннар, онтон 1935 сааһыгар кини сиэнэ Николай Баишев күнү олоҥхотун Дыгырай буола бухатыыллаабыта, ону дьон биһирээбиттэрэ. Бу Николай Баишев эмиэ орто сааһыгар бииргэ олоҥхотун буолбута. Онон билигин биһиэхэ даҕаны кэнчээри ыччаттарбыт бааллар. Культура сыһыаннаах ким ыллыыр, ким үҥкүүлүүр. Онон биһи эһэбит аатын киэн туттабыт уонна кининэн киниэхэ уһуйдаан махтанабыт. Тэтиирдик, эйиэхэ кэлбиккитэ уһуйдаан махтанабыт. Үтүө дойдум дьоно. Мин бүтүн эһиэхэ кыдьык махтанабын манна элбэх буолан мустан бу особенно оҕолор бааллар Бэйэм дьыссаакка иитээччинэн үлэлиибин. Онон даҕатан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кырдьык ити оҕо кыра эрдэҕиттэн Этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан сахалыы иитиллэн таҕыстаҕына, оччоҕуна биирдэ эрэ кини бу саха тылын, саха өһүн, саха культуратын эбэтэр хааныгар иҥэринэр уонна простойдук эттэххэ дойдумсах патриот буола улаатар. Ону биһиги бу оҕо оскуола иннинээҕи сааһыттан үөрэтиэхтээхпит дии саныыбын тус бэйэм. Бу наһаа үчүгэй конкурстар буолаллар биһиэхэ детсадтарга дии. Ону олоҥхону үөрэтии бастакы хардыылара бараллар. Ол олоҥхону үөрэтиигэ бастакы хардыыларыгар биһиэхэ кыргый ыарахаттара көстүбэтин дии. Олоҥхо уһун буллаҕа дии. Уһун, аны биһи эттээн бараммыт үөрэтэрбит эмиэ табыллыбат курдук. Киириитэ, ортото, бүтүүтэ диэбит. Онон биһиэхэ бу тыл үөрэхтээхтэр, онно ити олоҥхо Онон дириҥник дьарыктанар дьоннор оҕолорго дошкольнай возрастаах оҕолорго сөп түбэһэр гына олоҥхолору суруйан хайыылар эбит оҕолорго детсад эйгэтигэр итинник запрос баар. Оҕолорго оҕолорго сөптөөх олоҥхолор диэн. Аны ити тоҥ сорун олоҥхотун үчүгэйдик сааһылаан оҕоҕо тиийимтиэ гына сааһылаан кылгатан оҥордоххо туха араас кытта ити оҕо иитиитигэр сахалыы оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ биир суол буолуо дии саныыбын. Итини резолюцияҕа баҕарабын. Үтүө күннэн убастабыллаах Владимир Владимирович, Гаврил Анатольевич уонна биһиэхэ бу үлүгэр быыһык хайтарыы кэмҥэ ырааҕа ахсыбакка алта чаастан айаннаан кэлбит биһиги ытыктанар посоветпыт Василий Васильевич уонна биир дойдулаахпыт биһиги тумус туттар киһибит Галина Семеновна. Бастатан туран тоҥ суорун хаанын сүгэ сылдьар Баҕарбатахпыт да иһин, олоҥхонон тыынар, олоҥхонон саҥарар тоҥ суорун сыдьааннарын аатыттан биһиги Тараҕай нэһилиэгэр уонна чуолаан улуус салалтатыгар биһиги эһэбит, хос-хос эһэбит аатын үйэтитиигэ өр сыллаах дьаныардаах үлэҕит иһин улахан ытык махталбытын биллэрэбит. Мэҥэ Хаҥалас түөлбэ олоҥхотун чинчийэрин быһыытынан биһиги улууспутугар олорон ааспыт олоҥхоһуттартан саамай элбэх кини тула кинигэ тахсыбыт, кини олоҥхото икки тылынан бэчээттэммит, улуус сүрүннээн саамай улахан болҕомтотун уурбут олоҥхоһута биһиги эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун буолан күн бүгүн эмиэ кини 105 сааһын Төһө даҕаны өрүспүт, эбэбит хайан кэмигэр ыктаран да турар кэмҥэ буолан, тэрийэн ыыта турарбытыгар, биһиги бастатан туран бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар, культура управлениетыгар, Олоҥхо дьиэтигэр уонна, биллэн турар, Тараҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатыгар уонна биһигини көрсө олорор ситим култуура киинигэр махталбыт муҥура суох. Биһиги хос-хос эһэбит Иннокентий Иванович Бурнашов орто дойдуга кэлэн олорон ааспыт саамай улахан ситиһиитэ кини айымньыларын таһынан оттон кини ыччаттара, сыдьааннара буолабыт. Ол дьоннор ким ханна хайдах туох тиийбиттэрий диэн элбэх киһи, учуонай сүрдээх элбэхтик сураһар. Онон биһиги хаҥас сиги хайыстаххытына ити үс модуль блоктан турар улахан истиэндэни мин биир коллегабын Светлана Петровна Чирикованы кытары бэлэмнээн чочуйан бу эһиги дьүүлгүтүгэр таһаардыбыт. Итиннэ биһиги эһэбит айар үлэтин чинчийбит учуонайдар, аатын үйэтитиигэ үлэлиир биһиги олоҥхобут идеологтара, олоҥхотун утумун тута сылдьар биһиги киэҥ туттар аймахтарбыт уонна тоҥ суорунтан хаан тардан тахсыбыт айар куттаах сыдьааннарын билсэргитигэр сүрдээх үчүгэй настеннай, оттон информационнай билии хаата буоллун диэн туран оҥорон бараммыт, Билигин эһиги бары бааргытыгар, үөрүүлээх быһыыга-майгыга тоҥ суорун төрөөбүтэ 105 сылыгар сыһыаран уонна быйыл Олоҥхо дьиэтэ норуот айымньытын киинэ тэриллибитэ 5 сыла буолар. Ини оттон биһиги олоҥхону улууска кииннээн турар тэрилтэҕэ Олоҥхо дьиэтигэр биһиги аймахтар уонна тус бэйэм ааппыттан бэлэх уурабын. Евгения Николаевнаттан өссө даҕаны кэлэр сылларга бу Биһиги аймахтар оттон туох диэхпитий, наһаа үрдээҕин ис сүрэхтэн махтанабыт улууспут салалтатыгар, Тараҕай нэһилиэгин салалтатыгар, биһиги эһэбитигэр үрдээх элбэх үлэни ыыталларыгар, онтон ордук тугу туруорсуохпутуй тоҥ суорун аатын сүгэр уулусса баар, ыстыаллар ыллыбыта, айыы дьиэтэ, айар түмсүүлэр кииннэрэ буолар балаҕаны арыйыахпыт билигин икки чаастан итинтэн ордук оттон биһиги эһэбитин өрө туппатахтара диэн. Сыыһа буолла дии. Онон инньэ диэн махтанабыт, өссө төгүл махталбытын бэлиэтиибит. Уонна оттон барыгытыгар биирдиилээн чинчийээччилэргэ, кини айар үлэтин сэргээччилэргэ, кини олоҥхотун өйгө үөрэтэн олоҥхоҕо холонооччуларга бука барыгытыгар бүгүҥҥү күрэххэ кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон билигин биһиги бэйэбит хаан убайбыт Александр Игоревич Тохтор тойугунан бүгүҥҥү үөрүүлээх төгүрүк остуолу түмүктүүрүгэр көрдөһөбүт. Анылар төгүрүк остуол кыттылахтара. Онон мен бу манна кэлиппинэн ааҕабын. Онтон учуон сакральнай сирин диэхпин баҕарабын. Манна этэргэ мин төрүттэрим бааллар. Онон наһаа бүгүҥҥү күҥҥэ үөрдүм, долгуйдум. Наһаа да улахан төрүттээх эбиппин мин. Тоҥсорун диэн олоҥхоһут диэн. Уонна чахчы даҕаны бу аймахтарбын сорохторун билбэппин да буоллар, эһигитин наһаа үөрэ-көтө көрөбүн. Уонна миин этэр этэ кырдьык ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар омук бэйэтин төрүтүн билиэхтээх диэн этиэхпин баҕарабын. Бу мин эбээм Федора Ивановна мин Амма үөрэннэхпинэ эн хос-хос эһээн тоҥсорун диэн улуу олоҥхоһут. Ол кини эн хос-хос сиэнэ буолаҕын диэн миэхэ чопчулаан этэн турардаах. Онон мин бу биэһээлэргэ өссө төгүл махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ уонна оттон биир улахан туохпут билиэтибитин кырдьык бу сирэйин харан көрдөххө тоҥсуорун биһиги бэчээппит хонтоҕор муруннаах буолабыт. Онно ол мурунтан арай да кырдык мин кырдык улааппыт. Уонна улахан убайдарбыт эмиэ хонтоор муннаахтар этилэр. Араха тоҥсуорун баппыттара буолуй. Мин киттэн эйгэтиттэн ылбытым диэн олоҥхоһут да буолбатарбын даҕаны мен ырыаһыт быһыытынан буолуо, оннуттан тойуксут быһыытынан диэн бэйэбэр эппэр-сииммэр киирбитэ буолуо. Уонна аттан мин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын бу Олоҥхо театрын туһунан. Бу Олоҥхо театрыгар мин үлэлээбитим үһүс сыла буолла. Ол эбэтэр Олоҥхо 11 сезона аста быйыл бэйэтин Улуу Кудаҥса диэн Платон Ойуунускай 105 сылыгар аналлаах улахан биһиэхэҕэ аһыллыы буолла. Грецияҕа баран көрдөрдүбүт. Оннуттан бу биһиэхэҕэ дьоллоох Дьокуускай куоракка бэйэбит дьоммутугар, сэргэбитигэр наһаа үчүгэйдик этэҥҥэ ааста. Олоҥхо театра бэйэтэ артыыһа отуттан тахса уонна ырыһыттара ээ бу артыыстардара артыыстара наһаа эдэрдэр, эрчимнээхтэр Билигин өссө даҕаны үлэлиэх-хамныах баҕарар артыыстар бааллар. Билигин бу кини хаҕалааччытынан бу биһиги театрбытын аан бастаан саҕалаан аспыт киһи биллэн туран Андрей Исаевич Борисов буолар. Киниэхэ үрдээн махтанабыт. Бу Олоҥхо театра диэн чахчы даҕаны биһи сахалар бу театрданнахпытына араха бу биһи билиҥҥи кэмнэргэ кырдьык дьоннор көрөннөр наһаа истэннэр барытын көрөллөр, бэлиэтииллэр. Оҕолорго даҕаны, улахан да дьоннорго. Онон үрдээх бу улахан үлэни оҥордо диэхпин баҕарабын. Мин кэлиэх бу театрга киириэхпин киириэхпин кытта ровно үлэ-хамнас буола турар этэ. Кытайга бараары сылдьаллар этэ. Пионая беседка диэн Кытайдар 400 сыл тухары илдьэ сылдьар спектакльларын оҥороннор сахалыы ньыманан мин онно главный оруолунан пионы ким диэн ол кытайбыт ол кытай буола Люмен диэн аата буола аатын толорбутум Линьян диэҥҥэ Ирина Михайлова диэн Сунтаартан төрүттээх олус үчүгэй чаҕылхай артыыс эмиэ толорбута. Онтон чопчулуура диэн Андрей Саввич этэри эһиги бу олоҥхо артыыстара олох үчүгдүк туохутун наада диэн этэр. Тоойдаххына билигин араһынайдаан эталон оҥороллор. Холобур тойугу хороҕор наһаа атыннык хаан кэбиһэннэр оннук сыыһа-халты баран хаалыан сөп диэн. Онон бу билигин истэр биһиги үлэлиир холобур толорооччу олоҥхоһуттар бааллар. Петр Максимович Тихонов бу олоҥхо театрыгар баар, эһиги биир дойдулааххыт. Ону кытта биһиэхэ үлэлииллэр Исаков Валентин Гаврильевич. Кинилэр биһиэхэҕэр холобур буолаллар, кинилэри түктэбит, кинилэри истэбит. Кинилэр этэллэрин туох баар тылларын барытын истэммит, онон таһаарабыт, кинилэр сүбэ ылабыт. Уонна мин олус кырдьык даҕаны бу Галина Семеновна санаайыттан кырдьык санаа киирдэ. Бу икки киһи икки киһи толоруута диэн мин таһаҥа наһаа онурҕаата махай наһаа үчүгэй баҕайыбыт. Биир киһи этэр, биир киһи ыллыан туойуон сөп эбит диэн. Ити олус үчүгэй эбит. Мин наһаа сөбүлээтим. Оруон бастатан туран наһаа элбэх киһи буолбатах, икки киһи уонна толоруутун наһаа үчүгэй эбит диэн. Итини биһи хайата таҥаны бэйэтигэр киллэриэхпит. Уонна туох диэххэ сөбүй? Билигин биһи билигин үлэбит хамнаспыт Олоҥхо театра диэн тыа клубтарыгар спектакльы көрдөрөөһүн диэн буолар. Баар сорохтор атыылары саныыллара буолуо, бу наар олоҥхолуу дьонтон тылынан эмиэ биһи киирсиэбит биллэн туран, ол биһиэхэ ирдэнэр, ирдэниэхтээх даҕаны. Ону кытта бу эдэр көрөөччүлэргэ биһи спектакль көрдөрөммүт, араһынайдаан бу декорация оҥороммут, уонна хамсааһыннаах, ырыалаах, тойуктаах, уоттаах-күөстээх буолар. Онон бука диэн бу манна биһи спектакль биккэллэҕинэ үрдээҕин интэриэһинэй диэн иһитини ыҥырабын, дьаарын. Аха, оннуттан бу наһаа элбэх үлэни оҥорбуттар эбиттэр. Мин бу кэлэн баран билбитим. Олус сөбүлээбит мин холобур олоҥхолору таптал талыыта диэн Мария Ионова Андросова олоҥхоһутуттан олус үчүгэй спектакль оҥорбуттар этэ. Россия народнай артистката Степанида Борисова режиссердаах. Ону кытта Дьырылына Дьырылыатта Прокопий Идрхинскэй Бэдьээлэ олоҥхотуттан биһиги Золотой маскаҕа тиэмин үрдээх биһирэбил ыламмыт Москваҕа ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Ол этэ биһигитини бу Саха сиригэр булбакка бүттүүн Москва уонна Төргө Россия дьоно эһэргэтэ биһигитини бу улахан эпостаахтар диэн билэллэр, көрөллөр, истэллэр. Уонна биһи элбэх командировкаҕа сылдьабыт. Холобур, уруулуу омуктарга биһи Кыргызстаҥҥа баран кэлбиппит. Мин наһаа сөхпүтүм диэн Кыргызстаҥҥа тиийэммин, дьэ бу эттигит холобур, бу кыра оҕолору иитиэххэ наада, бу олоҥхоһуттарга диэн, олоҥхолуурга диэн. Онно мин наһаа дьиктиргээбитим бу бычка үс саастаах бу Манас ааҕар оҕо баар эбит этэ. Сыанаҕа олоппостоох олордо уонна кинилэр-кинилэр биһи курдук этии курдук буолбатах наар ырыа курдук буолар, дэгэрэн ырыа курдук. Уонна ыллаан буолан баран олох олох тохтообот. Ыллыы турар, ыллыы турар, ыллыы турар, уонна кэлэн бу олоппостуун байдыын аҕата дьэн кулисаҕа дьэр. Ол тухары лэбээрдии да лэбээрдиир. Ол аата бу оҕо этитии быһыытынан киирбит бу оҕо. Бу төрүттэриттэн ол манаас ол иһин хайдар ичик гынар киһи куттанар. Ота былыргы баҕайытылла этэрэ буолуо, ыллыыра буолуо, ол мен манааһынан үс эрэ саастаах оҕо холобур. Онон биһиэхэҕэ отон мин наһаа маннык эппэппин холобур наһаа былыргы тылынан оҕолорго эмиэ тәрдьэм үрдээх туохчаха хэрэхтээх буолар. Бу эттэ детсад холобур оҕолорго аналлаах сөптөөх олоҥхо наада кырдьык чэпчэки бөҕөс тыллаах, өстөөх бу тыл диэн өйдөөх ох тыл диэн эмиэ этиллэр бытта холобур дьэ биһиги холобур ключевой тыллары туттабыт холобур былыргы сахалыы тыллары ону миэхэ казах учуонайа этэн турардаах холобур кинилэр эксперимент оҥорбуттар элбэх манаастары тойдору олоҥхоһуттары мунньаннар тува кыргыз киэнэ ону хороҕор охсуулаах эбит диэн куттанан бу наһаа цирковой нүөмэр буолбатах эбит бу анараа аартык аһан кэбиһэр эбиппит ону биһиги сабарга эмиэ үөрэниэххэ наада диэн миэхэ тыл этэн турардаах Аха, ону биһиги эмиэ олоҥхобутун үрдээҕин чинчийиэхпитин, билиэхпитин, көрүөхпүтүн наада эбит. Мээнэ үлүбээй буолбакка. Аха. Аха уонна туох диэххэ билигин биһиги театрбытыгар баар э мин ахтыахым баҕарым уоннаттан биһиги этэн аастыгыт мин убайым аха Николай Баишев кини наһаа үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан иһэн тохтоон хаалбыта бу Олоҥхо театрыгар. Кини Сылгы уола Дыырай бухатыырга киниэхэ анаан биһиги кукула кукула спектакль оҥорбуппут. Оны эмиэ бу оҕолорго кэлэн көрдөрүөххэ баар этэ. Уонна бэйэтэ киһи быһыытынан аһаҕас, элэккэй, уонна миигиттэн быраатым да быраатым диэччи, уонна дьүһүммүт да хороҕор майгыннаһар диэччилэр дьоннор. Уонна кини мээнэ бу ырыһыт, тойуктут, олоҥхоһут эрэ буолбакка, кини маска наһаа дьоҕурдаах уонна художник, улуу художник киһи. Ону батан дуу, мин аҕам эмин наһаа художник этэ. Туо баар кулуупка тугу барытын кини уруйдуур этэ. Оны бэйэм эмиэ уруйдааччыбын. Онон араһа бурнашоттартан элбэх бэриллибит. Чэ, инньэ дьон туран эн тыл этэҕин да? Биһиги биир хаамай үчүгэй бу хеби дойдулаах артыыска Юлиана. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Мин бу бу манна кэлэн турарым үөрүүлээх, бу бэйэбэр туһалаах туох буолла миэхэ, бэйэм санаабар көрсүһүү буолла. Бу Олоҥхо тыйаатырыгар үлэлиир киһи быһыытынан бэйэм бу хаттан сыдьааннаахпын, туохтан тууралаахпын билэрим миэхэ улахан событие буолар диэххэ. Онно улааттым мин Манна бу дойдуга үөрэммитим, музыкальнай школаҕа сылдьыбытым, театральнай отделениеҕа, ол онно аҕыс сылын үөрэнэн бу Маргарита Семеновна Белолюбская диэн учууталга үөрэнэн улааппытым театральнай отделениеҕа. Ол олоҥхону олоҥхоҕо сыһыаным диэн аан бастакы туохтан Капиталина Ивановна Бурнашоваттан хаҕаламмыта. Кини миэхэ тойук диэн тугун үөрэппитэ, үөрэтэн хаҕалаабыта оһуохайга. Игин отон кыра сылдьан ол хаҕалаабытым. Онтон булаҕына ол Маргарита Семеновнаҕа арый орто оскуолаларга таххан баран олоҥхону кыралаан иһин ааҕар этим, толорор этим. Ол кэнниттэн буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн бараммын бу Арктикатааҕы государственнай культура институтугар үөрэнэ киирбитим. Онно актерскай отделениеҕа Ефим Николаевич Степанов, Андрей Савич, Степанида Ильинична Борисова курдук улахан артыыстарга үөрэнэн турабын. Билигин Ол институту бүтэрэн бараммын билигин алтыс сылын үлэлии сылдьабын Олоҥхо театрыгар. А то бу тыл этэр диэҥҥэ атын улаханнык үөрүйэҕэ суохпун диэххэ, а то ону диэбэккэ сыанаҕа таҕыстахпына олох атыммын буоллаҕа буолуо. Аха. Уонна Оттон тойук диэҥҥэ бу Степанида Ильинична Борисоваҕа үөрэммитим. Онтон биһи билигин кыратык быһа тардаммыт ыллаан иһитиннэриэхпит. Ол иннинэ мин бу Олоҥхо театрын аатыттан биһиги манна бу улахан быһыы-майгы билиэтин подарокпытын Олоҥхо театрын эһиэхэ туттарбытын көҥүллээн бу салайааччыларга Библиотекалар бааллар да манна олоҥхо библиотекаларга дьэ ытыс тыаһа Биһи буллаҕына биһи дьырына дьырыныттан быһа тардан мин Үрүҥ уолан таайы оруола буолар, кини буллаҕына дьырына дьыллыатта, дьырына дьыллыатта. Мин үөһэттэн тураммын ойох көрдөөммүт ырыабын эһиэхэ ыллык көмүттэ. Дьургуна дьургуната кыыс букатыр барахсан Күндү күөрэгэйим, күндү биэрэйим, толору тускулунан доролобун тутар. халлааҥҥа албанааннар ыйда үрдүк солоон үөдүйдэ. Дьэ, кини буолары тэриниэ, олох буолары оҥостуох, сүһүөхтэн сүгүрэй. Сүрэхтэн сылаанньы Уһугунан дугуммут, уолунан тыыммыт, Добуона халлаан Тойонун уола, үрүҥ уолан таай бухатыыр, хаһааҥҥыттан ылаты аан ийэ дойдуга уллуҥаххынан дугуммакка айыыттан хараттан араҥаччыламмыт аатыраҥҥын Араҥас үрдүттэн айах атан кэпсэттим. Аан ийэ дойдуну аймаһытан, алыс ордук сананан, айыы бөҕөтүн таһааран, алдьархайы оҥорон, олох оҥостуом. Кэргэн кэпсэтиэм диэн кэлбитиҥ дуо, киһийдэ? Дьылҕан махтал, тоҥ сурун талба талаанын Биһиги кэммитигэр утумнаах дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыатын-тойугун, олоҥхотун кэрэмэн кэрэтин тиэрдиигэ киэн тутта өрүү да ааттыахпыт биһиги Александр Дьячковскай-Саарыны уонна саха ырыатын-тойугун, культуратын, искусствотын киэҥ эйгэҕэ таһаарсар идэни талан айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар үөрэнээччибитигэр Ньургуйаана Марковаҕа кэскиллээх чэпчэтэр махтал диибит. Дьиэтинник үчүгэй баҕайы нуотаҕа диибит дуу, дьүрүлгэҥҥэ бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн, остуолбутун түмүктүүбүт. Ити этиллибитин Манна баар төгүрүк остуол кыттыылаахтара Уонна мин бу манна кэлбиппинэн ааҕабын. Онтон человека сакральнай сирин диэхпин баҕарабын. Манна этэргэ дылы мин төрүттэрим бааллар. Уонна наһаа бүгүҥҥү күҥҥэ үөрдүм, долгуйдум. Наһаа да улахан төрүттээх эбиппин мин. Тоҥсуорун диэн олоҥхоһут диэн. Уонна чахчы даҕаны бу аймахтарбын сорохторун билбэппин да буоллар, эһигитин наһаа үөрэ-көтө көрөбүн. Уонна миин этэр этэ кырдьык ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар омук бэйэтин төрүтүн билиэхтээх диэн этиэхпин баҕарабын. Бу мин эбээм Федора Ивановна мин Амма үөрэннэхпинэ эн хос-хос эһээн Тоҥсорун диэн улуу олоҥхоһут. Ол кини эн хос-хос сиэнэ буолаҕын диэн миэхэ чопчулаан этэн турардаах. Онон мин Бу биэһээлэргэ өссө төгүл махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ уонна оттон биир улахан туохпут билиэтибитин кырдьык бу сирэйин харан көрдөххө тоҥсуорун биһиги бэчээппит хонтоҕор муруннаах буолабыт. Онно ол мурунтан арай да кырдык мин кырдык улааппыт. Уонна улахан убайдарбыт эмиэ хонтоор муннаахтар этилэр. Араха тоҥсуорун баппыттара буолуй. Мин кинтэн эйгэтиттэн ылбытым диэн олоҥхоһут да буолбатарбын даҕаны мин ырыаһыт быһыытынан буолуо, оннуттан тойуксут быһыытынан диэн бэйэбэр эппэр-сииммэр киирбитэ буолуо. Уонна атын мин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын бу Олоҥхо театрын туһунан. Бу Олоҥхо театрыгар мин үлэлээбитим үһүс сыла буолла. Ол эбэтэр Олоҥхо 11 сезона аста быйыл бэйэтин Улуу Кудаҥса диэн Платон Ойуунускай 105 сылыгар аналлаах улахан биһиэхэҕэ. аһыллыы буолла, Грецияҕа баран көрдөрдүбүт. Оннуттан бу биһиэхэ дьоллоох Дьокуускай куоракка бэйэбит дьоммутугар, сэргэбитигэр наһаа үчүгэйдик этэҥҥэ ааста. Олоҥхо театра бэйэтэ артыыһа отуттан тахса, уонна ырыаһыттара ээ бу артыыстардара артыыстара наһаа эдэрдэр, эрчимнээхтэр, Билигин өссө даҕаны үлэлиэх-ханныах баҕарар артыыстар бааллар. Билигин бу кини хаҕалааччытынан бу биһиги театрбытын аан бастаан саҕалаан аспыт киһи биллэн туран Андрей Савич Борисов буолар. Киниэхэ үрдээн махтанабыт. Бу Олоҥхо театра диэн чахчы даҕаны биһи сахалар бу театрданнахпытына араха бу биһи билиҥҥи кэмнэргэ кырдьык дьоннор көрөннөр наһаа истэннэр барытын көрөллөр, бэлиэтииллэр. Оҕолорго даҕаны, улахан да дьоннорго. Онон үрдээх бу улахан үлэни оҥордо диэхпин баҕарабын. Мин кэлиэх бу театрга киириэхпин киириэхпин кытта ровно үлэ-хамнас буола турар этэ. Кытайга бараары сылдьаллар этэ. Пионая беседка диэн Кытайдар 400 сыл тухары илдьэ сылдьар спектакльларын олоҥхо оҥороннор сахалыы ньыманан мин онно главнай оруолунан пионы ким диэн ол кытайбыт ол кытай буола Люмен диэн ааттаах буола аатын толорбутум Линьян диэҥҥэ Ирина Михайлова диэн Сунтаартан төрүттээх олус үчүгэй чаҕылхай артыыс эмиэ толорбута. Онтон Чопчулуура диэн Андрей Савич этэрэ эһиги бу олоҥхо артыыстара олох үчүгдүк туохутун наада диэн этэр. Тойдаххына билигин араһынайдаан эталон оҥороллор, холобур тойугу хороҕор наһаа атыннык хаан кэбиһэннэр оннук сыыһа-халты баран хаалыан сөп диэн. Онон бу билигин истэр биһиги үлэлиир холобур толорооччу олоҥхоһуттар бааллар. Петр Максимович Тихонов бу олоҥхо театрыгар баар, биһиги биир дойдулааххыт. Ону кытта биһиэхэ үлэлииллэр Исаков Валентин Гаврильевич. Кинилэр биһиэхэ холобур буолаллар, кинилэри түктэбит, кинилэри истэбит. Кинилэр этэллэрин туох баар тылларын барытын истэммит, онон таһаарабыт, кинилэртэн сүбэ ылабыт. Уонна мин олус кырдьык даҕаны бу Галина Семеновна санаайыттан кырдьык санаа киирдэ. Бу икки киһи икки киһи толоруута диэн мин таһаҥа наһаа онурҕаата махай наһаа үчүгэй баҕайыбыт. Биир киһи этэр, биир киһи ыллыан туойуон сөп эбит диэн. Ити олус үчүгэй эбит. Мин наһаа сөбүлээтим. Оруолун бастатан туран наһаа элбэх киһи буолбатах, икки киһи уонна толоруута наһаа үчүгэй эбит диэн. Итини биһи хайата таҥаны бэйэтигэр киллэриэхпит. Уонна туох диэххэ сөбүй? Билигин биһи билигин үлэбит хамнаспыт Олоҥхо театра диэн тыа клубтарыгар спектакльы көрдөрөөһүн диэн буолар. Баар сорохтор атыыллара саныыллара буолуо, бу наар олоҥхолуу дьонтон тылынан эмиэ биһи киирсэбит биллэн туран ол биһиэхэ ирдэнэр, ирдэниэхтээх даҕаны. Ону кытта бу эдэр көрөөччүлэргэ биһи спектакль көрдөрөммүт, араһынайдаан бу декорация оҥороммут, ону хамсааһыннаах, ырыалаах, тойуктаах, уоттаах-күөстээх буолар. Онон бука диэн бу манна биһи спектакль биккэллэҕинэ үрдээҕин интэриэһинэй диэн иһитини ыҥырабын, дьаарын. Аха, оннуттан бу наһаа элбэх үлэни оҥорбуттар эбиттэр. Мин бу кэлэн баран билбитим. Ол сөбүлээбит мин холобур олоҥхолор таптал талыыта диэн Мария Ионова Андросова олоҥхоһутуттан олус үчүгэй спектакль оҥорбуттар этэ. Россия народная артистката Степанида Борисова режиссердаах. Ону кытта Дьырылына Дьырылыатта Прокопий Идрхинскэй Бэдьээлэ олоҥхотуттан биһиги Золотой маскаҕа тиэмин үрдээх биһирэбил ыламмыт Москваҕа ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Ол этэ биһигитини бу Саха сиригэр булбакка бүттүүн Москва уонна Россия дьоно эһэргэтэ биһигитини бу улахан эпостаахтар диэн билэллэр, көрөллөр, истэллэр. Уонна биһиэхэ командировкаҕа сылдьабыт, холобур, уруулуу омуктарга биһи Кыргызстаҥҥа баран кэлбиппит. Мин наһаа сөхпүтүм диэн Кыргызстаҥҥа тиийэммин, дьэ бу эттигит холобур бу кыра оҕолору иитиэххэ наада, бу олоҥхоһуттарга диэн, олоҥхолуурга диэн. Онно мин наһаа дьиктиргээбитим бу Пычка үс саастаах бу Манас ааҕар оҕо баар эбит этэ. Сыанаҕа олоппостоох олордо уонна кинилэр-кинилэр биһи курдук этии курдук буолбатах наар ырыа курдук буолар, дэгэрэн ырыа курдук. Уонна ыллаан буолан баран олох олох тохтообот. Ыллыы турар, ыллыы турар, ыллыы турар, онно кэлэн бу олоппостуун байдыын аҕата дьэн кулисаҕа дьэр. Ол тухары лэбээрдии да лэбээрдии. Ол аата бу оҕо этитии быһыытынан киирбит бу оҕо. Бу төрүттэриттэн ол манаас ол иһин хайдар ичик гынар киһи куттанар. Ота былыргы баҕайытылла этэрэ буолуо, ыллыыра буолуо, ол мен манааһынан үс эрэ саастаах оҕо холобур. Онон биһиэхэҕэ отон мин наһаа маннык эппэппин холобур наһаа былыргы тылынан оҕолорго эмиэ тәрдьэм үрдээх туохчаха хэрэхтээх буолар. Бу эттэ детсад холобур оҕолорго аналлаах сөптөөх олоҥхо наада кырдьык чэпчэки бөҕөс тыллаах, өстөөх бу тыл диэн үрдээх ох тыл диэн эмиэ этиллэр бытта холобур дьэ биһиги холобур ключевой тыллары туттабыт холобур былыргы сахалыы тыллары ону миэхэ казах учуонайа этэн турардаах холобур кинилэр эксперимент оҥорбуттар элбэх манаастары тойдору олоҥхоһуттары мунньаннар тува кыргыз киэнэ ону хороҕор охсуулаах эбит диэн куттанан бу наһаа цирковой нүөмэр буолбатах эбит бу анараа аартык аһан кэбиһэр эбиппит ону биһиги сабарга эмиэ үөрэниэххэ наада диэн миэхэ тыл этэн турардаах Аха, ону биһиги эмиэ олоҥхобутун үрдээҕин чинчийиэхпитин, билиэхпитин, көрүөхпүтүн наада эбит. Мээнэ үлүбээй буолбакка. Аха. Аха уонна Турчиякка хэбэ билигин биһиги театрбытыгар баар э мин ахтыахым баҕаран уоннаттан биһиги этэн аастыгыт мин убайым Николай Баишев кини наһаа үчүгэйдик үлэлээн хамнаан иһэн тохтоон хаалбыта бу Олоҥхо театрыгар. Кини сылгы уола Дыырай бухатыырга киниэхэ анаан биһиги кукула кукула спектакль оҥорбуппут. Ону эмиэ бу оҕолорго кэлэн көрдөрүөххэ баар этэ. Уонна бэйэтэ киһи быһыытынан аһаҕас, элэккэй Уона мииниттэн быраатым да быраатым диэччи. Уона дьүһүмүт да хороҕор майгыннаһар диэччилэр дьоннор. Уонна кини мээнэ бу ырыһыт тойуктут олоҥхоһут эрэ буолбакка кини маска наһаа дьоҕурдаах уонна художник, улуу художник киһи. Ону батан дуу, мин аҕам эмиэ наһаа художник этэ. Туо баар кулуупка тугу барытын кини уруйдуур этэ. Оны бэйэм эмиэ уруйдааччыбын. Онон араһа бурнашоптартан элбэх бэриллибит. Чэ, инньэ дьон туран эн тыл этэҕин да? Биһиги биир хаамай үчүгэй бу биһиги дойдулаахыт артыыска Любиана. Дьэ кининэн күндү биир дойдулаахтарым Мин бу бу манна кэлэн турарым үөрүүлээх, бу бэйэбэр туһалаах туох буолла миэхэ, бэйэм санаабар көрсүһүү буолла. Бу Олоҥхо тыйаатырыгар үлэлиир киһи быһыытынан бэйэм бу хаттан сыдьааннаахпын, туохтан тууралаахпын билэрим миэхэ улахан событие буолар диэххэ. Онно мин Манна бу дойдуга үөрэммитим, музыкальнай школаҕа сылдьыбытым, театральнай отделениеҕа, ол онно аҕыс сылын үөрэнэн бу Маргарита Семеновна Белолюбская диэн учууталга үөрэнэн улааппытым театральнай отделениеҕа. Ол олоҥхону олоҥхоҕо сыһыаным диэн аан бастакы туохтан Капиталина Ивановна Бурнашоваттан хаҕаламмыта. Кини миэхэ тойук диэн тугун үөрэппитэ, үөрэтэн хаҕалаабыта оһуохайга. Игин отон кыра сылдьан эрэ ол хаҕалаабытым. Онтон булаҕына ол Маргарита Семеновнаҕа арый орто оскуолаларга таххан баран олоҥхону кыралаан иһин ааҕар этим, толорор этим. Ол кэнниттэн буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн бараммын бу Арктикатааҕы государственнай культура институтугар үөрэнэ киирбитим. Онно актерскай отделениеҕа Ефим Николаевич Степанов, Андрей Савич, Степанида Ильинична Борисова, курдук улахан артыыстарга үөрэнэн турабын. Билигин ол институту бүтэрэн бараммын билигин алтыс сылын үлэлии сылдьабын Олоҥхо театрыгар. Ото бу тыл этэр диэҥҥэ атын улаханнык үөрүйэҕэ буолуохпун диэххэ, а то ону диэбэккэ сыанаҕа таҕыстахпына олох атыммын буоллаҕа буолуо. Аха. Уонна Оттон тойук диэҥҥэ бу Степанида Ильинична Борисоваҕа үөрэммитим. Онтон биһи билигин кыратык быһа тардаммыт ыллаан иһитиннэриэхпит. Ол иннинэ мин бу Олоҥхо театрын аатыттан биһиги манна бу улахан быһыы-майгы билиэтин подарокпытын Олоҥхо театрын эһиэхэ туттарбытын көҥүллээ. Бу салайааччыларга. Библиотекалар бааллар да манна. Олоҥхо библиотекаларга. Дьэ, ытыс тыаһа. Биһи буллаҕына биһи дьырына дьырыныттан быһа тардан мин Үрүҥ уолан таай оруола буолар, кини буллаҕына дьырына дьырылыатта, дьырына дьырылыатта. Мин үөһэттэн тураммын ойох көрдөөммүт ырыабын эһиэхэ ыллык көмүттэ. Чургуна чургуната кыыс букатыр бахса Күндү күөрэгэйим, күндү биэрэйим, толору тускулунан доролобун тутой. Кимтэн киннэ хантан ханна дьиэкэлгэр хөрүм хортойун наҕалах хөрүм арылы хотун киэрэ хөрүм уантайы диэн буолабын. Хараҥасмаан халлаан албанан арыйда үрдүк солон үөдүйдэ. Дьэ, кини буолары тэриниэ, олох буолары умустуох. Сүһүөхтэн сүгүрэй, сүрэхтэн сылаанньай. Уһугунан дугуммут, уолунан тыыммыт, Доҕоно халлаан тойонун уола, үрүҥ уолан таай бухатыыр. Хаһааҥҥыттан ылаты аан ийэ дойдуга олоҥаққынан дугуммакка айыыттан хараттан араҥаччыламмыт аатыраҥҥын араҥас үрдүттэн айах атан кэпсэттиҥ. Аан ийэ дойдуну аймаһытан алыс ордук сананан айыы бөҕөтүн таһааран алдьархайы оҥорон олох оҥостуом. Кэргэн кэпсэтиэм диэн кэлбитиҥ дуо? Дьылҕан махтал, тоҥ сурун талба талаанын биһи кэммитигэр утумнаан дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыатын-тойугун, олоҥхотун кэрэмэн кэрэтин тиэрдиигэ киэн тутта өрүү да ааттыахпыт биһиги Александр Дьячковскай Саарыны уонна саха ырыатын-тойугун, культуратын, искусствотын киэҥ эйгэҕэ таһаарсар идэни талан айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар үөрэнээччибитигэр Ньургуйаана Марковаҕа кэскиллээх чэпчэтэр махтал диибит. Дьиэтинник үчүгэй баҕайы нуотаҕа диибит дуу, дьүрүлгэҥҥэ бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн, остуолбутун түмүктүүбүт. Ити этиллибитин Таҕыста дии. Биирэ хайыы. Кырдык битики баран бири. Ол үһәңе эрэ кырдык ол дика харай белме. Икки харды. Так, ол Үчүй болла. Өссө кырдык бу бу. Айхыр хагыр бири бу дики. Да. Этим мехедами серек уктала. Үттен үттен. Да. Нымда. Bir, iki, üç. Göre. Alır. Bir, iki, üç.